Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ Гран-при статустаах түһүлгэтэ ыытылла турар. Икки күн устата буолар күрэхтэһии. Оннуттан эһигини кытары бүгүн мин Максим Дмитриев эһиэхэҕэ анаан кэпсиэм, ипсиэм, сырдатыам. Бүгүн түһүлгэ күрэхтэһии хаамыытын, ким ханна тустарын, ким тугу бүгүн биһиэхэ оттон бэлэмнээн аҕалбытын уолаттар. Номнуо оттон иккис, үһүс эргиирдэрэ хаҕаланна. Уопсайа оттон бу бүгүҥҥү түһүлгэҕэ 343 бөҕөс суруттаран күөн көрсө сылдьаллар. Ол курдук оттон 60, 70, 80, 90, 90 киирэн аһарык түр ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар уонна оттон 57, 65, 75, 85, 95 уонна 95 киирэн аһарык түр ыйааһыннаах эр дьоннор хапсыһыахтара. Бу түһүлгэ рядовой республикатааҕы турнирдартан уратыта диэн силовой структура бөҕөстөрө уонна гражданскай сирэйдэрэ тэбис-тэҥҥэ киирсэллэр. Ол эрэн оттон манна республикатааҕы таһымнаах турнирдарга кыайбыттар А, кыайтарбыттар Б бөлөхтөрө диэн баар эбит буоллаҕына, бу түһүлгэҕэ Бары биир испииһэгинэн бараллар, иккитэ хоттордуҥ даҕаны тутатына туораан иһэҕин. Ону тэҥэ оттон ыйааһын аайы арахсыы буолар. Гражданскай сирэйдэр уонна сотрудниктар диэн. Сотрудниктар кэккэлэригэр оттон нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр үлэһиттэрэ киирсэллэр. Онтон сүнньүнэн биһиэхэ оттон баһаарынай сулууспалар, быһыыр сулууспалар, ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ, ол эбэтэр МЧС, Росгвардия управление таһаҕа иһинээҕи Ис дьыала министиэристибэтэ уонна уонна да атын авиалесоохрана, Якутлесресурс иһин диэби курдук нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр бөҕөстөрө, сотрудниктар бөлөхтөрүгэр киирсэллэр. Уонна оттон гражданскай сирэйдэр, атын тэрилтэ үлэһиттэрэ, устудьуоннар уонна оттон бүгүҥҥү туругунан ирэ-хоро профессионально эрчиллэ сылдьар бөҕөстөр диэн икки бөлөҕүнэн хапсыһаллар. Бөлөхтөрүгэр бастаабыттар финалга тахсаннар чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһаллар. Бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыттар тутатына боруонса мэдээлинэн наҕараадаланаллар. Ол курдук оттон бэйэҕит өйдөөбүккүтүн курдук бу түһүлгэҕэ икки боруонса мэдээллээх буолар. Гран-при бу түһүлгэ бэһис төгүлүн ыытыллар. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэттэн хаҕаланан баһаарынайдар, спасателлэр истэригэр ыытыллар первенствоттан хаҕалаан оттон күн бүгүн бэһис төгүлүн ыытыллар республика таһымнаах Гран-при турнир статуһугар тиийэннэр бу оттон киирсэ күрэх спорду таптааччыларга, хапсаҕайы сөбүлээччилэргэ оттон сүрдээх үчүгэй спорт бырааһынньыгын бу тэрилтэ бэлэхтээтэ. Оттон манна чорботун этиэхпин баҕарабын, спорт министерствотыттан ураты холобура бу буоллаҕына министерство буоллаҕа дии Министерство по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения республики диэн маннык тэрилтэлэр маннык улахан таһымнаах турнир тэрийэр министерстволар суохтар. Министерство спортуттан бэйэтин идэтэ буолар, спортивнай мероприятие тэрийэр. Онтон бу сүнньүнэн профильнай министерство баһаар, халаан уута иин өттүнэн дьарыктанар эбит буоллаҕына, основной мероприятиеларын былааннарыгар киллэрэннэр оттон бу маннык сыл аайы күрэхтэһии тэрийэллэр. Этэн аһарбытым курдук оттон сүүрбэ сыллаахтан тэриллэр күрэхтэһии Аан бастаан баһаарынайдар, спасателлэр икки ардыларыгар первенство ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, билигин оттон номнуо бэһис сылын диэн эттим. Ол курдук оттон кыттааччылар ахсааннара стабильно үрдүү турар эбит буоллаҕына, быйыл оттон 304 үс бөҕөс. Былырыыҥҥы холоотоххо оттон былырыын 429 бөҕөс күөн көрсүбүтэ, оннуттан быйыл 304 үс. Оттон манна кэккэ биричиинэлэр бааллар этэ. Манна оттон сүрдээх элбэх киһи эмиэ ыйыталаспыта. Тоҕо баскыһыанньа понедельник тэрийдигит диэн. Онтон билигин бары бэккэ диэн билэҕит, Азия оҕолоро спортивнай ньута буолаары турар, онон спортивнай объектар бары бары кэриэтэ ремоҥҥа хабыллаллар. Онон оттон өйдүүргүтүгэр курдук баскыһыанньа уонна понедельник буоларыгар диэн оттон тэрийэр комитет быһаарыны ылынан баскыһыанньаҕа уонна понедельникка буоларын сибээстээн эмиэ хайа эрэ бырыһыан кыттааччыларбыт кыратык оттон аҕыйаабыттар. Оттон ону ол диэбэккэ билигин номнуо иккис иҥин эргиирдэр хаҕаланан бара тураллар. Эһигиннигитигэр Б көбүөргэ ортокунааҕы спорт Триумф спорт уораҕайын килбиэр киинигэр Б көбүөргэ хапсыһа дьаллар Петр Сивцев Быһыттан 5 килэлээх нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар бөҕөстөр Петр Сивцев уонна Алексей Сазонов хапсыһаллар. Дьэ, оттон манна Алексей Сазонов утарсааччытын кутталлаах балаһыанньатыттан турар. Алексей Сазонов диэн аатыттан бары бэккэ диэн билэҕит. Ыксаллаах быһыы-майгы министерствотыгар үлэлиир. Ыксаллаах быһыы майгы министерствотыгар үлэлиир. Хотугулуу многоборьеҕа Российскай Федерация спордун маастара бары бэккэ диэн билэҕит. Наартанан ыстаныыга тон бу уол тэҥнээҕин булбат, өрүү инники күөҥҥэ сылдьар бөҕөс буолар, бэйэтэ оттон хоту хоһууна. Уонна кинини утары Петр Сивцев. Петр Сивцев эмиэ оттон бары бэккэ диэн билэҕит. Намнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Иннокентий Халдеев өлбө үс сыллааҕы Аар Дархана онтон да атын элбэх түһүлгэ кыайыылааҕа хотуулааҕа Петр Сивцев. Дьэрэ! Оо! Дьэ, күндү көрөөччүлэр көрдүгүт. Петр Сивцев диэн виртуоз, эмиэ хапсаҕай биир виртуоһа, мельница диэн албаһа оҥорон ити сүрдээх үчүгэйдик кылбар кыайыыны иһитистэ. Алексей Сазонов оттон Хотугулуу многоборье спорт маастара сүрдээх үчүгэй утарсыы оҥордо. Күндү көрөөччүлэр, оттон бу эһиэхэҕэ анаан экраҥҥыт аллара уҥа өттүнээҕи өттүтүгэр ыс көбүөр бөҕөстөрө хапсыһа сылдьаллар. 65 киилэлээх эр дьоннор гражданскайдар. Петр Алексеев Бүлүү уонна Дмитрий Иванов. Иккиэн Бүлүү уолаттара хапсыһа дьаллар, олор оттон мин билэрбинэн Дмитрий Иванов Кэбээйи буолааччы. Оттон баҕар оттон ааттарбыт даҕаны барыбыт киэнэ тэҥ оҕустар, ол иһин баҕардар иккиэн Бүлүү да уолаттара буолуохтарын сөп. Дьэ эрэ, эһиги иннигитигэр болҕомто бу көбүөргэ оттон сүрүн болҕомто бу көбүөргэ бара турар. Юрий Горохов авиалесоохрана байыһа уонна Максим Иннокентьев ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ Саха сиринээҕи управлениета. Бу күөх муннуктан тустар Максим Иннокентьев бэйэтэ оттон бу структураҕа үлэлээбитэ балачча ыраатта. Аан маҥнайгы турниртан сыллата кэлэн киирсэр. Максим Иннокентьев аан маҥнайгытын ыытыллыбыт первенство түһүлгэтин Аар Дархан аатын сүкпүт бөҕөс. Бу бөҕөсөттөн эмиэ Модун спорт комплекска Петр Никитич Бурцевка эриллэн, буруллан, эрчиллэн, буһан-хатан тахсыбыт бөҕөс буолар. Уонна кинини утары Юрий Горохов. Юрий Горохов эмиэ хапсаҕайдаабыт араатта, бэйэтэ Верхоянтан тардыылаах Верхоянскай улуус уоннаттан билигин авиалесоохрана диэн государственнай бюджетнай тэрилтэ Эмиэ парашют, парашютунан ыстанар десантник баһаарынай Юрий Горохов. Дьонун Саха сирин олоҕо-дьаһаҕа, олоҕор-дьаһаҕар куттал суох хааччыйар уолаттар эһигин игитигэр Юрий Горохов, Максим Иннокентьев. Ол кэмҥэ оттон ити ыс көбүөргэ Кирилл Кузьмин, Хаҥалас, Николай Монастырев Чурапчы хапсыһа дьаллар. Номнуо оттон бөҕөстөр иккис эргиирдэрэ. Оттон бүгүн кыратык программаны кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн оттон күрэхтэһиибит сарсыарда 9 чаастан ыытылла турар. Эбиэккэ диэн перерыв суох. Элбэх киһи оттон эмиэ программаны ыйыталаһар этэ. Биһи эмиэ оттон социальнай ситимнэргэ тарҕата сатаабыппыт. Эбиэт диэн суох. Хапсыһыылар үс чааска дылы толору ыытыллаллар. Ол кэнниттэн ханан хапсыһыы быстыбытынан үс чаастан түһүлгэни үөрүүлээх аһыы буолар. Ол кэнтэн онтон түһүлгэни үөрүүлээх арыйыттан программа быһыытынан биир чаас иһигэр уложись гыныахтаахтар. Ол кэнтэн түөрт чаастан эмиэ хапсыһыыларбыт салҕанан барыахтаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥэ мин сабаҕалааһыммынан үс эбэтэр түөрт эргиир ыытыллыаҕа. Этэн аһарбытым курдук кыттааччыбыт ахсаана наһаа оннук киһи элбэх диэбэт, 304 үс кыттааччы, онон оттон сөпкө соҕус түмүктэнэр күрэхтэһии быһылаах диэн хабаҕалаан этиэххэ сөп. Дьэрэ, 1-0 ахсаанынан Максим Иннокентьев баһыйа тутан иһэр. Опыт өттүнэн этэр эбит буоллаххына, бу бөҕөстөр Юрий Горохов мин билэрбин оттон утарсааччытыттан балыс, илиитэ таҕатын уһун, быһыта таһаата мааны, хапсаҕайга олох сөрү сөптөөх уол Юрий Горохов. Онтон Максим Иннокентьев санаабытым курдук Оксе! Хапсаҕай халбас харата. Көрдүгүт, шө баайдык атахха киирбитин эрийэ тардан тэбэн кыайын иһитистэ. Бэркэйээн бэрдэ авиалесоохрана десантник парашютиһа Юрий Горохов. Дьоттон Юрий Горохов наадалаах кыайын иһитистэ диэххэ наада. Манна оттон этэн, аһар, этэн аһарбытым курдук, иккитэ хоттордун эрэ туораан иһэҕин, кыайбыттар А, кыайтарбыттар Б бөлөхтөрө диэн суох. Дьэ эрэ, хатылааһыны көрөҕүт, үчүгэй баайдык тэптэ, ыраас баҕайытык уонна оттон үрдүтүгэр өйөнөн оҕутта. Көрүҥ эрэ, бу үчүгэй баайдык атахха киирдэ, ону ити тэптэ. Дьэ, бэт да бэт хамсаныыны оҥордо Юрий Горохов. Ол кэмҥэ оттон ыс көбүөргэ көрөн кэбиһиҥ, Александров Валерий. Кэбээйи уонна Николай Струкин Бүлүү. Күөх муннуктан тустар Николай Струкин бу аҕыйах хонуктааҕыта миксфайт диэн көрүҥҥэ аан дойду чемпионун үрдүк аатын сүгэн кэлбитэ. Бэйэтэ эмиэттэн эмиэ хапсаҕайдаабыт араатта, ол эрэн сүрүннээн киирсэр көрүҥэ быраабылата суох охсуһуу буоллаҕа. Валерий Александров хапсыһыыны кыайда. Өскөбүөргэ билигин Кирилл Павлов Сунтаар уонна Тимур Андреев Үөһээ Бүлүү хапсыһатахтара. Онтон билигин эһигиннигитигэр улахан экраҥҥа Сима Яковлев Горнайдааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна Виктор Иванов Ис дьыала министерствотын сотруднига хапсыһаллар. 75 килэ ыйааһыннаах эр дьоннор иккис эргиирдэрэ. Бу маннаттан эһиэхэ үөһэ ОБЖ диэн сурулла сылдьар, улаатаартан өйдүөххэ наада. ОБЖ уруога буолбатах, маннаттан сорох көрөөччүлэр инньэ диэн дьээбэлэллэр, дьээбэлэнэллэр этэ. ОБЖ диэн тугуй, ОБЖ уруога дуо диэн основы безопасности жизнедеятельности диэн буоллаҕына, манна обеспечение безопасности жизнедеятельности диэн. Оттон манна бу министерство сахалыы аатын өссө төгүл хатылаан этиэхпин баҕарабын. Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ диэн бу маннык министиэристибэ баарын оттон күндү көрөөччүлэр хайаатар да билиэххэ наада. Бу буоллаҕына Саха сиринээҕи министерство холобура инньэ элбэх баҕайы киһи буккутар, МЧС-ы кытары буккуталлар, МВД-ны кытары буккуталлар. Ол онтон манна бу министерство сүнньүнэн дьарыгырар хайысхалара диэн онтон противопожарный сезон, паводкоопасный период, кини оттон подведомственнай тэрилтэлэрдээх государственная противопожарная служба ити баһаарнай сулууспаны эмиэ МЧС-тары кытары буккутар идэлээхтэр этэ уонна оттон Саха сиринээҕи быыһыыр сулууспа. Дьэ ол кэмҥэ Сима Яковлев Горнайдааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа кыайыыны ситистэ. Салгыы кэпсээн иһиэм. Иннэ оттон сүрдээх элбэх киһи буккутар. Правительство министерствота буоллаҕа дии. Бу министерство Министерство по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения республики диэн. Күннүнэн дьарыктанар хайысхаларын эттим. Противопожарный период, паводкоопасный период, ону тэҥ хотугу хотугу оройуоннарга завоз грузов диэн өйдөбүл баар. Тарированнай нефтепродукталар буоллуннар, олоххо-дьаһахха наадалаах мал-сал буоллун, навигация кэмигэр уонна зимник кэмигэр эмиэ таһыыны хааччыйар министерство. Оксө! Дьэрэ, сүрдээх үчүгэй сахалыы кылбар хамсаныы буолла. Ручка диэн албаһы оҥорон кыайыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Тааттатааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа Эдуард Николаев. Эдуард Николаев Таатта баһаарынай сулууспата. Дьэрэ, бу көбүөргэ оттон сэргэхсийии буолла. Эһигиннигитигэр оттон бу хапсыһа таххан иһэр күөх муннуктан Тимур Николаев Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ уонна кинини утары Тимир Халгаев авиалесоохрана байыаһа. Дьэ, Тимур Николаевы кэнники кэмҥэ Тимур Николаев аата дорҕоонноохтук ааттана турар. Киһи быһаарара эмиэ тона элбэх наадата суох. Ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин 75 килэҕэ диэри Аар Дархана, ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт Бучугурас түһүлгэтин Аар Дархана, бырааттыы Наҕабыһыннар түһүлгэлэрин Аар Дархана Тимур Николаев үчүгэй баайдык тэбэн ити тардан баран күлсэллэр. Хапсыганы кыайда. Былырыыҥҥы түһүлгэ бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатырбыт быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы Бучугурас бириистэн Тимур Николаев уонна Тимир Халгаев хапсыһыыларыгар кыайыыны ситистэ Тимур Николаев. Ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын эппиэттээх үлэһитэ. Гражданскай көмүскэлэ. Дьэ оттон бириэмэтин оттон этэн аһарабын программаны билиһиннэрбитим күндү доҕоттор баҕардар хойутаан холбоммуттар бааргыт буолуо үс чаастан түһүлгэни үөрүүлээх аһыы буолуоҕа оннуттан сыыйа-баайа бэлэмнэнии эмиэ саҕаланан эрэр өссө төгүл санатан аһарабын бүгүн оттон Үс чааска бары кыттыылаахтары палаатка бэлэмнэҕит. Кулун тутар үһүс күнэ, үһүс төрдүс күннэригэр оттон Триумф спорт уурайыгар Дьокуускай куоракка. Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ түһүлгэтэ ыытылла турар. Этэн аһарбытым курдук бэһис төгүлүн ыытыллар үбүлүөйнэй кэриҥэ турнир. Бу иннинэ республика аан маҥнайгытын первенство быһыытынан ыытыллыбыта, онтон республика А категориялаах турнира буолбута. Былырыын регионнар икки ардыларынааҕы турнир чэрчитинэн ыыта сылдьыбыппыт, оттон эмиэ араас судаарыстыбаттан диэн улаханнык этиэххэ наада, Таджикистан, Кыргызстан иин курдук дойдулартан кэлэн бөҕөстөр хапсыспыттара уонна быйыл призовой фондата үрдээн Гран-при статустаах түһүлгэ буолан турар. Манна эмиэ өйдүөххэ наада, Гран-при статус хайдах бэриллэрий, тоҕо Гран-при дииллэрий диэн баҕардар сорох көрөөччүлэр билбэккит буолуо. Гран-при статус диэн үксэ призовой фондаттан тутулуктаах мөлүйүөн хоккобайтан таһаччы буолла даҕаны Гран-при статуска эппиэттиир түһүлгэ буолуон сөп диэн ирдэбиллэр бааллар. Оннуттан кыттааччылара буоллаҕа дии. Элбэх спорт маастара баар буолуон наада, оннуттан участнигын элбэх буолуон наада. Оннуттан чуолкайын этэр эбит буоллаххына, Сахабыт Республикатыгар оттон билиҥҥи туругунан бэккэ билэҕит. Гран-при Алроса диэн түһүлгэтэ баар. Гран-при Хаҥалас хапсаҕа диэн Хаҥалас быйыл Гран-при статуска таҕыста уонна бу үһүс түһүлгэ буолар. Гран-при статустаах республика үрдүнэн. 304 үс бөҕөс тутана бүгүн тоҕуоруһа туста сылдьаллар. Ол олор быыстарыгар 136 нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйара тэрилтэлэр үлэһиттэрэ уонна 207 гражданскай сирэйдэр бааллар. Өссө төгүл оттон баар хойутаан холбоммуттар бааргыт буолуо. Билигин оттон бу көбүөргэ уолаттар хапсыһа сылдьаллар. Мин көрдөхпүнэ 15 килэ ыйааһыннаах уолаттар Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суохпутун хааччыйар сотрудниктар бөҕөстөрө, бөлөхтөрө. Денис Иванов Кыһыл муннук быыһыыр сулууспа, аэромобильнай ПСП диэн баар поисково-спасательное подразделение. Онтуойбут буоллаҕына РАОСН диэн расшифровкалаах региональный аэромобильный отряд специального назначения диэн. Оксэ, дьэ манна тоҕо түргэнэй? Дьэ кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут спорду таптааччылар бары эмиэ бэккэ билэр уолгут. Чурапчы чулуута Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ Байбал Друзьянов. Байбал Друзьянов оттон Дыгын оонньуутугар эмиэ элбэхтэ көрбүккүт, эргиччи хайдыылаах дэгиттэр уол. Дьэ манна баҕардар хатылааһыны көрүөххэ наада буолуо. Онтон ити аллараа өттүгэр күндү көрөөччүлэр Уксэ Сүрдээх боростуойдук киирдэ так. Байбал Друзьянов диэн оттон спортка уруккаттан баар киһи буолла. Уонна оттон аллараата аллараа ити экраҥҥыт аллараа ыс көбүөргэ уолаттар хапсыһа дьаллар. Онно сыспат буоллахпына 85 килэ ыйааһыннаах бөҕөстөр хапсыһаллар. Арвидас Никифоров кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Александр Васильев Уус Алдан. Дьэ Б көбүөргэ көрөн кэбиһин Роберт Сидоров хапсыһа таҕыста уонна кинини утары быыһыыр сулууспа байыһа эмиэ оттон бу иннинэ этэн аһарбытым курдук региональнай аэромобильнай спецназначение спасателлэрин отрядын байыһа Сэмэн Сэмэнэп. Сэмэн Сэмэн эмиэ бу уолаттары спорт сатааччылар эмиэ бэккэ билэҕит. Роберт Сидоров көҥүл тустууга Россия, Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, республика кыайыылааҕа, призера, элбэх араас түһүлгэ абсолютнай чемпиона, Бэрхэйээн Бэрдэ, Росгвардия байыһа Роберт Сидоров уонна кинини утары Бүлүүттэн тардыылаах мас тардыһыыга эмиэ араас элбэх түһүлгэ кыайыылааҕа, хотуулааҕа мас тардыһыыны көрөөччүлэр, сэргээччилэр билэр буолуо буолу элбэх эмиэ түһүлгэ ирэ-хоро киирсибит, буспут-хаппыт бөҕөс. Оннуттан бу эмиэ нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин эмиэ кэлэн киирсэ сылдьар Сэмэн Сэмэнэп. Манна Роберт Сидоров опыта баай. Уксе ол кэмҥэ үрдээх үчүгэйдик эскэбиэргэ Александр Васильев эдэркээн бөҕөс Манчаары оонньууларын уолаттарга призерун умса тардан кыайыыны ситистэ. Оттон билигин үннүнэн Б көбүөргэ тохпар болҕомтобут ууруллан турар. Роберт Сидоров, Сэмэн Сэмэнэп, Быһыр улууспа. Сэмэн Сэмэнэп диэн уһуйдаах дорҕоонноох улахан аат. Сэмэн Сэмэнэп диэн оттон бар эмиэ бэккэ билэр тустууктаахпыт Уус Алдантан тардыылаах бөҕөс Сэмэнчик дииллэр этэ норуокка. Норуоттар икки кылаастаах көҥүл тустууга спорт маастара Хэмэн Хэмэнэ баттан хапсыһыыларын тустуун таптааччылар бары астына дуоһуйа көрөр этибит. Хамсаныылара эчи кылбарын, эчи кыраһыабайын булааччылар. Хойукка эмиэ хапсаҕайдыыр этэ. Онтон билиҥҥи туругунан ханна баарын мин хомойуох иһин билбэппин. Дьиҥинэн онтон түһүлгэ киэргэлэ буолан киирсиэххэ сөп этэ дьиҥинэн хэмэн-хэмэнэ хамсаныыларын онтон этэн аһарбытым курдук үрдээх үчүгэй буолааччы көрөргө. Дьэ оттон манна номнуо үс икки мүнүүтэ ааһа охсубут эбит. Роберт Сидоров оттон хапсыһыыны хонтуруоллуу сылдьар. 85 килоҕа толлоп бааччылара буолуохтаах Роберт Сидоров Хэмэн-хэмэнэ оттон баҕардар ыйааһына кыра буолуон сөп. Икки нуул ахсаан оҥордо Роберт Сидоров бэрт түргэнник. Онуттан билигин Хэмэн-хэмэнэ тугу гынарын көрүөхпүт. Муннугар оттон ити элбэх баҕайы Раосын байыастара бары кэлэн тураллар. Үчүгэй баайт оттон сплочениены көрдөрөр диэххэ наада. Николай Танскай бириигэ 23 сүүрбэ сылларга республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Денис Максимов Сунтаар Аллара ыскөбүөргэ Иван Старостин күөх муннук Таатта Радомир Григорьев Бүлүү кыһыл муннук үс төгүл отто көбүөр таһыгар субуруччу күрдьэн таһааран кыайыыны ситистэ Россия хаһыатын спордун маастара республика түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ Бэрхэйээн бэрдэ Роберт Сидоров түөрт төгүллээх республика чемпиона Антона улахан аат Дьэрэ Б көбүөргэ Аян Петров Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа тэрээтэ кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Үөһээ Халыматааҕы баһаарынай сулууспа тэрээтэ этэрээтин байыаһа Сергей Ларионов хапсыһа таҕыстылар. Дьэрэ кыһыл муннуктан тустар Аян Петров Ньурба Ньургуна баһаарынай сулууспа эппиэттээх үлэһитэ Республика боруонса призера Бучугурас түһүлгэтин кыайыылааҕа Аян Петров кыһыл муннук Саха Республикатын успуордун маастара уонна кинини утары Сергей Ларионов. Дьэр олох киирдэ киирээт хонно аныттан баһан ылан күрдьэ сылдьар. Түһүлгэ ортотугар орто сууттуу халайа сылдьар Петр Михайлович Суздалов. Ыҥырыллаллар Саха спортун маастардара Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү, Афанасий Тимофеев Хаҥалас, Бэлэнтэй Халкаев, Уйбаан Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Ыйааһыннарынан хастыы киһи баарый диэн эмиэ оттон баҕардар боппуруос баара буолуо. Ол курдук 57 кило ыйааһыннаах бөҕөстөр 39-тар, 65-тэр 71-дэр, 75-тэр 83-тэр, 85 килэлээхтэр 47-лэр, 95-тэр 23-тэр, 95 килонаһарык түүр ыйааһыннаах бөҕөстөр 18-тар. Ытыктабыллаах ветераннар 60 киилэҕэ 12-лэр, 70 киилэҕэ хүрбэлэр, 80 киилэҕэ 11-дэр, 90 киилэҕэ уоннар уонна 90 киилэни аһарык түүр ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар аҕыстар. Күрэхтэһии систематын оттон эмиэ бары бэккэ диэн билэн олороҕут. Баарын эмиэ хатылаан эппитим. Икки бөлөх, бөлөхтөргө кыайыылаахтар финал, бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыттар боруонса призердар буолуохтара. Призовой фондан эмиэ эппитим. Бастаабыт 30 тыһыынча хоккобайдаах сертификаты ылар. Иккис миэстэ 20 тыһыынча хоккобайдаах сертификат уонна үһүс миэстэҕэ икки үһүс миэстэлээх буолар 15 тыһыынча хоккобайдаах сертификат. Ону тэҥэ Аар Дарханаатын ылбыт бөҕөстөргө 75 кило уонна 75 килоны аһарык түрүйэһаннаах Аар Дархан быдьаһытыгар сүүстүү тыһыынча хоккобайдаах сертификат туттарылыаҕа. Туох баар оттон наҕараадалыыр мероприятиялар хассын буолуохтара. Бүгүн оттон ити открытиелаахпыт. Ол кэнниттэн эмиэ хапсыһыыларбыт салҕанан барыахтара. Иван Старостин ол кэмҥэ ыскөбүөргэ кыайыыны ситиһэн таҕыста. Оттон манна опыт өттүнэн көрдөххө, Аян Петров Утарсааччытыттан быдан опыттааҕа буолуо, республика призера, Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатын боруонса призера, Бучугурас түһүлгэтин кыайыылааҕа, Баһылар Румянцев түһүлгэтин Бүлүүгэ ыытыллар түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Аян Петров. Онтон бу Сергей Ларионовы мин хомойуох иһиттэн билбэппин. Үөһээ Халыматааҕы баһаарынай этэрээт байыаһа. Таманна эмиэттэн бэйэтин этэрээтин чиэһин көмүскүү кэлбит Сергей Ларионов. Хапсыһыы икки аҥаар мүнүүтэ номнуо ааһа оҕуста. Ыйааһыннарга барытыгар иккилии иккилии эргиир номнуо иккис эргиирдэр хаҕыламмыттар. Сорохторго оттон 57 килэлээх эр дьоннорго үһүс эргиир ыытыллаары бэлэмнэнэ турар буолуохтаах. Марс. Маастардар Владимир Степанов Үөһэ Бүлүү, Афанасий Тимофеев Хаҥалас Олорун оттон күрэхтэһии хаамыыта түргэн соҕустук баран иһэр диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүн үс эбэтэр түөрт эргиир ыытыллыаҕа. Уонна хассын сарсыарда 9 чаастан хапсыһыылар салҕааһыннара буолуохтара. Уонна киэһэ Аар Дархан аатын былдьаһыы уонна наҕараадалааһын. Оксе, дьара, шөй баайтык ити хоннох анныттан баһа сылдьан албыннаан киһитин охторон кыайыыны ситистэ. Саха Республикатын спордун маастара, республика призера Айян Петров, Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа. Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Вильям Үчүгэйэп ис дьыала министиэристибэтэ Василий Гаврильев Дьэр оттон хас эргиир ахсын биир-биир уолаттар күрэхтэһииттэн туораан иһэллэр. Манна оттон интигэтэ үрдээх ок дьэ көрүҥ эрэ Онно анныттан сүө баайтык саайан баран ити охторон кыайыыны иһитистэ. Айаан Петров. Дьэ түһүлгэ ортотугар авиаттан кыһыл муннуктан Тааттаттан тардыылаах ис дьыала министерствотын үлэһитэ Вильям Үчүгээйэп уонна кинини утары күөх муннуктан Василий Гаврильев Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Вильям Үчүгээйэп эмиэ оттон Оҕо эрдэҕиттэн номнуо тустар бөҕөс буолар, хапсаҕай буоллун, көҥүл тустуу буоллун, Таатта улууһун чиэһин элбэх түһүлгэлэргэ соргулаахтык көмүскээбит бөҕөс. Уолаттарга тустар сылларыгар үрдээх элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайбыта, хоппута. Ол кэнтэн тона эр дьоннор кэккэлэри таххан баран куһаҕана суохтук киирсэр. Өрүү оттона хойукка дылы хойукка дылы диэн оттона эргиирдэринэн көрөллөр алта сэттэ эргиири тустар бөҕөс Вильям Үчүгээйэп кыһыл муннук уонна Василий Гаврильев Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Маҥнайгы баалы Василий Гаврильевка биэрдилэр. Хайдах эрэ оттон Удьуйа хайдах көрбүт эбитэ буоллар Вильям оттон ыга сылдьыбыт курдук этэ. Василий Винокуров, Юрий Кузьмин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Өскөбөргө Николай Михайлов Үөһээ Бүлүү, Анатолий Сивцев Чурапчы Өскөбөргө ити алларааҥҥы квадратикка көрөҕүт күндү көрөөччүлэр. Анатолий Сивцев Чурапчы. Көстөгүүн Власов Андрей Хлопков бэлэмнэнэллэр. Өссө төгүл хатылаан этиэхпин баҕарабын. Кулун тутар үһүс, төрдүс күннэригэр бу Триумф спорт уораҕайыгар Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин аһаҕас гран-при статустаах түһүлгэтэ ыытылла турар. 300 төрдөн үс ыйааһынынан бары ыйааһыннарынан бөҕөстөр. Оксө дьара. Оу! Кылбар, кылбар быраҕыы буолла дьэ наада. Ис дьыала министерствотын үлэһитэ Вильям Үчүгээйэ. Таатта тустуу оскуолатын иитиллээччитэ Азия оҕолоро норуоттар спортивнай оонньуу призера. Манна хатылааһыны көрүөххэ наада буолла Кыраһыабай соҕус бырагыын оҥордо Вильям Үчүгээйэп. Сүнньүтүн быдьатан туран, дьиҥинэн кутталаах оҕустук туран турбут эбит. Быраабылата суох охсуһууга гильотина диэн захват. Онтон ити ук сээдьэ сүрдээх үчүгдүк эрийэ тардан кыайыыны итистэ. Вильям Үчүгээйэп. Кузьмурас билигин чемпиона, көҥүл тустууга Россия ветеран маастардарын чемпиона, өлүм көмүс призера Таатта Талыы бөҕөһө Тэрэттэй Халбаев уонна Манна оттон эдэркээн соҕус бөҕөстөр таҕыстылар Марк Сивцев Кыһыл муннук Чурапчытааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна Күөх муннуктан Валерий Николаев авиалесоохрана байыаһа. Уолаттар олох харса суохтар, түһүнэ тураллар олох киирэннэр. Педагогическай наука кандидата, үс дойду маастара Иван Друзьянов. Чурапчылыга. маастара 67 саастаах Өймөкөөн өрүөнэ Василий Винокуров 1957 сыллаах төрүөх уонна Юрий Кузьмин Хаҥалас Төхтүрүн физкультураҕа Номнуо тона учуутала бу түһүлгэни түһүлгэ үөрүүлээхтик чөмпүйүөнэ аһыыбыт уонна призера хаҕаланара отучча Виталий мүнүүтэ хаалла. Гаврильев Билигин оттон Таҥхана кыылан бэлэмнэнэллэр. ыйааһыннарынан ханна тиийэн тохтуулларын билиҥҥи туругунан пока билбэккэ олоробут. Ол кэнниттэн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыны көрүөхпүт. Уонна ол кэнниттэн эмиэ салгыы хасыһыыларбыт аҕалынан бара туруохтара. Хапсыыны кыайда Ыс көбүөргэ, Ыс көбүөргэ алларааҥҥы Кыһыл квадратка Николай Анатолий Михайлов Оксе, 85 Анатолий килэ Сивцев ыйааһын. кыайда диэн көрбүтүм. Николай Михайлов кыайыны Аҕыраллаллар итистэ. Бу Арассыыйа Николай Өлүк Михайлов дьэ маастара кэнники Көстөкүүн кэмҥэ Власов сүрдээх таһаарылаахтык Хаҥалас хапсыһа Андрей хапсаҕай Охлопков уйатыттан Нам улууһа төрүттээҕин Баһылай бэккэ биллэрэр. Кириллин Хаҥалас Көстөкүүн хапсаҕайын Ефимов түһүлгэтигэр эмиэ бэлэмнэнэллэр. Ачир-Ачир Жаповы, Ларион Андреевы эҥин кыайталаабыт курдук өйдүүбүн. Итиккиттэн биирдэстэрин. Ол иһин оттон эмиэ биир чаҕылхай ааттаах-суоллаах уол бөҕөс тахсан эрэр Николай Михайлов Үөһээ Бүлүү уола. Ити уол өйдөөн кэбиһин, 85, 75 килэ ыйаһыннаахтарга да үчүгэйдик хапсыһа сылдьар бөҕөс. Дьэрэ ыс көбүөргэ сэргэхсийии буолла диэххэ наада. Билигин оттон эмиэ алларааҥҥы квадратиктаах экраҥҥа Үс көстүөҕэ. тууга уон мүнүүтэ иннинэ Көстөкүүн Власов түһүлгэни Мэҥэ Хаҥалас тохтотуохпут уонна Андрей уонна Охлопков Нам. параадка бэлэмнэниэхпит. Көстөкүүн Власов оттон Түһүлгэ бары бэккэ диэн билэҕит балаһалаах республика спортивнай формалаах сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ көҥүл тустууга. Тааттатааҕы аһаҕас хомустуохпут. О кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Бу көбүөргөттөн уолаттар быһаарсан бистилэр. Кыһыл муннуктан Кыһыл тустубут муннуктан Чурапчы Чурапчытааҕы баһаарынай баһаарынай сулууспатын сулууспа байыаһа байыаһа Марк Марк Сивцев. Сивцев 85 килэ ыйааһын. Оттон Айсен Б уонна Терехов С көбүөргэ 15 пенсионнай килэ ыйааһыннаах спортсменнар бөҕөстөр Алексей Б Тимов көбүөрүгэр Таатта баһаарынай ОБЖ сулууспатын уолаттара сотрудниктара, Алгыс онтон С Балашаев көбүөргэ Николай гражданскайдар Кириенов хапсыһаллар. бэлэмнэнэллэр. Түһүлгэ ортотугар Айсен Терехов ис дьыала министерствотын үлэһитэ уонна Алексей Ефимов Таататааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа хапсыһаллар. Бу түһүлгэ оттон этэн аһарбытым курдук сүрүн уратыта диэн икки бөлөҕүнэн арахсаллар. Спортсменнар ыйааһын аайы ОБЖ сотрудниктара обеспечение безопасности жизнедеятельности уонна гражданскайдар диэн арахсаннар киирсэллэр. Ол бөлөхтөр чөмпүйүөннэрэ түһүлгэ чөмпүйүөнүн үрдүк аатын былдьаһаллар. Бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыттар тутатына боруонса мэдээлинэн наҕараадаланаллар. Манна оттон түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыга кыралаан бэлэмнэниилэр бара тураллар. Ол курдук Хатылаевтар кэлэннэр эмиэ манна барабаанынан түһүлгэни киэргэтиэхтэрэ. Манна барабааннарын аҕалан установкалаабыттар. Өскө үөрэхэрин Кабул тустууга Саха Республикатын сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 15 киилэҕэ 5-6 киһиттэн чөмпүйүөнэ, Манчаары сүүрбэ спартакиада чөмпүйүөнэ, республика 21 сыллаах чөмпүйүөнэ Көстөкүүн Буласов хапсыһан О кэмҥэ кыайыытын истэ Хаҥалас Төхтөрүн физкультураҕа учуутала Юрий Кузьмин. Дьарыктана уолаттар Виталий Кэтэһэ сиһэ Гаврильев манасыйа Хаҥалас сылдьаллар. Таҥхана кыымын Айсен Терехов, Петр ис дьыала Иванов, министерствотын Петр сотруднига Охлопков, Петр уонна Соловьев Алексей Ефимов бэлэмнэнэллэр. Таататааҕы Кыайыы баһаарынай сулууспа истэ быйаһа. Россия Бу уонна Алексей Арассыыйа Ефимов успуордун маастара спортка эмиэ Көстөкүүн умсугутуулаахтык Власов баар Саха уол Республикатын көҥүл тустууга көрөн кэбиһэн сэттэ быһыта төгүллээх таһаата мааны, чөмпүйүөнэ. мааны атаҕын былчыҥа эмиэ олох уол кэнэтигэ сылдьар. Аҕырыллаллар Баһылай Кириллин, Бу Михайлов, уолуттан Көстөкүүн элбэх эмиэ Ефимов Таатта, араас таһымнаах Юрий күрэхтэһиилэргэ Васильев Таатта көрөөччүм, истээччим, Кириллин эмиэ куһаҕан оһохтук бэлэмнэнэллэр киирсэр Сүрэх бөҕөс буолар Ильястаах Алексей Ефимов. Тордоров. Приготовиться Соловецов Ковер Данил Иванов Кангаласский улуус, Иннокентий Нестеров Кангаласский улуус. А потом выйдет Айыллан Иванов, Балтан Оксэ Шипов, Бурятия. ыс Ковер көбүөргэ билиҥҥи туругунан Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас уонна Константин Виталий Ефимов Гаврильев Таатта Хаҥалас хасыһа тахсыахтара. уонна быйылгы 15 Мучула килэ ыйааһыннаах эр көмүс дьоннорго турнирын Юрий үрүҥ көмүс Васильев призера Боргиргэ анньанар, Таҥхана онтон Кыйма Үөһээ ыарахан Бүлүү ыйааһыннаах бөҕөстөр хапсыһаллар. хапсыһа тахсыахтара. Даниил Иванов, Иннокентий Нестеров, Айыллаан Иванов, Балдан Цыжипов, Эдуард Максимов, Иван Алексеев. Хадаманын номнуо Дьэ, оттон манна сыыйа-баайа номнуо үһүс, төрдүс эргиирдэр эмиэ саҕалаталаан эрэллэр. Ол аатыттан туга тэрийдиир буоллаха күрэхтэһии хаамыыта олус түргэн. Бүгүн оттон түөртүү, биэстии, түөртүү эргиир толору ыытыллаллара буолуо дии саныыбын. Оксө Алексей Ефимов сүрдээх үчүгдүк атахтаата. Ону торстааччытын кутталлаах балаһыанньа тута сылдьар. Айсен Терехов олох көмүскэнэр да көмүскэнэр. Оо, ыраас кыайыыны иһитистэ күөх муннуктан тустубут Алексей Ефимов Таататааҕы баһаарынай сулууспа байыһа. Алексей Ефимов. Манна этэн аһарбытым курдук ким күрэхтэһииттэн туоруурун туораабатаҕын кыайан эппэппин. Бары биир испииһэгинэн бараллар, икки доҕотторбут туораан иһэр. Ыс көбүөргэ Василий Кириллин, Константин Ефимов хапсыһаллар. Дьэрэтэ атахтаан туран бириэмэтин сөпкө туһанан оруобуна тэбэн кыайыны иһитистэ Алексей Ефимов. Дьэ эрэ, 85 килийааһыннаах сотрудниктар бөлөхтөрүгэр хапсыһа таҕыстылар. Альгиз Балачаев, Ис дьыала министерствотын сотруднига уонна Николай Ефремов, Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Оксэ! Кырыһыабай киирии буолла да биир баалы бэйэтин аатыгар хурунна Альгиз Булачаев ис дьыала министерствотын сотруднига уонна таманна кыракый тохтобул буолла. Оттон хапсаҕай диэн Хахаларга олох сүрдээх чугас көрүҥ буолар. Единоборство, боевое единоборство биир көрүҥэ. Хапсаҕай философията олус дириҥ, икки атахха кытаанахтык турууну ирдиир. Онтон хапсаҕай туһунан киһи төһө баҕарар кэпсэтиэн сөп, төһө баҕар ырытыһыан сөп. Оннуттан хапсаҕай олох үрдүк таһымҥа быйылгыттан саҕалаан өссө күүскэ күөрэйэрэ буолуо диэн хабаҕалыыбын. Ол курдук Оттон турнирдарбыт нэдиэлэ аайы буолаллар. Ону тэҥэттэн олунньу ыйга бары бэккэ көрбүккүт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтэ бу Триумф спорт уораҕайыгар ыытыллыбыта. Аан маҥнайгы Бүтүн Россиятааҕы турнир статуһунан буолбута уонна оттон 2025 сылга хапсаҕайга аан дойду чемпионатын ыытыллыа диэн манна эмиэ тыл бөҕөтө этиллибитэ. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Кыһыл муннуктан тустубут республика икки төгүллээх призера Федерация Кубогын хаһаайына Василий Кириллин Хаҥалас. Хаҥалас хапсаҕайын 85 килэҕэ 56 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Дьэ манна Альгиз Балачаев утарсааччытын баарыҥҥаттан быһа кутталлаах балаһыанньаҕа тута сылдьар этэ даҕаны билигин өссө кутталлаах балаһыанньаҕа түбэһиннэрэн турар, атахтаан турар. Приготовиться Айыллаан Уйбунову, Балтан Сыжипову, Республика Бурятия. Дьэ эрэ, оттон өрө-төрө эриһэн-буруһан хапсыһыынай кыайда. Кыһыл муннуктан тустубут ис дьыала министерствотын сотруднига Үөһээ Бүлүүттэн тардыылаах Альгиз Балачаев. Бу Альгиз Булачаев оттон эмиэ бэйэтэ эргиччи хайдыылаах киһи буолар. Мас тардыһыытыгар эмиэ соргулаахтык киирсэ сылдьар. Онутан билигин хапсаҕайга эмиэ таһаарыылаахтык киирсэ сылдьар. Дьэрэ көрөн кэбиһиҥ. Оксэ үчүгэй баайтык охтордо уонна араас кыайыыны ситистэ. Салгыы оттон үһүс эргииргэ тустар быраабы ылла. Дьэрэ Айсен Васильев Кыһыл муннук Росгвардия байыаһа уонна Сергей Гоголев ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын эппиэттээх үлэһитэ Оксэ дьэрэ көрүҥ эрэ Айсен Васильев аҥардастыы хапсаҕаччы тэйип буоллаҕына Сергей Гоголев арый разносторонняй диэххэ наада талааннаах бөҕөс буолар многоборьенан киирсэрин көрөөччүм Артем Варданян Антон Тойтонов инник курдук оттон улахан ааттаах-суоллаах многоборецтар биир дойдулаахтара тэҥҥэ эрчиллэр уоллара диэххэ наада Сергей Гоголев. Ооксэ! Дьаттана. Хапсаҕай кылбар хамнаныытын оҥорон кыайан иһитистэ. Республикатааҕы Росгвардия управлениетын байыаһа Эҥсиэли хапсаҕайын Эҥсиэли хапсаҕайа эрдэ Лифу турнира диэн ыытыллыыр этэ. Ол түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Айсен Васильев. Александр Семенщиков Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ Эдикэйдиин Никаноров Айсен Ефимов бэлэмнэнэллэр. Айыллан Уйбанов, Верхолевлюс, Балтан Тажипов республика Дьэ ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Егор Петров ыксаллаах быһыы-майгы тобо икки бөҕөстөр икки ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын бөҕөстөрө Егор Петров уонна Александр Семещиков. Ол кэмҥэ оттон ити ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Балдан Сыжипов. Балдан Сыжипов оттон манна пропискаланыахча курдук быһыылаах олох. Балдан Сыжипов хапсаҕайга Ата хапсаҕайга манна дьиҥинэн ыҥырыыннан кэлбитэ, хаҥас хапсаҕайыгар кэлэн баран Аар Дархан аатын сүкпүтэ. 75 килоны аһары күрүйэһэннээх бөҕөстөргө ол кэнниттэн дойдутугар баран баран Уһук Уһук Илин уокурук чемпионатыгар көҥүл тустууга кэлэн манна Аллараа Бэстээххэ Парус спорт уораҕайыгар чөмпүйүөннээбитэ. Ол кэнниттэн онтон манна доҕотторун атастарын ыҥырыытынан хаалан бу Чугураска кэлэн үрүҥ көмүс мэдээл мэдээли кэппитэ. Ол кэнниттэн оттон бу үһүс турнира буолар хапсаҕайга. Онтон бу Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ түһүлгэтигэр кэлэн эмиэ күрэхтэһии биир бастыҥ киэргэлэ буола сылдьар Балдан Тыжиков. Көҥүл тустууга норуоттар иккардыларнаах саастаах спорт маастара Уйбаан Эригин түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Европа түһүлгэтин боруонса призера. Уонна Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев бирииһигэр чемпионатын икки төгүллээх призера. Ааспыт сайын Өймөкөөҥҥө Ыскабергаттан бүтэһик хапсыһыы ыарахан ыйааннаах бөҕөстөргө Эдуард Максимов Нам, Иван Алексеев Бүлүү хапсыһаллар. Ол кэнниттэн Ыскабергэ Хэттон киллээх ытыктабыллаах ветераннар тахсыахтаахтар былаан быһыытынан. Билигин оттон эһиги иннигитигэр Егор Петров уонна Александр Семещиков ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын үлэһиттэрэ. Александр Семещиков бэйэтэ Өймөкөөнтөн тардыылаах бөҕөс буолар, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Ол, кстати, это атахха тэптэрэн киһи сотото ынырык ыалдьар буолааччы атахха тэптэрдэҕинэ Отон доҕордуу атастыы бөҕөстөр буолаллара көстөр. Переживайдыыллар бэйэ-бэйэлэрин тустарыгар. Александр Семенщиковка быраас көмөтө наада буолла. Бу көбүөргэ 65 килэлээх эр дьоннор уонна үс көбүөргэ 70 килэлээх ветераннар тустан бүппүттэрин кэнниттэн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. Ол кэмҥэ санаһарбытын курдук ыс көбүөргэ 70 килэ яһаннаах ытыктабыллаах ветераннар Иван Барбасытов Таатта, Максим Заборовскай Мэҥэ Хаҥалас хапсыһа дьаллар. Дьоллоох киһи бэтэрээннэр диэн тыла өҕүллүбэт бэтэрээннэрэ буолбуттар. Олох эдэркээн уолаттар курдук хамсаныылара да сымсата, окудуттан сыллата эдэркээн бэтэрээннэр тахса тураллар. Билигин оттон хапсаайга төрдөн сааһан туола да илик. Ол эрэн холобура 1994 сыллаах буоллуҥ даҕаны уже төрдөҥҥүн туола иликтэ буоллаххына бэтэрээннэр кэккэлэригэр киирэҕин. 1984 сыллаахтар. 1984 сылтан аллара диэн буолар. Икки нол ахсаанынан спорт маастара Александр Семенчиков хапсыһыны баһыйа-көһүйэ тутан иһэр. Ол эрэн тачаатахха тэптэрбитэ иһин биир ыалдьар быһыылаах эрэйиттэн хараҕыттан көрдөххө чувствуйданар. Дьөгүөр Бөтүрүөп, Александр Семещиков иккиэн ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ эппиэттээх үлэһиттэрэ. Александр Семещиков өрөспүүбүлүкэ көтөҕүллээх призера, Олоҥхо Өрөспүүбүлүкэтээҕи 16 сыһыаҕын призера. Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэнньэтигэр ыытыллыбыт. Этэн аһарбытым курдук оттон бу түһүлгэ Судаарыстыбаннай кэмитиэт турнира диэн эбит буоллаҕына, эрдэ оттон былырыын Ил Дархана кис болдьоҕор киириитигэр бэйэтин уурааҕынан оттон кэмитиэти министерствоҕа көһөрүү диэн буолбута. Переименование уонна профиль кыратык уларыйыыта буолбута уонна эбээһинэс кыратык эбиллэн биэрэр. Онно эмиэ балаһыанньа быһыытынан барыта үлэ бэрээдэгинэн ыытыллар. Ол курдук оттон Саха Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэттэн Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ буолбута. Оттон олох олох уһун киирсии буолла диэххэ наада. Ол дьэ Егор Петров бэкэ кийтэлээн көрдөрөҕүнэ бириэмэтэ бүтэн хапсыһыыны кыайда. Саха Республикатын спордун маастара Өймөкөөн Өрүөлэ ыксаллаах быһыы-майгы эппит министерствотын ыксаллаах үлэһитэ Александр Семейщиков. Саха Республикатын спордун маастара, республика көтөҕүллээх призера Александр Семейщиков Дьокуускай ыксаллаах быһыы-майгыга министерство. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ Иван Барбасытовы кытары Максим Заборовскай кытаанах хапсыһыыларыгар кыайыыны иһитистэ. Атын Иван Барбасытов Таатта талах курдаах уола спорт маастара. Иван Барбасытов атахха уруккутун курдук сүрдээх үчүгэйдик киирэр. Оннуттан Болуохтааҕын курдук атахха киирэн посадкалаан кыайыыны иһитистэ. Ол кэмҥэ оттон эһиги иннигитигэр Кыһыл муннуктан Иннокентий Никаноров Саха сиринээҕи Росгвардия управлениетын эппиэттээх үлэһитэ уонна ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын эппиэттээх үлэһитэ Айсен Ефимов хапсыһаллар. Бу уолаттар оттон эмиэ спортка эриллибиттэрэ, буруллубуттара элбэх. Көҥүл тустуунан даҕаны иккиэн утумнаахтык дьарыктаммыт бөҕөстөр буолаллар. Айсен Ефимов Муоматтан тардыылаах, Иннокентий Никаноров Горнайтан тардыылаах. 15 килэ толуу уолаттар ОБЖ сотрудниктарын бөлөҕөр иккис эргиир. Иккис эргиир номнуо түмүктэнэн эрэр. Бу көбүөргэ хүннүнэн Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр үлэһиттэрэ киирсиэхтэрэ. А уонна ыс көбүөрдэргэ тона гражданскай сирэйдэр хасыһыахтара. Иннокентий Никаноров, Айсен Ефимов. Бу уолаттар дьиҥинэн спорт маастарыгар эппиэттиир уолаттар дьиҥинэн олорун билиҥҥи туругунан ирдэбил кытаатан диэххэ наада. Эрдэ тона Минспорт коллегията боростуой оҕус этэ, били туох быһаарыныытынан спорт маастарын толорорго А категориялаах түһүлгэҕэ чемпионнуоххун наада уонна иккитэ призердуоххун наада этэ уонна оттон ол ол миэстэлэспиккин алҕас буолбатах диэҥҥин дакаастыаххын наада этэ. Эрдэ оннук нормативы толорбут киһи спорт маастарын нуорматын толорор этэ. Аар Дархан аатын при наличии нескольких мастеров ыллаххына эмиэ спорт маастарын нуорматын толорор этин. Онтон билигин ирдэбил кытаатан Минспорт коллегиятын быһаарыныытынан төһөтө даҕаны маннык турнирдарга чемпион үрдүк аатын сүкпүтүн иһин Манчаары оонньууларыгар эбэтэр республика чемпионатыгар үс иһигэр киирбэтэххинэ эйиэхэ спорт маастарын ким даҕаны биэрбэт. Билигин оттон бэрт кылгас сотору кэминэн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыны номнуо аҕалыахтара. Бу ыс көбүөргэ куттабыллаах ветераннар кэннилэриттэн манна хапсыһыылар тохтууллара буолуо. Петр Васильев Уус Алдан, Александр Птицын Мэҥэ Хаҥалас хапсыһаллар. Петр Васильев эмиэ эдэркээн бэтэрээн буолар. Уус Алдантан киирсэ сылдьар. Бу бөҕөһүттэн аҕыйахта көрдүм. Мин күрэхтэһиилэргэ сүнньүнэн Хаҥалас хапсаҕайыр уонна Бучугурас түһүлгэлэригэр эмиэ кини кыттыыны ылбыта, көхтөөх кыттыыны оттон өрүү мэлдьи ыла сылдьар бөҕөс буолар Петр Васильев уоннуттан лидердарга ыйааһын лидердарыгар сөптөөх эппиэти көрдөрөр. Уонна кинини утары Российскай Федерация норуоттар икки класстаах спордун маастара Александр Птицын Мэҥэ Хаҥалас Александр Птицын оттон эмиэ спорду таптааччы, сүнньүнэн тустууну сөбүлээччи бары билэр киһигит буолар. Оннуттан Александр Птицын эмиэ киһи бэтэрээн диэбэт бэтэрээнэ. Хайа баҕарар эр дьон ыйааһыныгар киирэн 75 килэҕэ даҕаны 65 да килэҕэ киирсэн сөптөөх киһи. Ол кэмҥэ үрбэһэ күннэ хаалла. Билиҥҥи туругунан ахсаан биир нуулга Айсен Ефимов туһатыгар. Иннокентий Никаноров билигин оттон тугу эрэ толкуйдаан оҥоро оҥоро охсон Оксе! Оо! Дьэ хапсаҕай диэн итигирдик ыга сылдьана. Инник арахтатан кэбистэ. Айсен Ефимовтан хаамыы сөптөөх хамсаныыны оҥордо диэххэ наада. Манна хатылааһыны көрүөххэ наада буолла. Үчүгэй баайтыка түгэни мүччү туппакка таба тайанан кыраһыабай кыайыыны ситистэ Айсен Ефимов. Көрүҥ Иннокентий Никаноров ыган истэҕинэ ити бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла киллэттэрбитин. Иннокентий Никаноров баалын ылаары кимэн киирэн истэ, оруобуна киирэн хаалла ити. Дьэрэ, бу көбүөргэ бүтэһик хапсыһыы 85 килэйэһинэ бөҕөстөргө Егор Нафанаилов Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна Сергей Рожин быыһыыр сулууспа эппиэттээх үлэһитэ. Бу бөҕөстөрүттэн эмиэ хапсаҕайга бастакы күннэрин киирсибэт бөҕөстөр Егор Нафанаилов оттон 2014-15 сыллардаахха сүрдээх таһаарыылаахтык хапсыһар эбит буоллаҕына, кэнники кэмнэргэ сүтэн баран эмиэ оттон бу көһүннэ диэххэ наада. Егор Нафанаилов Иннокентий Халдеев түһүлгэтин призера, Владимир Андросов түһүлгэтин призера уонна кэнни утары биир кэмҥэ республика чемпионун үрдүк аатын үһү сылдьыбыт Сергей Рожин Үөһээ Дьааҥыттан тардыылаах быыһыыр сулууспа эппиэттээх үлэһитэ. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ ити аллара Николай Иванов Таатта, Айаал Павлов Чурапчы дьэрээттэн финалга тэҥнээх хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Ыс көбүөргэ икки спорт маастара, икки хапсаҕай профессордара Николай Иванов талах курдаах Таатта уола уонна Чурапчы чулуута Үөһээ Бүлүүттэн тардыылаах Айаал Павлов киирсэллэр. Оттон аһаҕастык эттэххэ, бу хапсыһыыга кыайбыт ыйааһын лидерэ буола түһүөҕэ. Оттон манна этэн аһарбытым курдук, бу бөлөххө түһээһин суох. Хардары-таары кыайсыы буолар түгэнигэр оттон очко аахсыыта да буолара буолуо. Манна оттон секретариат күүскэ үлэлии олорор. Оннотон очко ааҕыытын түмүгүнэн хайдах буолан тахсарын эмиэ холобура биир, биир, биир даҕаны хотторуулаах киһи бу түһүлгэ чемпионун үрдүк аатын ылыан сөп. Холобура баарын Иван Барбасытов Билигин А көбүөргэ хапсыһыы түмүктэммит эбит. Бу Б көбүөргэ бу хапсыһыы кэнтэн эмиэ түмүктэнэр. Ыс көбүөргэ икки хапсыһыы хаалла. Ол кэнтэн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыбыт хаҕаланыаҕа. Билигин оттон эһигин иитиэр Егор Нафанаиловы кытары Сергей Рожин баһаарынай сулууспа уонна быыһыыр сулууспа бөҕөстөрө хапсыһаллар. Дьаралах ыс кэбиэргэтэ Александр Васильевич көрдүгэн эппитин курдук үчүгэй, күүстээх регалиялаах бөҕөстөр хапсыһа дьаллар республика түөттүү төгүллээх чемпионнара хапсыһа дьаллар Николай Иванов уонна Айаал Павлов. Айаал Павлов ону тэҥинэн Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона. Ол кэмҥэ оттон манна үчүгэй тутуһуу буолбут Сергей Рожин киһитин хонтуруоллуу сылдьар захват кытаанах быһыылаах. Оттон манна түһүлгэ бочуоттаах ыалдьыттара сүрүн сүрүн тэрийээччилэр иһин бары оттон номнуо президиумҥа мустубуттар, барабааннар эмиэ оннуларын булбуттар. Ол иһин оттон бу аҕыйах хапсыһыннан түһүлгэни үөрүүлээх арыйыы буолуоҕа. Дьэ оттон бу икки көбүөрүнэн бүтэһик хапсыһыылар хаалан тураллар. Этэн аһарбытым курдук Егор Нафанаилов, Сергей Рожин, Далаан Эртини, Николай Николаев. Оксе дьэрэ ыс көбүөргэ оттон итиннэ экран арыйыахха наада. Икки олох. Эттэри-сииннэрэ сүрдээх маҕан уолаттар таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан Далаан Эртини Тыва Республикатыттан тардыылаах Чурапчы бөҕөһө уонна Николай Николаев Бүлүү Николай Николаева эмиэттэн бары бэккэ диэн билэҕит. Бээтин кэмигэр, күөрэйэр кэмигэр Дыгын оонньууларыгар элбэхтэ кыайыылаах-хотуулаах үрдүк аатын эмиэ сүгэ сылдьыбыт бөҕөс буолар. Оксе ол кэмҥэ бу көбүөргэ республика чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара Сергей Рожин хапсыһыыны кыайда уонна бу көбүөргэ хапсыһыылар түмүктэннилэр. Бары болҕомто барыта ыскэбиэргэ буолан турар билиҥҥи туругунан. Дьэ хатылааһыны көрөбүт. Оо, дьэ мельница диэн албаска киирээри кыайбакка, ыйааһынын кыайбата быһылаах, уонна баттанан хаалла. Ыскэбиэргэ эрэ хапсыһыы буола турар Николай Николаев Бүлүү уонна Далаан Эртини Чурапчы. Оксе, оо! Хапсыһыыны күөх муннуктан тустубут Бүлүү бүдүрүйбэт Бүлүү бөҕөһө Дыгын оонньуутун хас да төгүллээх кыттыылааҕа, кыайыылааҕа-хотуулааҕа Николай Николаев кыайыыны ситистэ. Уонна оттон хапсыһыылар бары ыйааһыҥҥа билиҥҥи туругунан тохтоотулар. Билигин түһүлгэни үөрүүлээхтик арыйыы буолуоҕа. Ол кэнниттэн оттон эмиэ хапсыһыыларбыт халҕанан бара туруохтара. Биһиниктэрэ бииргэ буолун, отто билигин түһүлгэни үөрүүлээхтик түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа уонна кылгас тохтобул биллэрилиннэ. Таһаарыаҕа, баһаалыста бэрт түргэнник параадка. Тэр участниктар бары параакка бэлэмнэнэбит, бары биир да тустуук олоппоско хаалыа суохтаах. Бары түргэнник түстүбүт. Параады салайан ыытыаҕа Павлов Анатолий Анатольевич. Приветствуем участников и гостей республиканского турнира по борьбе «Хапсагай» Да. Гран-при Эһигин Министерства дьигитиир по оттон делам үрдүкү мололоох гражданской обороны нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал и суох уотун хааччыйар систиэмэ тойотторо тахсан тураллар. Тан бары эмиэ билэр биллэр-көстөр дьоннор, күндү көрөөччүлэр эмиэ бары бэркэ билэр дьонноргут таххан тураллар. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин начальнигын маҥнайгы солбуйааччыта Виталий Михайлович Немцов, Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын начальнига Руслан Захарович Босиков, ону тэҥэ оттон министрдэр, министрдэр солбуйааччылара манна хас биирдиилэрин онтон этэрим баҕардар наадата суоҕа буолуо, бары бэккэ диэн көрөн билэттиигит. Ону тэҥэ оттон бу уолаттар тахсан парадка турунан бистилэр. Дьэ, Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин бэһис төгүлүн ыытыллар Гран-при түһүлгэтэ арыллыытын көрө олороҕут. Олох элбэх киһи тахсыбыт эбит. Билигин оттон туох диэн этэллэрин, тугу кэпсииллэрин эмиэ оттон бары болҕойон истиэхпит. Александр Николаевич Киркимен, президент Ассоциации национальных видов спорта Якутии Сахаана спорт, мастер спорта Российской Федерации, доктор юридических наук, профессор. Николай Иннокентьевич Румянцев, президент Федерации борьбы Хапсагай Республики Саха-Якутия, заслуженный работник народного хозяйства Республики Саха-Якутия. Прокопий Дмитриевич Архлеев, вице-президент Федерации национальной борьбы Хапсагай, генеральный директор открытого акционерного общества «Төлен», народный депутат Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия. Виталий Михайлович Немцов, первый заместитель начальника Главного управления МЧС России по Республике Саха-Якутия, полковник внутренней службы. Сайдам Федотович Степанов, генеральный директор Арктической торгово-логистической компании. Аял Онуфриевич Вензель, первый заместитель министра по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия, председатель Организационного комитета по подготовке и проведению турнира. Руслан Захарович Босиков, начальник Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия. Григорий Антонович Захаров, главный судья соревнований, судья республиканской категории. Иннокентий Михайлович Андросов, начальник службы спасения Республики Саха-Якутия, заслуженный работник физической культуры Республики Саха-Якутия. Также руководители и заместители министерств и ведомств, участники и гости турнира. Эһигиннигитигэр Хатылаевтар, Клавдия уонна Герман Саха Республикатын культуратын туйгуннара үчүгэй баан ансаамбылларынан бу эһигиннигитигэр барабан доҕуһуоллаах атмосфера оҥоро тураллар диэххэ наада. Триумф спорт уораҕайын иһэр манна ньиргийэ олорор. Дьону маны эмиэ болҕойон истиэххэйиҥ, кэпсээбиттээҕэр бэйэбит истибиппит, көрбүппүт ордук. Гран-при Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия. Гран-при МинГОБЖН. Товарищ первый заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия. Парад участников для торжественного открытия республиканского турнира по борьбе Хапсагай Гран-при Министерства по делам гражданской обороны и обеспечения безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия построен. Командующий парадом Павлов. Привет. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с открытием настоящего турнира. Дьэ манна парад начальнига баһаарынай сулууспа салайааччытын солбуйааччыта Павлов Анатолий Анатольевич тахсан отчуоттаата. Дмитрий Дмитриевич Садовников иннигэр уоннаттан билигин Владимир Ильич Заболоцкай ытык кырдьаҕас алгысчыт билигин тахсан онтон алгыс сиэрин-туомун оҥоруоҕа. Ону эмиэ оттон көрөргүтүгэр, истэргитигэр. Министиэристибэтин тэрилтэлэрин уонна өрөспүүбүлүкэ хапсаҕайдьыттарын соргуларын көтөҕөр, алгыс тыла аһар ытык ырыаҕын ыпсараргар, айбыт айыыларбытыгар үҥэр-сүктэр алгыһы саҕалыыргар көрдөһөбүн. Нөрүөн нөргүй, улуу Туймаада урааҥхай сахалара. Аҕыс иилээх саҕалааҕы тааннаах мөҥүөннээх айгыр сигилик аан ийэ дойду майылгылаах араҕас далбарыгар айыллан үөскээбит арҕаттан тэһиннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтары Орто туруу дойду дьоллоох дугуй уорҕатыгар олохсуйан тоҕоруйбут көхсүттэн тэһиннэх, көмүскэстээх санаалаах күн өркөн уустара урааҥхай саха дьуордара Урааҥхай сахалар утуйан тоҕоруйбут улуу Туймаада хочотун килбэйэр киинигэр дьондойор саалыгар Утаас килиэ уораҕайга субу бүгүн субу манна албан ааты былдьаһар араллааннаах киэһээҕэ араас-араас улуустартан аттанан айгыстан кэлбит ыраахтан-чугастан тоҕуруһа мустубут бүдүрүйбэт сүһүөхтээх булгуруйбат модун санаалаах саха бастыҥ хапсаҕайдьыттара истэ сэргээн иһиллии чинчилээн көрө бүдүүлээн Алгысчыт киһи ааттанан, алтан куолакалайахпын аһанаары айгыстан, алтан куолакалайахпын аһаарын айгыстан, алгыс куолаһын эйиэхэ тиэртаан буоллун. Эһиги аал уоккут оттулла турдун, алаһа дьиэҕит арчыланнын, төрөтөр оҕоҕут төлкөлөннүн, иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин, суон буруотун аардын, дьылҕа тойон тыыннаах, дьылҕа тойон күүстээх, үрдүгүтүнэн үргүөр үргүйбэтин, анныгытынан аргыар аргыйбатын, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн, саталаах саҥалаах санаан ылбатын, Уруй буоллун, айхал буоллун, үлэҕит-хамнаскый өрөгөйдүү турдун, өрүү инники күөҥҥэ буолуҥ. Дьэ уонна ох курдук оҥостон, батыйа курдук хатырыллан, эккит-сииҥҥит чыҥкыначчы хатан, күлүмэх тустууну баһымах бырахсыыны, хабыр хапсыһыыны көрдөрөр. Иэйиэмэх мастыыр иллэр, хатыҥ мастыы хатыллар, илин-кэлин түсүһэр, Сыра-сырба былдьаһар, албан ааты былдьаһар, аатырыахтаах киэһээҕит ыйан тиийэн кэллэ нохолоор. Дьонон, ким түһүлгэлээх ол кыайдын, ким бэлэмнээх ол кыайдын, эһиги албан ааккытын алаас-алаас аайы алталаах атыыр оҕус барахсан айаатаан лаҥкынаттын, эһиги суон сураххытын суол тоой аайы Сур соноҕос барахсан уруйдаан, кистээн дьырылаттын, эһиги модун санааҕытын тоҕой тумулаайы тоҕустаах атыыр сылгы барахсан кистээн барылаттын. Ким бэлэмнээх ол кыайдын, ким дьулурдаах ол кыайдын, кыайыы кынаттаныҥ, үөрүү үктэллэнин. Дьэ ол эрээри нохолоор, дьолуоҕут түһүлгэҕит билиэ буоллаҕа, Аар айыларга айхал, улуу айыларга уруй, мин эппэтэҕим буоллун, үрдүк айылар эппиттэрэ буоллун, доо! Звучат гимны Российской Федерации и Республики Саха-Якутия. Уважаемые участники и гости, начинаем торжественную церемонию открытия республиканского турнира по борьбе «Хапсагай» Гран-при Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия. Слово для приветствия предоставляется Дмитрию Дмитриевичу Садовникову, первому заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия. Глубоко уважаемый наш герой России Александр Гаврилович, уважаемые почетные гости, зрители, участники. Вот уже пятый раз мы проводим турнир, гран-при турнир на призы нашего профильного министерства, который курирует действительно мужественных людей. И сегодня турнир собирает действительно людей, которые соблюдают физически, любят физический спорт, физическую культуру, спорт. Люди, которые всегда находятся в трудных участках нашей мирной жизни. И сегодня я поздравляю всех тем, что этот турнир начинается, и уже первые схватки состоялись. Желаю всем крепкого здоровья, победы, мирной жизни и, конечно, пусть победит сильнейший. Спортсменам желаю бескомпромиссной борьбы, пусть победит сильнейший. Спасибо. За проявленное мужество и героизм в ходе проведения специальной военной операции благодарственное письмо первого заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия Дмитрия Дмитриевича Садовникова вручается Бочкареву Александру Юрьевичу, заместителю начальника пожарной части номер 12 по охране село Жатай, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 40 по городскому округу город Якутск и Жатай. Шишигину Афанасию Спиридоновичу, пожарному пожарной части номер 2 по охране поселка Мохсоҕоллоох, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 37 по муниципальному образованию Хангаласский Улус. Шишигин Афанасий Спиридонович. За проявленное мужество и героизм в ходе проведения специальной военной операции по поручению Ил Дархана вручается якутский нож Романову Александру Егоровичу, начальнику караула малочисленной пожарной части номер 4 по охране село Булгунняхтаах, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 37 по муниципальному образованию Хангаласский Улус. Слово для приветствия предоставляется Андрею Сандаминовичу Федотову, постоянному представителю Республики Саха-Якутия при президенте Российской Федерации, первому заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия. Уважаемые спортсмены, зрители, уважаемые почетные гости и организаторы, уважаемый Александр Гаврилович, я хочу сказать, что сегодня, наверное, как никогда, мы все думаем о том, что защита Родины – это не просто святое, это сегодня самое необходимое дело, которое реализуется в наши дни на наших глазах. Сегодня только что Дмитрий Дмитриевич поощрил участников специальной военной операции. Здесь, у ковра, вместе с нами герой нашей страны Александр Гаврилович Колесов, который олицетворяет собой всех тех бойцов, которые сегодня с оружием в руках отстаивают независимость нашей Родины, правду на всей нашей планете. Мы обязательно победим. И чтобы никогда ни у кого не возникало даже мысли попробовать нас сломить, попробовать нас сделать рабами, мы все должны быть очень сильными. И в этих рядах, безусловно, сотрудники Министерства по чрезвычайным ситуациям гражданской обороны и обеспечению жизнедеятельности нашей республики. Я только вчера вернулся из Верхоянского района, из Батагая, где своими глазами видел самоотверженный, героический труд и спасателей, и специалистов, которые спасали ситуацию в Батагае и спасли ее. Тепло восстановлено, все объекты работают в штатном режиме. И это обычная, повседневная работа всех, кто нас охраняет. И в мирной жизни тоже. Я всем желаю доброго здоровья, крепкого, крепкого здоровья, крепких рук, добрых сердец и неумолимости в борьбе с нашими врагами. Пусть на этом ковре будет выявлен сильнейший, но все, кто уже здесь стоит и готовится к схватке, вы уже все сильные. И на вас вся и надежда в нашей безопасности в мирное время и во время войны, когда надо защищать нашу Родину. Успехов вам! Спасибо! За проявленные мужество и героизм в ходе проведения специальной военной операции благодарственное письмо первого заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия Дмитрия Дмитриевича Садовникова вручается Бочкареву Александру Юрьевичу, заместителю начальника пожарной части номер 12 по охране село Жатай, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 40 по городскому округу город Якутск и Жатай. Слово для приветствия и награждения предоставляется Дмитрию Николаевичу Лепчикову, министру по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах кыттааччылар, ыалдьыттар, коллегалар. Бүгүн биһиги министерствобыт аатыттан, уонна тус бэйэм ааппыттан, бүгүн үөрүүлээх күммүтүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиэхпин көҥүллээҥ. Уважаемые друзья, сегодня мы проводим очередной турнир, и он уже сегодня в статусе Гран-при. Хотел бы поблагодарить от себя лично и от имени этого министерства нашу команду, также команду наших коллег с Министерства спорта, противопожарной службы, Росгвардии, службы спасения, всех тех коллег сегодня, те, которые с нами вместе организовывали, и сегодня вы все принимаете участие в общих соревнованиях. Спорт нам дает возможность быть готовым в любой ситуации. И сегодня вы это доказываете и показываете на деле. Хочу пожелать всем здоровья, счастья, мирного неба, а в сегодняшнем соревновании пусть победит сильнейший. За личный вклад в организацию республиканского турнира по борьбе «Хапсагай» Гран-при Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия, направленного на развитие и популяризацию спорта в Республике Саха-Якутия, сплочение трудовых коллективов, а также развитие личностных качеств всех работников, связанных с обеспечением безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия, ведомственным нагрудным знаком Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия «Гражданская инициатива» награждается Прокопий Дмитриевич Рахлеев, вице-президент Федерации национальной борьбы Хапсагай, генеральный директор открытого акционерного общества «Төлөн», народный депутат Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия. Сайдал Федотович Степанов, генеральный директор акционерного общества «Арктическая торгово-логистическая компания». За высокие спортивные достижения и активное участие в республиканском турнире по борьбе «Хапсагай» Гран-при Мингоомж ведомственным нагрудным знаком Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия «Гражданская инициатива» награждается Рожин Сергей Егорович, спасатель аэромобильного поисково-спасательного подразделения Государственного бюджетного управления Республики Саха-Якутия, служба спасения Республики Саха-Якутия. Почетной грамотой Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия награждается Попов Николай Николаевич, спасатель аэромобильного поисково-спасательного подразделения Государственного бюджетного управления Республики Саха-Якутия, служба спасения Республики Саха-Якутия. Пожарной пожарной части номер 12 по охране село Жатай, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 40 по городскому округу город Якутск и Жатай. Романов Александр Егорович, начальник караула малочисленной пожарной части номер 4 по охране село Булгуняхта, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 37 по муниципальному образованию Хангаласский Улус. Романов Александр Егорович. Благодарностью Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия награждается Данилов Федор Данилович, начальник караула пожарной части номер один по охране село Верхнебелюйск, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 12 по муниципальному образованию Верхнебелюйский Улус район. Эспек Дмитрий Владимирович, пожарной пожарной части номер один по охране города Покровск, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 37 по муниципальному образованию Хангаласский Улус. Петров Джулустан Павлович, спасатель регионального аэромобильного отряда специального назначения Государственного бюджетного управления Республики Саха-Якутия, служба спасения Республики Саха-Якутия. Слово для приветствия и награждения предоставляется Леониду Николаевичу Спиридонову, министру по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия. Үтүө күнүнэн күндү Дмитрий Дмитриевич, Андрей Сандаминович, биһиги Россиябыт геройа Александр Колесов, спортсменнар, судьялар, күндү спорду таптааччылар, эһиги барыгытын физическэй культураҕа спорт министерствотын аатыттан бэһис буолар бу гражданскай оборона онон нэһилиэнньэ суола буолар министерствотын бирииһигэр күрэхтэһии аһыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бүгүн кырдьык даҕаны Россияҕа уонна да Сахабыт сиригэр чөл олохтоох уонна барытыгар бэлэм буоларга спордунан күүскэ эрчиллэргэ улахан төһүү буолар. Биһиги бары бу спорт сайдыытын, физическэй культура сайдыытыгар бары кыттыһыахтаахпыт, билиҥҥи эдэр ыччаппыт иитиитигэр улахан бэлэмнэнии үлэтэ буолуохтаах. Хас биирдии билиҥҥи кэмҥэ көстөн турар, хас биирдии киһи бэйэтэ спордунан дьарыктаах, туохха барытыгар бэлэм буолуохтаах диэн этиэхпин баарбын. Хапсаҕайбыт бүгүҥҥү күннээххэ биир саамай элбэх кыттааччылаах, элбэх дьарыктанар дьоннордоох көрүҥмүт буолар, онуота биһиги сахалар национальнай көрүҥмүт. Онон бары бу хапсаҕайынан дьарыктанын диэн ыҥырабын, спордунан дьарыктанын диэн ыҥырабын. Онон бу бүгүн буола турар турнирга тэрээһиҥҥэ кыттыспыт дьоннору, спонсордары, онуттан үлэлээбит, хамсаабыт дьоннорго барыларыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Спортсменнарга кыайыыны бу көбүөргэ бэҕэт мындыр өйгүтүн, халбас харата буоларын бары бэккэ билэҕит, сымсаҕытын, туох баар баҕа санааҕытын кыайыылары баҕарабын. Махтал! За вклад в развитие физической культуры и спорта в Республике Саха-Якутия, пропаганду и популяризацию здорового образа жизни среди населения, благодарственное письмо Министерства по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия вручается Афанасьеву Василию Анатольевичу, начальнику пожарной части номер 2 по охране село Антоновка, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 26 по муниципальному образованию Нюрбинский район. Тимофееву Илье Анатольевичу, начальнику караула малочисленной пожарной части номер 7 по охране село Улаханан, отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 37 по муниципальному образованию Хангаласский Улус. Шадрину Вадиму Алексеевичу, заместителю начальника Государственного бюджетного управления Республики Саха-Якутия, Служба спасения Республики Саха-Якутия. Кычкину Николаю Васильевичу, инженеру отдела взаимодействия и координации сил Государственного бюджетного управления Республики Саха-Якутия, служба спасения Республики Саха-Якутия. Слово для приветствия предоставляется Павлу Петровичу Петрову, народному депутату Государственного собрания Ильтюмен, председателю Постоянного комитета по экономической, инвестиционной и промышленной политике Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия. Уважаемый Дмитрий Дмитриевич, Андрей Сандаминович, Дмитрий Николаевич, уважаемые участники сегодняшних соревнований, тренерский состав, болельщики, я вас всех поздравляю уже с ежегодным гран-при, которое проводится сегодня. Вы мужественные люди, вы столько делаете в повседневной жизни мужество, героизм. И я сегодня вам хочу пожелать о том, что здесь, на этих, вы тоже одержали победу. Одержали победу не только в соревновании, но многие из вас одержали победу для себя, для многих сетей. Потому что выйти и представлять интересы своего подразделения, это говорит о многом. И сегодня, так как это все-таки пятое, я пользуясь случаем, хочу сказать, что Государственное собрание ЛТМН учреждает ежегодный приз от Госсобрания ЛТМН. Пока кому его вручать, я не знаю. Но сегодня покажет эти, эта площадка, площадка того, которая есть. Но я считаю о том, то, что его получит мужественный, благородный и самый нужный человек. Всех поздравляю с праздником соревнований. За вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия, за личный вклад в организацию республиканского турнира по борьбе Хапсагай, Гран-при Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия, почетной грамотой Постоянного комитета по экономической, инвестиционной и промышленной политике Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия награждается Прокопий Дмитриевич Рахлеев, вице-президент Федерации национальной борьбы Хапсагай, генеральный директор открытого акционерного общества «Төлен», народный депутат Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия. За активное участие в организации и проведении республиканского турнира по борьбе Хапсагай Гран-при Минго БЖН Республики Саха-Якутия почетной грамотой Постоянного комитета по экономической, инвестиционной и промышленной политике Госсобрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия награждается Максим Артемович Дмитриев, ведущий специалист Департамента по обеспечению безопасности, жизнедеятельности населения, гражданской обороны и надзора Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности Республики Саха-Якутия. За активное участие и высокие достижения в спортивных соревнованиях республики и в республиканском турнире по борьбе Хапсагай Гран-при Минго БЖН Республики Саха-Якутия специальным призом-сертификатом от Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия награждается Джулустан Юрьевич Николаев, пожарный третьего поисково-спасательной части 5-го поисково-спасательного отряда Главного управления МЧС России по Республике Саха-Якутия, сержант внутренней службы. Джулустан Юрьевич Николаев. Слово для приветствия предоставляется Александру Гаврилевичу Колесову, генеральному директору учебно-стрелкового центра «Сулус», народному депутату Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия, герою Российской Федерации. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, ытыктабыллаах спортсменнар уонна спорду сэҥээрээччилэр. Эһигини барыгытын бүгүн үөрүүлээх Гран-при хапсаҕайын аһыллар күнүнэн анал военная операция кытта сылдьар уолаттар уонна бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Бу биһиги иннибитигэр хорсун хоодуот сахабыт биир чулуу эр бэртэрэ тураллар. Дойдубутугар ханна буола турар ыарахан түгэҥҥэ баһаардар буоллуннар, уу халаана буоллун, атын даҕаны ыарахан түгэҥҥэ эһиги куруук инники күөҥҥэ сылдьаҕыт. Аны билигин анал байыаннай операцияҕа эмиэ кыттыыла сылдьаҕыт. Уолаттар, эһигинэн биһиги бары киэн туттабыт. Эһиги бу чөл олоҕу тутаҥҥыт, спорду сайыннараҥҥыт, эдэр, үүнэн эрэр ыччаттарбытыгар холобур буолаҕыт. Уонна оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ этиэхпин баҕарабын. Эһиги бары сытыы, чаҕылхай киирсиилэри көрдөрөргүтүгэр уонна ыраас, элбэх уһулуччу түгэннэри биһиэхэ бэлэхтииргитигэр уонна күрэх кэмигэр сымсаттан сымса, күүстээхтэн күүстээх уонна сытыы, албас өйдөөх кыайыы өрөгөйүн өрө туттун. Эҕэрдэ! Слово для приветствия предоставляется Александру Николаевичу Ким-Кимен, президенту Ассоциации национальных видов спорта Якутии Сахаада Спорт, мастеру спорта Российской Федерации, доктору юридических наук, профессору. Дириҥ ытыктабыллаах спорду сэҥээрээччилэр, спорду таптааччылар, күндү биһи хапсаҕайдьыттарбыт! Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ эһигини Саха төрүт оонньууларын сайыннарар Сахаада спорт ассоциациятыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин уонна хас биирдигитигэр туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх ситиһиилэри баҕарарбын көҥүллээҥ. Дорогие спортсмены, сегодня мы открываем пятый по счету республиканский турнир, который уже получил высокое звание Гран-при на призы Министерства по делам гражданской обороны и обеспечения жизнедеятельности Республики Саха-Якутия. Я думаю, что мы должны поблагодарить руководство министерства, всех энтузиастов, тех людей, которые поддерживают проведение столь замечательного турнира, с тем, что они вносят свой достойный вклад в развитие физической культуры и спорта. 29 февраля мы все стали свидетелями послания президента Российской Федерации Владимира Путина в адрес Федерального собрания, где он говорил о том, что для нас самым значимым является дружба народов, и он говорил о необходимости развития традиционной культуры, он говорил о необходимости развития физической культуры и спорта. и у него множество планов по строительству спортивных сооружений. И я думаю, что сегодня участники данного турнира являются примером, образцом для того, чтобы мы могли воспитывать подрастающее поколение в духе славных традиций нашего многонационального российского народа. Мы очень гордимся тем, что у Республики Саха-Якутия уже пять героев Российской Федерации, и я думаю, что в основе их успеха, их подвига, героизма как раз-таки является то, что они с малых лет дружили с физической культурой, спортом, готовили себя к защите Родины. И я думаю, что данный турнир даст нам новых героев по борьбе хапсагай. Борьба хапсагай развивается очень успешно, хорошими темпами. Я хотел бы отметить, что начиная с 1992 года Ассоциация Сахада Спорт, которая была создана по инициативе нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева, проводит комплексную работу по развитию игр наших предков. И пусть этот турнир станет еще одной золотой страницей в истории якутского спорта. Всех поздравляю с этим замечательным спортивным праздником. Уонна сахалыы Россия геройугар, биһиги халлааттарбытыгар, биһиги боотурдарбытыгар, биһиги хапсаҕайдьыттарбытыгар уруй! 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 Айхал! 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 Приказом от 16 февраля 2024 года номер 22 почетное звание мастера спорта Ассоциации национальных видов спорта и игр народов Якутии «Сахада Спорт» присвоено пожарному пожарной части 1 села Бердигестях отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 16 по муниципальному району Горно-Лус район Васильеву Альберту Федоровичу. Учителю физической культуры муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Дегтюрская средняя общеобразовательная школа имени Алексея Дмитриевича Широких Кангаласского улуса Кузьмину Юрию Владимировичу. Слово для приветствия предоставляется Николаю Иннокентьевичу Румянцеву, президенту Федерации борьбы Хапсагай Республики Саха-Якутия, заслуженному работнику народного хозяйства Республики Саха-Якутия. Я извиняюсь, вот тут сценарная группа чуть-чуть пропустила. Я бы хотел, пользуясь случаем, поздравить с прекрасным юбилейным событием Иннокентия Михайловича Андросова, вот главного инициатора проведения данного турнира, и вручить ему почетный диплом Ассоциации Сахада Спорт под ваши громкие аплодисменты. Слово для приветствия предоставляется Николаю Иннокентьевичу Румянцеву, президенту Федерации борьбы Хапсагай Республики Саха-Якутия, заслуженному работнику народного хозяйства Республики Саха-Якутия. Күндү спортсменнар, хапсаҕайдьыттар, саха бухатырдара эһигини барыгытын бу бэһис төгүлүн ыытыллар Гран-при күрэхтиинэн итиитик эҕэрдэлиибин. Күндү Андрей Андреевич, Дмитрий Дмитриевич, күндү Россия героя Александр Григорьевич, эһигини барыгытын бу аан бастаан, конечно, бу турнир МВД аатын ыытыллыбыт. Ол гама билигин уже госкосвещениеҕа аатын ыытыллар, бэс төгүлүн ыытыллар. Онон буолар кини бу ыытыллар турнирга саамай билигин эрэ эҕэрдэлээтилэр, саамай туһалаах, саамай наадалаах, саамай сүүрэр киһи Андросов Иннокентий Михайлович мин эмиэ юбилейынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оннаттан биһиги эмиэ Колми тэрилтэ боотурдаата 30 сыла юбилейа буолта. Ол Кинигэ таһаарбыппыт, ол кинигэни Иннокентий Михайловичка туттарык муара. Уонна памятнай. Отут колмету сылдьан памятнай чаһы. Кини баар буолан бу үрэхтэһии үчүгэй баты барар, үчүгэй ба пристардаах. Хапсаҕайдьыттар манна биһин көрөмүн үөрэбин, тоҕо дэрген бу госкомиссия это гражданского органа бу манна службалааччылар барыта биһи хапсаҕайдьыттарбыт туралар, өрүөллэр, кыахтаах уолаттар. Онон кытаанах үчүгэй күрэхтэһиини кэтэһэбит. Ким кыахтаах уол кыайдын. Бары болар. Слово для приветствия предоставляется Григорию Антоновичу Захарову, главному судье соревнований, судье республиканской категории. Убаастабыллаах республикабыт салайааччылара, убаастабыллаах спортсменнар, убаастабыллаах көрөөччүлэр. Бу биһи турнирбыт бэһис төгүлүн ыытыллар. Уопсайа 304 участник, онтон 65 Саха сирин спордун маастардара именно хапсаайга тустууга, ол иһигэр биир почетный мастер Александр Румин бар. Түргэнниэ диэххэ наада күрэхтэһиибитин эмиэ дальше ыытан иһиэхпит. Ким күүстээх, ол кыайдын. Судьялар ааттарыттан чээнэйдик, ыраастык сууттуохпут диэн андаҕайабын. Уважаемые гости, просим занять свои места. Участников и гостей турнира поздравляет Ариан Свинобоев с песней «Бастын Бөгөс». Дәрі түспүттен қарыстабаққа тахады хайын. Айылғалын алтыған, Түн былыргы сыллартан, Күн отуттан күүсылан, Эккин сиңин эрчийэн, Бастың бөгөс, чулуу устук, Кылбар кыайы кынаттанан, Үөрүү өрөкөй аргыстан, Кирси айын бастың эн бол. Бастың бөгөс, чулуу устук, Кылбар кыайы кынаттанан, Үөрүү өрөкөй аргыстан, Кирси айын бастың эн бол. Олоҕо буолан төрөн, Учор атын аттанан, Бу көбүөргэ табыстын, Дойдун чэйин көмүскүү. Бастың бөгөс, чулуу устук, Кылбар кыайыы кынаттанан, Үөрүү өрөкөй аргыстан, Кирси айын бастың эн бол. Бастың бөгөс, чулуу устук, Кылбар кыайыы кынаттанан, Үөрүү өрөкөй аргыстан, Кирси айын бастың эн бол. Сара қапсағая сайта турарыгар өсүтөгөл эдеттерге уоннаттан бу ағам астақтарға опытта бөҕөстөргө ким тулуртаах, ким тулуртаах, ким бэлэмнээх, ол кыайдын! Салгы күдер күрәктерге Ара сомук бәрттерин Үтчә жоңго тортотугар Кыайы сулуха сандатын. Бастыҥ бөҕөс, чулуу устуу, кылбары кыайыы кынаттаан, үөрүү өрөгөй аргыстаан, кирсии айыы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу устуу, кылбары кыайыы кынаттаан, үөрүү өрөгөй аргыстаан, кирсии айыы бастыҥ эн буол. Туругурдун саха тустуута! Ариан Свинобоев. На этом торжественное открытие республиканского турнира по борьбе «Хапсагай» Гран-при Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия Гран-при МинГООБЖН завершается. Командующему парадом вывести парад главной судейской коллегии приступить к своим обязанностям. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, открытиебыт түмүктэннэ. Почти час кэриҥэ буолла диэххэ наада. Онтон манна көрөөччүлэр өттө тоҕуруһа мустубуттар эмиэ элбэх буолбаттар эрээри оттон көрөөччү баара ордук биһиэхэ. Онтон эһигини кытары оттон манна эмиэ күөх экранынан көрөөччүлэр син биир биһиги көрөөччүлэрбит буолаҕыт. Уонна билигин оттон салҕыы хапсыһыыларбытыгар төннүөхпүт. Биэһин сэттэ, 95 уонна 90 киллээх ытыктабыллаах ветераннар киирсэр буоллулар быһыылаах. Билигин чуолкайа ыҥыртаатахтарына ханнык ыйааһын ханнык көбүөргэ тахсарын көрүөхпүт уонна оттон хапсыһыыларбытыгар киириэхпит. Бу көбүөргэ тоҕуон кэлэлээх ытыктабыллаах ветераннар аҕыс буолаһалаабыттарыгар иккисэн киир буолуо. Оттон Үс көбүөргэ тоҕуһун килэлэр ветераннар күөн көрсүөхтэрэ, кинилэр үһүйэхтэрэ эрэ. Улуу сиринэн Дмитрий Петрович Коркин иһиллээччитэ, Советскай Союз Россия Хагын спордун маастара, Хагын физкультурный спорка туйгуна Аркадий Ковалов. Бу көбүөр Хагын Хагын спордун маастара, Хагын тыһыынча 969 сыллаах абсолютнай чемпиона Вячеслав Константинов. Үс көбүһэлэри Саха Республикатын спордун маастара, республика куораттан бахта уустарын норуотун маастара Владимир Амосов Хаҥалас улууһа. Аа көбүөргэ ыҥырыллаллар Һүүрбаҕыс бөҕөстөөх биэһэн сэттэ киилэҕэ эр дьоннорго Эльдар Иванов Дьокуускай, Кирилл Максимов Таатта, Пантелеймон Николаев Тугуйдаа Медокуров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар тоҕуһуон кэлилээ ветераннар аҕыс буолаһаҕалаабыттарыгар Михаил Осипов Быһыыр сулуспа Сэмэн Коркины Акаһиригары куттал хуохор хаачыйары министерстве Егор Урожин Федор Данилов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Христофор Христофоров Таатта успуорт маастара Алексей Сырватскай Кэбээйи успуорт маастара. Аа көбүөргэ биһэн сэрдэгиилэҕэ бэйэтин кэмигэр аха төрүт спордун сайыннарар Манчаары Баһылай аатынан Дьэрэ күндү көрөөччүлэр А көбүөргэ билигин холбоннубут биэһин сэттэ кило ыйааһыннаах уолаттар үһүс эргиирдэрэ аҕаланна. Сүрбэ аҕыс буолан хаалаабыттарыттан номнуо сүрбэччэ эрэ буолан хаала сылдьаллар. 28 буолан хаҕалаабыттарыттан 19 буолан хаалбыттар. Эльдар Иванов, Дьокуускай, Кирилл Максимов Таатта хапсыһаллар. Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕар куттал буолбутун хааччыйар министиэристибэ Саха Республикатын тырааныспарка миниистирин солбуйааччы Семен Коркин күөх муннук дьэҥҥэһинэн өрөспүүбүлүкэни салайсан олорор өрөспүүбүлүкэ бары тырааныспарын бас билэр миниистири солбуйааччы Семен Коркин күөх муннук. Дэрэ, бэт түргэн кыайын иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Дьокуускай куорат дьоһуннаах хапсаҕадьыта Эльдар Иванов. Дөрөттө манна открытие кэнниттэн хайдах эрэ барыта мух-мах баран хаалбыт курдук буолан хаалбыт. Билигин оттон кылгас кылгас бэт түргэнник оттон барыта орон оннугар киһи охсор ини. Хатылааһыны көрөбүт, чөй баайтык ити атахха көрдөрбүтүн сыссан киирэн тилэхтээн түргэннээн кыайан иһитиспит Эльдар Иванов. Кылбар кыайыы буолбут. Дьэ билигин аныгыскы хапсыһыыга тахсыахтара Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Дугуйдаан Винокуров Өймөкөөн. Дьэ эрэ, дьэ болох эмиэ мин диэбит уолаттар таххан турунан бистилэр. Кыһыл муннуктан былырыыҥҥы бу түһүлгэ 65 килэйэһаннаахтарга дылы чөмпүйүөнэ Пантелеймон Николаев уоннаттан Дьөһөгөй атынан Өймөкөөнтөн Москва куоракка дылы суол туппут Дугуйдаан Винокуров Өймөкөөн өрүөлэ Өймөкөөн улууһун бочуоттаах олохтооҕо эһигини итиэр тахсан хапсаҕайдыы сылдьар Прокопий Петров салалтатынан Түргэн спортивнай клубка күннэтэ эрчиллэр. Оннуттан бу күрэхтэһиилэргэ киирсэр буолбута иһин балайда ыраатта. Пантелеймон Николаев оттон 57 киилэҕэ республика биир лидерэ буолар. Оттон спортсменнар, тустууктар, хапсаҕайдьыттар бары эмиэ бэккэ билэллэр. Бу күрэхтэһии эмиэ оттон биир фаворита буола сылдьар Пантелеймон Николаев. Уонна кинини тотон Дугуйдаан Винокуров эрдэ этэр этэ эмиэ интервью ин эрдэ ылбыттара. Онно урут оҕо сылдьан эрэ тустубутум, ол кэнниттэн тустубатаҕым диэн баран тас дьүһүнүн да көрдөххө хайдах эрэ тустууга сыһыаннаах оҕус дьиҥинэн оҕо сылдьан тустубутум уонна кэнники тустубатаҕым диэн кэпсээбит этэ. Онтон билигин этэн аһарбытым курдук Прокопий Петров салалтатынан Триумф спорт уораҕайыгар Хапсаҕайга Түргэн спортивнай клубка эрчиллэр Дугуйдаан Винокуров. Дьэрэ, обоюднай захваты киирдилэр бөҕөстөр. 15 килэҕэ 107 киһиттэн чемпиона уонна быйылгы Мужурас приһин чемпиона Пантелеймон Николаев үөһэбили уонна саха дьөһөгөйүн оҕотун аан дойдуга аатырдыбыт Тугуйдаан Винокуров Өймөкөөн киирсэ сылдьалларын Михаил Осипов, Максим Уксунов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ыарахан ыйааһын 90 килэлээх Дьэ, уолаттар ыбылы тутуһан баран сылдьаллар. Пантелеймон Николаев, Дугуйдаан Винокуров. Дугуйдаан Винокуров оттон хапсыһыыга тустууга улахан ситиһиитэ суох. Ол эрэн оттон ити Александр Алексеевич көрдүгэн этэн аһарбытын курдук хаха сылгытын бүтүн аан дойдуга аатырдан аатырдыбыт киһи буолар. Өймөкөөн улууһун бочуоттаах олохтооҕо Дугуйдаан Винокуров. Дугуйдаан Винокуров оттона мөккүөрэ суох историяҕа киирбит киһи буолар. Өймөкөөнтөн Москва куоракка дылы атынан айаннаппыт Дугуйдаан Винокуров. Онутан республика биир лидеригэр сүрдээх үчүгэй утарсыы оҥоро сылдьар. Кытаанах киирсии оҥоро сылдьар. 11 тыһыынча атынан 11 тыһыынча километр Өймөкөөнтөн Москваҕа дылы сылгынан тиийбит Дугуйдаан Винокуровуттан этэн аһарбытын курдук республика лидеригэр күүстээх утарсыы оҥоро сылдьар. Пантелеймон Николаев оттон билэрбит курдук спорду таптааччылар бары эмиэ бэккэ көрө билэ сылдьаҕыт. Александр Васильевич эмиэ эппитин курдук былырыыҥҥы 65 килоарылы 107 киһиттэн чөмпүйүөн Пантелеймон Николаев быйыл дойдутугар Бучугураска ыытыллыбыт эмиэ улахан республикатааҕы категориялаах турнирга 57 киилэҕэ чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Онно финалга кини биир дойдулааҕын Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чөмпүйүөнүн Олег Федотовы бүдүрүтэн кыайан чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ Пантелеймон Николаев. Дьэр оттон манна Дугуйдаан Винокуров күүстээх утарсыы оҥоро сылдьар кырдьык. Биир нуул ахсаанынан Пантелеймон Николаев баһыйа тутан иһэр. Хапсаҕайы толору хонтуруоллуу сылдьар диэххэ наада Пантелеймон Николаев. Онтон опыта даҕаны улахан диэххэ сөп. Хас да өттүттэн барытыттан хамсатан, хамсатан көрдө. Дьэ эрэ манна олох бэрэммэт эбит. Дугуйдаан Винокуров Оо, ити ыксаан хаалла уонна атахха киирээри тайанан кэбистэ. Үчүгэй баайтыка. Күлэ-үөрэ сылдьар Дугуйдаан Винокуров Пантелеймон Николаев былырыыҥҥы итиитин хатылыырыгар өссө төгүл өссө биир эрэллээх хардыыны оҥордо. Михаил Осипов Ньурба, Максим Муксунов Нам ыҥырыллаллар. Владимир Петров, Христофор Потапов Эйте атахха киирэн истэҕинэ умса тардан баран көстүбүт эбит үчүгэй баайдык, кыраһыабайдык. Христофор Христофоров ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга 90 киллээх эбит ытыктабыллаах ветераннарга финалистаата Христофор Христофоров бу гражданскайдар бөлөхтөрүгэр. Онуттан Былатыан Хаабынап мин саныахпар боруонса медалынан наҕараадаланар буолла быһыылаах. Алексей Сыроватский бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэ. Эһин иитиэр оттон билиҥҥи туругунан Михаил Осипов Ньурба Кыһыл Муннук уонна Максим Муксунов Нам. Бу кэнниттэн Владимир Петров Бүлүү, Христофор Потапов Таатта хапсыһа тахсыахтара. Бу Михаил Осипов Хаҥалас хапсаҕайыгар сүрдээх таһаарыылаах хапсыһыыны көрдөрбүтэ. Эдэркээн бөҕөс буолар. Кини төрөппүт аҕата Петр Осипов Саха Республикатын спордун маастара. Петр Осипов оттон бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх киһи буолар. Оннуттан Ньурбаҕа олохсуйан билигин бу уола, төрөппүт уола Михаил Осипов Ньурба чиэһин көмүскүүр. Ол эрэн оттон силистэрэ Үөһээ Бүлүү Хоргулугуттан сыспах буоллахпына Маҥааһыттан этэ ду баҕар буккутар буолуохпун сөп. Эдэркээн Михаил Осипов ылбар кыайыыны ситиһэн таҕыста. Хатылааһыны көрөбүт. Оукс ручка диэн прием оҥорбут. Ити прием сүрдээх коварный уонна түбэһиннэрэн оҥордохторуна ынырыктык табыллар прием. Дьэ эрэ оттон билигин Владимир Петров, Бүлүү, Христофор Потапов Таатта хапсыһа таҕыстылар. Уонна Россия спордун маастара Христофор Потапов Таатта, Алексей Самсонов, Дьулустаан Иванов бэлэмнэнэллэр. Бу Владимир Петров, Бүлүү бөҕөһө бу иннинэттэн Быйаҥ Быйаманы кылбар баҕайытык атахха киирэн охторбута. Христофор Потапов бу түһүлгэҕэ икки кыайыылаах, хотторуу хомолтотун билэ илик бөҕөс. Өссө төгүл санатан аһарабын, 57 киилэ ыйааһыннаахтар 28 буолан хаҕалаабыттарыттан бу 19 буолан хаала сылдьаллар. Кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Владимир Петров, күөх муннуктан Үөһээ Дьааҥыттан тардыылаах Таатта талах курдаах бөҕөһө Христофор Потапов. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн Россиятааҕы бастакы турнирга ыарахан ыйааһыҥҥа чөмпүйүөн киһиттэн абсолютно иккис миэстэлээх Александр Халыев, успуорт маастара Орел Гвардия уонна Владимир Федоров тоҕуһун кыһыллаах төрүөх Дьарыктан манна маҥнайгы баалы Христофор Потаповка хоруйдулар. Турнир 35 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, былырыыҥҥы турнир 21 киһиттэн Ооксэ, дьэрэ! Кылбар кыайыыны ситистэ уонна салгыы төрдүс эргииргэ эрэллээхтик хардыылаата. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун мастера, маастара Азия оҕолорун бэһис спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга боруонса, хапсаҕайга чөмпүйүөнэ Али Алиев уолаттарын түһүлгэтин призера Христофор Потапов. Көрөн кэбиһин хатылааһыны, оо, дьоло. Хапсаҕай учебнигар баар тылбар хамныыныны курдук оҥордо. Үчүгэй баатык түбэһиннэрэн, умса тардан баран тилэҕэр көһөрөн. Кыайыны ситистэ Христофор Потапов. Дьараттан билигин хапсыһа таҕыстылар Алексей Самсонов, Үөһээ Бүлүү, Дьулустан Иванов, Мээ Хаҥалас. Бу хапсыһыы кэнниттэн Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы чөмпүйүөнэ Быйаман Быйаҥ, Чурапчы, Иван Степанов Уус Алдан хапсыһа тахсыахтара. Дьэ оттон манна бииртэн биир эмиэ чаҕылхай уолаттар иһин биир бааллар эбит. Быйаҥ Быйаман буоллун, Находкин Егор буоллун, Сахааччы Винокуров буоллун, Валерий Андросов, Олимпий Васильев бары бааллар. Оннотон утуу-субуу бары биирдии-биирдии тахсаннар эмиэ хапсыһыахтара. Республика 21 сыллаах Петр Ильич Алексеев билиигэ түһүлгэтин призера. Ыарахан ыйааһын ветеран. Бэлэмнэнэллэр Гаврил Сивцев, Валентин Бурнашов. Владимир Федоров бу түһүлгэ бары мэдээллэрин толору кавалера, ис дьыала министрин 10 сыллаах 46 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, 19 сыллаах ис дьыала министрин Дьэрэ уолаттарыттан кэтэсиһэ манасыһа дьаллар. Биир мүнүүтэлэрин кэннилэригэр хааллара оҕустулар. Бу ханатан аһарабын гражданскай бөлөх хапсаҕадьыттара биһэн ситте килэлээхтэр. Сотрудниктар биһэн сетте киилэ яһаннаахтара. Эмиэ 11 буолан хаҕалаабыттарыттан 9 буолан хаалбыттар. Оксэнньэ бу көбүөргэ сүрдээх эмиэ биир чаҕылхай хапсыһыы буола турар эбит. Манна экран окошко курдук Б көбүөрү киллэрэрбит эбитэ буоллар. Россия спордун маастара Александр Халыев быйылгы Майга дьон киһиттэн иккис миэстэлээҕэ. Айсен Рязанскай, Дьокуускай ыксаллаах быһыыга майгыга министиэристибэ уонна Игорь Ефимов Томпо баһаарынай сулууспата. Уйбаан Аммосов, Дьулустаан Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Гаврил Сивцев Хаҥалас, Валентин Бурнашов Амма хабараан хапсыһыылара үс көбүөргэ бара турар 65 киилэҕэ төрдүс эргин. Бэлэмнэнэллэр Александр Канаев, Тимур Васильев. Оо, бу көбүөргүттэн олох кылбар хамсаныылар буола тураллар диэххэ наада. Дьокуускай дьоһуннааҕа Айсен Эрзанскай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ. Мин көрдөхпө 95 килийааһыннаах бөҕөстөр баһылаах. Валентин Бурнашов Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир чемпиона. Александр Канаев Таатта, Тимур Васильев Уйбаан Обуоһап Амма баһаарынай сулууспата Дьулустаан Петров быыһыыр сулууспа 95 килэҕэ бу кэмэргэ Дьэрэ кыайыыны хитистэ. Күөх муннуктан тустубут Дьулустаан Иванов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ хатылааһыны көрөбүт. Атахтаан баран үчүгэй баатык көтөҕөн таһааран охторон кыайыыны иһитистэ. Дьулустаан Иванов дьэрэ билигин сэргэхсийии буолар диэххэ наада. Бу эмиэ эмиэ иккиэн көҥүл тустуу представителлэрэ кыһыл муннуктан Быйаҥ Быйаман Чурапчы Оксэ күөх муннуктан Иван Степанов Уус Алдан Олох бэрт түргэн кыайыыны иһитистэ кыһыл муннуктан тустубут Европа континенын Быйан-быйаман оттон Россия уолаттарын үрүҥ көмүс призера буолан Европаҕа икки төгүл кытта сылдьыбыта. Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы чөмпүйүөнэ. Эмиэ оттон ити приему оҥорон Родион Асканаков диэн Хакасия бөҕөһүн кыайбыта. Дьулустаан Петрович быыһыыр сулууспа барылла. Александр Троев, Андриан Матвеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыны кыайда Тимур Васильев Дьулустаан Петров 95 киилэ бу көбүөргэ күөх муннуктарыгар быыһыыр сулууспа. Аскалон Бүлүү Гаврил Шергин Таатта үс көбүөргэ Петр Васильев Юрий Сергеевич бэлэмнэнэллэр. Дьулустаан Бөкүрүк 95 киилэҕэ быыһыыр сулууспа. Бириэмэ бара турар, бүтэһикте баран дьолуостаах бөтүрүөп, быыһыыр сулууспа ыҥырыллан, 95 киһи бу кэлэр күөх барыл. Дьэр оттон манна кыра аралдьыы буолан ылла. Быйан-быйаман Иван Степановы бэрт түргэнник кыайан салгыы тустуоҕа. Онтон бу эһигини диир Егор Находкин Үөһээ Дьааҥы аграрно-технологическай университет студена уонна кинини утары Сахааччы Винокуров Нам Дьоҕустаан Бөтүрүөп быыһыыр сулууспа Оттон эмиэ бүтэһикте 57 баран киилэ ыйааһыннаахтарга икки дьолуостаах Саха Республикатын биир тарбахха баттанар лидердара буолаллар. Егор Находкин эмиэ оттон бары бэккэ диэн билэҕит, элбэх хайлайтка, ол эбэтэр красивые броски оҥорон элбэх видео, тэттик видеоларга уһуллубут бөҕөс Егор Находкин быраатын аҕалыгыннар республикатааҕы турнирын икки төгүллээх чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера Егор Находкин. Эмиэ оттон биир кылбар барахсылардаах бөҕөс буолар. Уонна кинини утары күөх муннуктан Сахаачча Винокуров. Эҥсиэли хочотун хапсаҕадьыта, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх призера. Сахаачча Винокуров эмиэ оттон спорт маастарын нуорматыгар толору эппиэттэһэр бөҕөс буолар. Олор онтон этэн аһарбытым курдук норматив уларыйан, билигин кыра уустуктардаах буолан турар. Республика иһигэр, республикаҕа үс иһигэр олоруохха наада эбэтэр Манчаары оонньууларын үс иһигэр киириэххэ наада. Оччоҕуна оттон биирдэ маастар нуорматын толорор бырааптанаҕын. Дьэ, оннуттан бу бөҕөстөр элбэхтэ күөн көрсө сылдьыбыт буолуохтаахтар. Элбэх республикатааҕы турнирдарга оннуттан этэн аһарбытым курдук биэһин сэттэҕэ Саха сиригэр эмиэттэн биир тарбахха батынар уолаттар. Бэйэ-бэйэлэрин толору билсэллэр. Оннуттан саастарын этэр эбит буоллаххына, Егор Находкин утарсааччытыттан лаппа балыс буолуохтаах. Мин билэрбинэн Сахааччы Винокуров 1995 сыллаах төрүөх. Егор Находкин оттон билиҥҥи туругунан устудьуон. Сахааччы Винокуров оттон управление физкультуры и массового спорта диэн тэрилтэҕэ үлэлиир инструкторынан. А кабинетка бэрт хайаан бэртэ аҕатын студена Республика Петр Ильич Алексеев Ильич чемпионатын призера Егор Находкин уонна былырыыҥҥы түһүлгэ биһан сэттэ киилэҕэ дьонтон биир киһиттэн Иван Тона кыра замечание биэрдилэр Сахааччыга Сайтона. Оо, дьэрэ, ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Иван Аммосов Амматааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уочараттаах кыайыыта диэн үһүс эргииргэ эрэллээхтик хардыылаата. Александр Троев быыһыыр сулууспа Андриан Матвеев Хаҥалас баһаарынай сулууспата Дьэрэ, манна Сахааччы Винокуров утарсааччытын кутталлаах балаһыанньатынан турар. Ол эрэн Егор Находкин этэн Оксе, оо, оо, көрдүгүт да. Манна да обязательно хайаан даҕаны хатылааһын наада буолла. Хапсаҕай кылбар хамнаныытын көрдөрдө Егор Находкин. Хапсыһыны кыайда республика призера Такаева Татарстан сүүмэрдэммит хамаандаларын мааччыбы көстүүлэрин кыайыылааҕа Егор Находкин. Егор Находкин атын дьигинэн спорт маастарын нормативын толорон мааһын бөҕөс эбит. Республикаҕа призердуур. Быраатын аҕалыһыннар түһүлгэлэрин иккитэ кыайар. Онута Хаҥалас хапсаҕайыгар призердаатаҕа дии. Манна көрүөххэйиҥ эрэ хатылаан. Дьэрэ, сүр баайдык атаҕыттан ылбыт Сахаачча. Ону оттон ити Евгений Алексеев сөбүлээн туттар албаһынан охторон кыайыыны иһитистэ. Ыскамерга Кыраһыабай кыайыы буолла. аннахтарга хапсыһыны кыайда. Бүлүү бөҕөһө Аскалон Федотов быйылгы Бочурас призера. Ол кэмҥэ оттон Петр Васильев Амма Валерий Андросов утарсааччытын тахсан номнуо кэтэһэн турар Уус Алдан Россия уолаттарын чөмпүйүөнэ, аан дойду уолаттарын боруонса призера Валерий Андросов кыһыл муннук, Уус Алдан уонна эдэркээн Мэҥэ Хаҥалас хапсаҕайдьыта Алексей Корякин хапсыһа таҕыстылар. Биэһин сэттэ килэ ыйааһыннаахтарга гражданскай бөлөх үһүс эргиирэ. Бу кэмиэргэ 95 килэлээхтэр 11 буолан тустубуттарыгар хапсыһыыны Ол кэмҥэ кыайда. бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Баһаана улуустарын байыаһа Андриан Матвеев. Күөх муннуктан Андриан Матвеев кыайыыны ситиһэн үһүс эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллар 95 килэн арыт төрүөтэхини ааттаах эр дьоннор. Арсен Тимофеев Уус Алдан баһаана улууспата. Альберт Федотов, Авиалеса охрана, Леонид Корякин, Семен Амосов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ 65 киилэлээх ыйааһыннаах уолаттар Өскөбүргэ төрдүс эргиирдэрэ номнуо хаҕалана турар эбит. Оттон аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр 65 килэ уопсайа 71 буолан хаҕалаабыттара. Хаамай элбэх оттон биллэн, биллэн турар 75 килэ ыйааһыннаах бөҕөстөргө 83 буолан хаҕалаатылар. Сотрудниктар отуттар, гражданскайдар биэһэн үстэр. Дьэ оттон бу аҕыйах хапсыһыы хаалла А көбүөргэ ол кэнниттэн оттон Б көбүөргэ тутатына көһүөхпүт. Валерий Андросов, Алексей Корякин хапсыһыыларын кэнниттэн Олимпий Васильев, Үөһээ Бүлүү, Гаврил Федоров, ЯПК уонна Максим Новиков Бургиргэ сынньанар. Хеттон килэҕэлэри 33 кейтэн абсолютнай киргизмэсинэ Петр Васильев кыһалманнык уонна Томпо Боотура Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона уонна өрүн көмүс Хойутаан холбоммуттарга өссө төгүл туһаайан кылгастык кэпсээн аһарыахпын баҕарабын. Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин бэһис төгүлүн ыытыллар үбүлүөйдээх Гран-при түһүлгэтэ ыытылла турар. Бу, бу түһүлгэттэн этэн аһарбытым курдук бэсиһин ыытыллар. Аан маҥнайгытын хүрбэ сыллаахха баһаарынайдар уонна спасателлэр икки ардыларынан первенство ыытыллар эбит буоллаҕына, тому бэһис сырыытыгар номнуо гран-при статуска тиийэн, бу маннык Хаха сиригэр Министерство спортаттан ураты министерстволартан оҕотох маннык улахан тэрээһини спортка тэрийэр, то манна сүрүн сыала хоруга диэн популяризация, хапсаҕай уонна чөл олоҕу популяризациялааһын буолар. Популяризациялааһын диэн тарҕатааһын эдэр ыччакка буоллун, үлэһиттэргэ буоллун, нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар үлэһиттэргэ чөл олоҕу сыһыарыы уонна хапсаҕайы тарҕатыы буолар. Маннаттан эмиэ тоҕо хапсаҕай, тоҕо сүүрүү буолбатах иһин диэн эмиэ вопроста кыралаан баар буолааччылар оттон манна кылгастык этиэм этэ хапсаҕай оттон этэн аһарбытын курдук киһи икки атаҕар кытаанахтык турар турары ирдиир көрүҥ оното хапсаҕай хаамай хүрүнэ диэн сымса буоларга мындырдык толкуйдуурга сөптөөх түгэҥҥэ сөптөөх быһаарыныыны ыларга үөрэтэр көрүҥ буолар ол иһин хапсаҕайы талбыппыт ити Ити качестволарыттан хас биирдии баһаарынайга буоллун, спасательга буоллун, нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар үлэһиккэ ити качестволар хайаан да наадалар. Сымса буолуу, түргэнник толкуйдааһын, түргэнник барытын туох эрэ түмүккэ тириэрдээһин диэн туохсунан быстрое принятие решений диэн. Хапсаҕайга оттон барыта доли секунды быһаарыллар. Ол иһин Бу көрүҥү мээнэҕэ талбатахпыт. Ол курдук оттон хүрбэ сылга первенство быһыытынан хүрбэ биир сылга спорт уонна физкультура министерствотын единый халандаарный планыгар киирэн Минспорт поддержкатын ылан республика турнирын чэрчитинэн ыытыллар буолбута А категориялаах хүрбэ бииртэн хүрбэ үскэ дылы оннук ыытыллан кэлэн баран хүрбэ үс сыллаахха регионнар икки ардыларынааҕы турнир чэрчитинэн ыытыллыбыта. Ол кэнниттэн быйыл Гран-при түһүлгэлээх Гран-при статустаах түһүлгэ буолла. Кыайыыны иһитистэ Россия уолаттарын чөмпүйүөнэ, аан дойду уолаттарын боруонсук призера Валерий Андросов кыайыыны иһитиһэн таҕыста. Дьэ да олох уолаттар бииртэн биир үчүгэй уолаттар бэйэ-бэйэлэригэр түбэсиһэн аҕай эрэллэр. Максим Новиков Беларусь бэркииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 75 килэлээхтэр А көбүөргэ. Энергетик Корякин А көбүөргэ бүтэһик хапсыһыы. Ол кэнниттэн онтон көһүөхпүт. Олимпий Васильев, Үөһээ Бүлүү Кыһыл Муннук, Гаврил Федоров Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускайдааҕы педколледж устудьуона. Байыаһа Сэмэн Амосов ыарахан ыйааһын. Прокопий Федотов Бүлүү Азамат Кыһыл муннуктан тустар Олимпий Васильев туһунан кылгастык кэпсээн аһарыхын бу бөҕөс эмиэ спорт маастарын нуорматыгар эппиэттэһэн баран сылдьар. Ол эрэн оттон Манчаарыта Манчаарыта киниэнэ оҕолорго Манчаары призерун үрдүк аатын сүкпүтэ. Гран-при Алроса түһүлгэтин 57 киллэхтэргэ чөмпүйүөнэ, Бучугурас түһүлгэтин боруонса призера Баһылай Румянцев Бүлүүгэ ыытыллар түһүлгэтин кыайыылааҕа. Бэйэтэ оттон Хапсаҕай оскуолатын Кэбээйи Мукучутугар ааспыта. Уонна оттон атака бэйэтин төрдө Үөһээ Бүлүү. Билигин оттон Үөһээ Бүлүүгэ педколле техникумҥа. Техникум баар Үөһээ Бүлүүгэ техническэй техникум онно үөрэнэр. Билигин дойдутугар тиийэн үөрэнэн билигин хапсаҕай түһүлгэлэри барытыгар Үөһээ Бүлүү дойдутун чиэһин көмүскүү сылдьар. Икки дойдулаах бөҕөс буолар, онтуката иккиэн хапсаҕайга оттон биир тарбахха баттанар улуустар. Кэбээйи уонна Үөһээ Бүлүү. Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Олимпий Васильев. Ити күөх муннуктан тустар уол Гаврил Федоров Мэҥэ Хаҥалас Дьокуускайдааҕы педколледж устудьуона, эдэркээн бөҕөс республика уолаттарын чөмпүйүөнэ, Саха арена тохсус төгүлүн ыытыллар түһүлгэтигэр эмиэ Кэбээйи уолун кытары тахсыннар хапсыспыттара. Анна эмиэ оттон куһаҕана суох хапсыһыылары көрдөрдөөбүтэ. Ол кэмҥэ бу бу көбүөргэ олох бырахсыы бөҕөтө буола турар быһыылаах. Билигин оттон тутатына бу хапсыһыы кэнниттэн бу көбүөргэ көһүөхпүт күндү көрөөччүлэр. Күөх муннуктан Баһылай Хаамынап эдьигээни ыҥырыллар. Кыһыл муннуктан Россия аҕа спордун маастара былырыыҥҥы түһүлгэ 65 килоҕа 107 киһиттэн боруонса призера, республика чемпиона икки төгүллээх боруонса призера Виталий Эспек. Энекетти Халдеев сүүрбэт каллаа түөлбэтин сүүрбэ түөртүттэн абсолюта чемпиона, Эксиэли хамсаан сүүрбүү сылла биэс киһиттэн боруонса призера. Уонна Чувашия Республикатын Эдьигэ Гурий Прокопьев Эймекан Айхал Парников Нам Дьэ, Олимпий Васильев уонна Гаврил Федоров хапсыспыттара номнуо оттон 2 мүнүүтэни ааста. Үс мүнүүтэ буолара кэллэ. Олимпий Васильев билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан баһыйа-көһүйэ тутан иһэр. Биир мүнүүтэ хаалла ровно. Укса. Манна хапсаҕай оттон бэйэм эмиэ көрөрбүн ынырык сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэргэ оттон ис иһигэр киирдэххинэ ынырык хамсаныылар оҥоһуллаллар. Олох киһи киһини киһини бүдүрүтэргэ, киһини хайдах хамнатарга, хайдах хамсатан равновесиеттан таһаарарга эмиэ оттон барытыгар толкуй наада, сымса толкуй, мындыр толкуй наада. Онно эмиэ тобо хапсаҕадьыттар, быһыр улууспа үлэһиттэрэ, баһаарынай улууспа үлэһиттэрэ Оннуттан нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолтун саҕар, хааччыйар үлэһиттэр хапсаҕайы хатаатахтарына оттон үлэлэрэ даҕаны табыллыылаах буолар диэххэ наада. Дьэ эрэ уон күннэ хаалла, Олимпий Васильев хонтуруоллуур, ол эрэн оттон кутталлаах балаһыанньаҕа сылдьар. Гаврил Федоров ыгар. Оу, манна оттон кыратык эмоцияҕа киирэн биэрдибит быһыылаах Гаврил Федоров Шунг диэн аттан албаһы оҥороору бэйэтэ охтон түстэ. Олимпий Васильев уочараттаах кыайыытын ситистэ уонна төрдүс эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо. Билигин оттон көрдөһүөм этэ, бу көбүөргэ көһүөххэйиҥ. Иннокентий Корякин Акату, Сергей Николаев Кэбээйи, Ларион Андреев Уйбаа Аҕынан бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Россия Бу көбүөргэ холбонон бараммыт ыс көбүөрү ыс көбүөрү тона кыра экраҥҥа эмиэ көрдөрөбүт буоллар шөба буол этэ. Ол кэмҥэ тона А көбүөргэ эмиэ ылбар хамсаныылар хааланан хапсыһыылар хааланан эрэллэр диэххэ наада. Ол курдук 75 килэ ыйааһыннаах эр дьоннор гражданскай бөлөҕө хапсыһа таҕыста. Төннө эмиэ бииртэн биир чаҕылхай уолаттар бааллар Сергей Николаев Кэбээйи, Ларион Андреев Хаҥалас, Иван Хабынов Кэбээйи, Игорь Сандулин, Петр Парников, Эдуард Григорьев, Христофор Потапов, Илья Шишигин уонна да атын элбэх атын чаҕылхай уһулуччу уолаттар бааллар. Онон төһө кыалларынан Көһө дьоммут оттон хапсыһыылары көрдөрө сатыахпыт. Билиҥҥи туругунан эһиги иннигитигэр ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр хапсыһаллар. Николай Николай Попов Быһыр улууспа уонна Степан Тобонов авиалесохрана бөҕөһө. Ол Степан Тобонов бэйэтэ Ньурбаттан, Күөх Ньурбаттан тардыылаах бөҕөс буолар уонна былырыыҥҥы нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал суох хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт түһүлгэтигэр боруонса медали ылар чиэскэ тиксибитэ. Степан Тобонов. Маҥнайгы же кыттааһыныттан түһүлгэ боруонса призера буолбута. Оннуттан ити эппиппин дакаастаата. Степан Тобонов кыайыыны ситистэ. Халгыы билигин хапсыһа тахсыахтара. Тимур Васильев, Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа, Валентин Степцов, Ис дьыала министиэристибэтэ. Ол кэмҥэ Тимур Васильев Ньурба баһаарынай сулууспата, Валентин Слепцов Ис дьыала министиэристибэтэ бу көбүөргэ ыҥырыллаллар. Өссө төгүл оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэргэ призовой фонд туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу түһүлгэҕэ оттон этэн аһарбытым курдук оттон бары уже билэн олороҕут иккилии бөлөҕүнэн тусталлар ыйааһын аайы гражданскайдар уонна сотрудниктар диэн чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыт бөҕөс 30 тыһыынча холкуобайдаах сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Үрүҥ көмүс мэдээль хаһаайына Үрбэ тыһыынча холкуобай даах сертификатынан наҕараадаланыаҕа уонна икки боруонса мэдээли ылбыт бөҕөстөр 15 тыһыынча холкуобайдаах сертификатынан наҕараадаланыахтара. Ону таһынан Аар Тархан аатын былдьаһыы буолуоҕа, оттон хассыҥҥы күн түмүгүнэн 75 килэҕэ диэри уонна 75 килэни аһары үктүүр ыйааһыннаах бөҕөстөргө онно сүүстүү тыһыынча холкуобайдаах сертификаттар туттарыллыахтара. Дьэ, оттон бу манна билигин центральнай улахан экраҥҥа Тимур Васильев Ньурба, Валентин Слепцов ис дьыала министиэристибэтэ хапсыһаллар. Уонна оттон ити кыра экраҥҥытыгар Амирхон Иванов Томпо, Степан Бочо Үөһээ Бүлүү хапсыһаллар. Билигин үһүс эргиир бара турар. Бу түһүлгэбит А, Б бөлөххө арахсыбакка, икки хотторууга диэри. Инньэ гынан дьэ, биирдэ хотторбут төбөҕөс чемпионнаан хаалыан сөп. Ыс көбүөргэтэ күөх муннуктан тустар бөҕөһү көрөн кэбиһин республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Уоннаттан көҥүл тустууга туттуллар вертушка диэн албаһы Хапсаҕайга хоргулаахтык туттар. Үөһээ Бүлүү Кырыкыйыттан Ыстапаан Бочо хапсыһар. Ыстапаан Бочо дьиҥинэн эмиэ спорт маастарын нуорматын номнуо толорон баран сылдьар бөҕөс буолуохтаахпын билэрбинэн икки төгүл республикаҕа үрүҥ көмүс медали ылар эмиэ оттон уустуктардаах дьыала. Ону таһынан оттон араас республика категориялаах турнирдарга эмиэ миэстэлэспит, кыайбыт-хоппут бөҕөс Ыстапаан Бочо дьиҥинэн маастарын нуорматын эккирэтиһиэн наада дии саныыбын. Уон сыспах буоллахпына Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт, Үөһээ Бүлүү Хоротугар ыытыллыбыт республика чемпионатыгар 5 килэтэ оччолорго. Оксе! Ыстапаан Бочо туһунан кэпсээн кэпсии олордохпуна Амирхон Амирхон Иванов Томпо бөҕөһө кыайыыны ситистэ. Уонна тэһинньитиэр Тимур Васильев Ньурбатааҕы баһаарынай этэрээт байыаһа уонна Валентин Слепцов ис дьыала министиэристибэтэ хасыһаллар. Ларион Андреев Хаҥалас Ыҥырыллаллар Арассыыйа спордун маастара Игорь Хандолин Нам, Александр Винокуров Өймөкөөн, Ыстапаан Павлов, Көстөкүүн Камилов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ тахханнар спорт маастара Дьэ да, хэттон биэс килийааһыннаах бөҕөстөрбүт аҕуон үстэр, ол иһин оттон манна толору биэс да кур эргиир оҥоһулуннаҕына көҥүлэбит, биэс-алта эргиир иккилиитэ хотторуохтарыгар дылы бөҕөстөр эрийсэ-буруйса киирсэ-киирсэ сылдьаллар. Ол кэмҥэ Ыс көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Афанасий Протопопов Уус Алдан Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын Томпо улууһугар ыытыллыбыт чемпионатын кыайыылааҕа Иннокентий Щелканов уонна күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас эдэркээн хапсаҕайдьыта Саха арена манна Триумф спорт уораҕайыгар ыытыллыбытыгар эмиэ кыттыыны ылбыта. Иннокентий Щелканов эдэр саас уонна баай опыт хапсыһа дьаллар ыс көбүөргэ. Бу көбүөргөттөн бэрт уһун хапсыһыы буолла диэххэ наада. Түөрт мүнүүтэлээх хапсыһыы дьиэтэх хоттоно. Омуннаабакка эттэххэ уонча мүнүүтэ хапсыспыт курдук буоллулар. Уолаттар кэтэсиһэн, манасыһан баран сылдьаллар. Да Тимур Васильевы өйдөнөр. 2-0, 2-0 ахсаанынан кыайан иһэр, ол иһин ханна да ыксаабат. Көмүскэнэн баран сылдьар. Валентин Слепцов ис дьыала министерствотын үлэһитэ билигин тугу эрэ толкуйдаан киирэн кимэн көрүөн наада. Оксе! Үчүгэй баай өттүк захватына албыннаан ылан баран бэйэтэ охтон хаалла. Кыайыны ситистэ Тимур Васильев, Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Бу түһүлгэҕэ бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээлин кэтэһэн көҕүс. Васильев Василий Ефимов Амматааҕы баһаарынай сулууспа байыһа ханньана олорор. Аграларга сеттон килэлэ ветераннар бу көбүөргэ. Павел Амосов Усалтан, Вячеслав Павлович Амма, Бу көбүөргэ сүнньүнэн оттон туох сотрудниктар тапсыһыылара эрэ буолуоҕа. А уонна ыс көбүөрдэринэн билиҥҥи туругунан 75 уонна 65 килэлээх гражданскайдар бөлөхтөрүн хапсаҕадьыттара хапсыһа дьаллар. Эһигин нигитигэр ото билигин бу көбүөргэ 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһа таҕыстылар. Иккис эргииргэ Ыстапаан Павлов Булун Дьокуускайдаан кэллиэс Евгений Дьячковскай Намнааҕы Следственнай комитет эппиэттээх үлэһитэ хапсыһа таҕыстылар. Российскай Федерация Саха Республикатын спордун маастара Пантелеймон Наумов Хааныру убайа буолар. Бэйэтиттэн хапсаҕай сайдыытыгар бэйэтин кытаанах хапсыһыы буола турар эбит Дьулус Неустроев, Томпо, Петр Алексеев, Бүлүү хапсыһаллар. Ол кэмҥэ ыскөбүөргэ кыайыыны ситистэ, кыһыл муннуктан туттубут Томпо бөҕөһө Дьулус Неустроев. Петр Алексеев садардан тайыннаран кэбистэ. Дьара ытыктабыллаах бэтэрээннэр Клим Наумов, Евгений Дьячковскай. Николай Монастырев Чурапчы, Тимур Андреев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Ыскаветка Валерий Александров Кэбээйи, Кирилл Павлов Сунтаар бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Николай Олесов Ровно биир мүнүүтэ хаалла хапсыһыылара түмүктэнэрэ. Ахсаан биир-бииргэ. Хэттон киэллээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ сотрудниктар бөлөхтөрүгэр иккис эргиир. Бу бөҕөстөр оттон хас буолан аҕыс буолан аҕалаабыттарыттан билигин билигин да аҕыс буолан сылдьаллар. Оттон этэн аһарбытым курдук бэйэ-бэйэлэрин кытары киирсэллэр уонна икки икки хотторууга дылы холобура бары биирдии хотторуулаах буоллахтарына эн биир оттон аҥыскы эргиирдэрэ быһаарыылаах буолар. Дьэ манна уон сэттэ секунда хаалла. Көрдөххө оттон Клим Наумов биир-биир ахсаанынан кыайан иһэр быһыылаах Евгений Дьячковский тоҕо эрэ түһүтэлээн эрэр. Республика икки төгүллээх боруонса призера Кирилл Павлов Сунтаар улууһа. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ 85 килэлээх эр дьонноро. Юрий Васильев, Матвей Кычкин. Ээ, Евгений Дьячковский кыайан иһэн үлэлии сылдьыбыт эбит. Кыайыыны ситистэ уонна салгыы үһүс эргииргэ кыайыы көтөллөөх таҕыста Евгений Дьячковскай. Уонна ааттаах-суоллаах Сахаада Республика Сахаада спордун маастарын Клим Наумова хотторуулаан кэбистэ. Дьэрэ, манна кытаанах хапсыһыы буолар буолбут. Айан ниитигэр кыһыл муннуктан Николай Олесов, Саха Республикатын Росгвардия управлениетын эппиэттээх үлэһитэ, Россия Саха спордун маастара уонна Николай Алексеенко, Нам Хаҥаластааҕы ис дьыала министиэристибэтэ. Аҕырыллаллары Ыскаберга 65 килэлээх эр дьоннорго сүүрбэккэ буола аҕалаабыттарыгар Юрий Васильев Таатта, Матвей Кычкин Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Армидас Никифоров, Анатолий Киркорьев. Томбес кирияаннаахтарга кыайыны тистэ Томпо Боотура Денис Юдин. норуоттарын кылаастаах маастара Эдуард Григорьев Бүлүү, Александр Нестураев Чурапчы, Христофор Потапов, Илья Шишигин бэлэмнэнэллэр. Оо, ака бергөттөн бииртэн биир чаҕылхай хапсыһыы бөҕөтө буола турар. Эдуард Григорьев Бүлүү успуорт норуоттарын кылаастаах маастара 95 сыллаах төрүөх Ботана эйин ниитигэр көбүөрү көрдөрөллөр. Сыспа буолахпына. Бу А көбүөргэ көстүбүт дьэттон манна хаалыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Тоҕой сэргэттэн манна бииртэн биир чаҕылхай хапсыһыылар буолуохтара. Эдуард Григорьев кыһыл муннук, кыһыл муннук Уйбаан Эригин түһүлгэтин призера, Европа континенын икки төгүллээх призера Эдуард Григорьев кыдьар уонна кинини утары күөх муннуктан эмиэ биир талааннаах саха сирин ыччата Александр Неустроев. Александр Неустроев бэйэтиттэн үрдээх үрдүк ыллыыр. Onun таһынан оттон бу хоргулаахтык тустар. Onun таһынан оттон сыспап буоллахпына Турцияҕа Сулейман Атлилына спарринг партнерду сылдьыбыта. Көҥүл тустууга. Ол курдук оттон икки көҥүл тустуу чаҕылхай представителлэрэ хапсыһаллар. Ол курдук Эдуард Григорьев төрөөбүт-үөскээбит бэйэтин улууһун, Бүлүү улууһун чиэһин көмүскүүр. Ол эрэ онто кини сүнньүнэн Чурапчыга олорон Чурапчыга иитиллэн аһатыллан кэлбит бөҕөс буолар. Оннуттан кэнни утары Александр Неустроев Чурапчы. Мэҥэ Николай Алексеенко. Николай Алексеенко ис дьыала министрин 12 сыллаах бастакы түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Былырыыҥҥы түһүлгэ 12 киһиттэн боруонса призера, үрдү үс сылга Владимир Амбросов бирииһин чөмпүйүөнэ, үрдү үс сылга Геннадий Попов бирииһин боруонса призера Николай Алексеенко күөх муннук уонна Россия хаһыатын маастара Николай Олесов Өссө төгүл ханатан аһарыахпын баҕарабын. Үс үс төрдүн үс кыттааччы хапсыһааччар 11 ыйааһыҥҥа хас биирдии ыйааһын аайы иккилии бөлөх диэн баар. Гражданскайдар уонна сотрудниктар диэн. Ол аатыттан уопсайа 11 даҕаны хүрбэкки бөлөх хапсыһар буоллаҕа дии. 11 ыйааһынынан иккилии бөлөх буоллаҕына Оннуттан уопсайа 343 кыттааччы диэн этэн аһардым. Олортон 136-та нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэ үлэһиттэрэ уонна 207 гражданскайдар. 57 киилэлэр 39 буолан хаҕалаабыттара, 65-тэр 71, 75-тэр 83, 85-тэр 47, 95-тэр 23, 95 килэни аһарык түрүйэһаннаах уолаттар 18, 60 киллээх ытыктабыллаах ветераннар 12, 70 киллээх ытыктабыллаах ветераннар 20, 80 киилэлээхтэр 11, 90 киилэлээхтэр 10 уонна 90 киилэни аһарык түрүйэһаннаах ытыктабыллаах ветераннар 8 буолан хаҕалаабыттара. Ити уопсай ахсааннарын этэтэлээтим, ити иһигэр эмиэ иккилии өттүгэр арахсаллар. Холобура, ити 75 киилэ хаамай элбэх 75 киилэ яһаннаахтарга 93 буолан хаҕалаабыттарыттан отута отута сотрудниктар, биэһэн үһэ гражданскайдар. Хапсыгыны кыайда Россия спортун маастара Николай Олесов Росгвардия. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллар Иван Стручков Таатта ис дьыала министиэристибэтэ, Альберт Васильев Горнай баһаарынай сулууспа спорт маастара, Ардида Никифоров Горнай, Радомир Григорьев Бүлүү ыҥырыллаллар үс көбүөргэ Александр Васильев Уйбаан Ыстааныстан бэлэмнэнэллэр. Дьэ да, оттон бу эһигин хаамай икки центральнай хапсыһыылар буолар сирдэрэ буола тураллар. А көбүөр улахан экраҥҥытыгар 75 киилэлээх гражданскай бөлөх үһүс эргиирдэрэ. Оо, манна биир күннэ хаалбытыгар Александр Неустроев, Эдуард Григорьеву көбүөр таһыгар үтэн таһаарда. Бу кэмиэркэ бэлэмнэнэллэр 80 килэлээх ветераннар Петр Парашков, Андрей Халкаев. Дьэ да, Александр Неустроев эмиэттэн биир улахан сенсацияны оҥордо диэхпин Александр Неустроевыттан киһи сенсация оҥордо. Дьиэ курдукпун тоҕо этэргэ Александр Неустроев эмиэ биир 75 киллээхтэргэ тарбахха баттанар үчүгэйдик тустар хапсаҕайдьыт буолар. Ол иһин маннаттан сенсация оҥордо эмиэ дииргэ сыыһа буолуон сөп. Христофор Потапов Верхоянскай, Илья Шесигин Хаҥалас Модут. Оннуттан ити ати этэн испиппин халҕыам улахан экраҥҥа оттон билигин 75 киллээх гражданскай бөлөх үһүс эргиирэ диэтим уоннуттан ити кыракый экраҥҥа көрөҕүт 85 килийааһыннаах эр дьоннор гражданскай бөлөхтөрүн төрдүс эргиирэ. Дьэрэ, манна эмиэ икки профессорскай хапсыһыы хаҕыланна дьаханаада. Христофор Потапов кыһыл муннук Үөһээ Дьааҥы уонна Илья Шишигин Хаҥалас хапсаҕадьыта тахсан киирсэ сылдьаллар. Бу Илья Шишигин хапсаҕайга оттон төһө даҕаны спорт маастарын нуорматын толорбокко сылдьар да буоллар, кини хапсаҕай ис-иһиттэн таптыыр уонна хапсаҕайы маннык философиятын үчүгэйдик өйдөөбүт бөҕөс буолар. Илиини уурдаҕына хайдах гыныҥ иҥин диэн олох били барытын өтө көрөн, өтө көрөн үчүгэй баайытыга эдэр уолаттарга эмиэ быһааран кэпсээн биэрэр хапсаҕайдьыт буолар Илья Шишигин эдэргэ ыллаттан хапсаҕайы ис-иһиттэн таптыыр, ис-иһиттэн ытыктыыр киһи. Уонна кинини утары Христофор Потапов Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир бэлэмниир училищеҕа гректии иримнии тустуу уолаттарга тренерэ Христофор Потапов. Христофор Потапов хапсаҕайга уолаттарга тустар эрдэҕинэ өрүү 62 киилэҕэ чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн баран бүппэт буолааччы олох пьедестал үрдүкү өрөктөрүгэр көрөр этим Христофор Потаповы уолаттарга тустар эрдэҕинэ олох үчүгэйдик тустар, хоргулаахтык тустар этэ. Билигин оттон этэн аһарбытым курдук гректии иримнии тустуу тренерэ Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа уонна оттон маннык быыс хайаҕас көһүннэрэ маннык күрэхтэһиилэргэ хапсаҕай хапсаҕай түһүлгэлэри эмиэ кэлэн киирсэр. Горнайга тыллабыт Манчаары Горнай уонна ааспыт нэдиэлэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ тыллыбыт Буучугурас төрөөбүтэ 115 сылыгар анаммыт дьонтон биирис турнир призера Александр Васильев Уйбаан староста бэлэмнэнэллэр. Тедулах манна Остайынан хапсыһыы хаамыытын кылгатыахха наада буолбут курдук үстүү мүнүүтэ туһуннахтарына хайдабыт уолаттар үчүгэй баайтык бу кэпсэтэ сылдьаллар, туста сылдьаннар, күлсэ үөрсэ сылдьаллар. Бу кэмэргэ кыһыл успуорт маастара бу түһүлгэ 21 сыллаах 16 кейтэн үрүҥ көмүс Уолаттар кэпсэтэ сылдьаллар, тугу эрэ күлэллэр, үөрэллэр. Хаҥалас хапсаҕай 21 сыллаах боруонса призера 1-0 ахсаанынан Илья Шишигин хапсыһыыны кыайан иһэр. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ кутталлаах балаһыанньа үөскээн ылла. Чакыр таас хапсаҕайа Баһылар бэрсэ бириистэрин призера Петр Парашков. Бу түһүлгэҕэ Оксе! Ыс көбүөргэ Мучугурас түһүлгэтин призера Радомир Григорьев Бүлүү хапсаҕайдьыта кыайыыны ситистэ. Быйылгы Мучугурас бирииһин боруонса призера Радомир Григорьев Бүлүү улууһа. Оттон бу бөҕөстөрбүт олох тураллар, бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэн, манасыһан бараннар, биир нул ахсаан билиҥҥи, билиҥҥи туругунан уларыйа илик. Александр Корнилов, Николай Михайлов бэлэмнэнэллэр. Дьэ да, ахсааммыт биир-бииргэ буола түстэ. 30 үччэ хаалан турар билиҥҥи туругунан. Кыайыыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара, Үүтбэ биир турнир 16 кейтен үрүҥ көмүс, былырыыҥҥы турнир Үүтбэ кейтен чемпиона Петр Парашков, Мегаглас баһаарынай улууспата. Баһылай Сивцев ис дьыаланы естественнэ һынньан олорор. Дьэ да, маннаттан эппиэтинэстээх күндэлэр хаҕаланнылар диэххэ наада. Илья Шигин билигин туох оҥорорун өйдөөн көрүөххэйиҥ эрэ. 5 секунда хаалла. Оксе! Икки күннэ хаалбытын кэннэ көбүөр таһыгар таһааран кэбистэ. Дьэ да, Илья Шишигин олох грамотно хапсан киһитин оттон икки күннэ хаалбытын кэннэ көбүөр таһыгар таһааран кыайыыны иһититтэ. Уонна халгы төрдүс, төрдүс эргииргэ тахсар бырааба ылла. Илья Шишигин, Хаҥалас, Модун. Киевскай университет Арсен Анюха Сунта, Айсен Поскачин, Истипиэн Сопронов бэлэмнэнэллэр. Чаттан дьэ хатылааһыны көрөн аастыгыт. Илья Шишигин хайдах курдук эмоциятын таһаарбытын көрдүгүт. Ото аһаптык эттэххэ, үчүгэй баайытык оҥордо. Бэнсиининэн барааччылар бука бары киниэхэ бастарыналлар. Саха Республикатын транспорка министрин солбуйааччы Семен Коркин, ону таһынан сөмөлүөттэр эмиэ, поездтар эмиэ. Егор Рожин, Федор Данилов бэлэмнэнэллэр. Онуктан быһыы сулууспа байыаһа Михаил Осипов тоҕуһун кэлэ ыйаһын. Маннаттана б кэбиэргэ биир сүрдээх интэриэһинэй хапсыйыны куоттаран кэбистибит күндү көрөөччүлэр Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министрин солбуйааччыта Сэмэн Коркин бэйэтинэн кэлэн манна хапсыһа хапсыһа Кыһыл муннуктан таххан иһэр былырыыҥҥы түһүлгэ тоҕуһун килэҕэ уон киһиттэн боруонса призера Егор Рожин Саха Республикатын уоһаллаах Республика яҕатыгар уоһаллаах чемпиона 2009 сыллаах боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайын төрт төгүллээх чемпиона икки уонна Үрүҥ көмүс призера Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, манна сэргэхсийии уоннаттан аҕыс тоҕуон килэлээх ытыктабыллаах ветераннарга кытаанах киирсии буолар буолла. Егор Рожин, Саха сиринээҕи Росгвардия управлениетын Эппиэттээх үлэһитэ уонна Федор Данилов Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай сулууспа байыаһа бу түһүлгэ кыайыылааҕа, призера уоннаттан бастыҥ быраҕыы анал аат хаһаайына Азия континенын чөмпүйүөнэ Федор Данилов республика хас да төгүллээх призера Федерация Кубогын биэс төгүллээх хаһаайына Александр Васильев Уус-Алдан улууһа. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Аграрно техническай университеттан Тойбааны хапсаҕайын призера Баатын Потапов Кундааттан тардыылаах АГАТУ устудьуона. Аграрлары бүгүҥҥү күҥҥэ Хакайрын саамай эдэр маастара бу түһүлгэ былырыыҥҥы түһүлгэ бу түһүлгэ былырыыҥҥы Турнирыгар Эптон бэс килэҕэ диэри үүт балтыҥыттан абсолютно чемпион. Үүттүк кыһыллаах үһүс турнир 65 килэҕэ тоҕуолаах киирдэ. Дьэ да, манна бэт кырыһыбай Охторуу буолла диэххэ наада. Федор Данилов эдэр бэтэрээн Егор Егор Рожины охторон үһүс эргииргэ бэт эрэллээх хардыыны оҥордо Федор Данилов. Манна хатылааһыны хайаатар да көрдөхпүтүнэ табыллар. Оттон эмиэ биир кыраһыабай хамнаныыны оҥордо Федор Данилов Азия континент чемпиона, республика хас төгүллээх призера, Федерация кубогын биэс төгүллээх хаһаайына Федор Данилов. Дьэ көрүҥ эрэ. Оо, үчүгэй баайытык ити иһиттэн тардан. Петр Такуев, Дмитрий Сидоров бэлэмнэнэллэр. Дьэ да, маннаттан хапсаҕай халбас хамнаныытын, халбар хамнаныытын көрдөрөн кыайыыны түспүт Федор Данилов. Дьэ эрэ, салгыы Аркадий Потапов, Ис дьыала министиэристибэтин Саха Республикатын спордун маастара уонна Гаврил Ушницкай, Государственнай баһаар утары охсуһар улууспа административно-управленческай персоналын үлэһитэ. Аркадий Потапов эмиэ оттон элбэх араас түһүлгэ кыайыылааҕа хотула. Манна оттон күөх муннуктан тустубут бөҕөс Гавриил Ушницкай Баһаарынай сулууспа байыаһа быйылгы Төбөтүнэн таарыйда диэн мөккүһэ таата олор онтон инньэ кырдьык кылбар бырагын оҥордо Гаврил Ушницкай иннеттэн мөккүөр суох прием оҥорбут киһи хайаатар да кыайыан наада. Билигин хапсыга тахсыахтара Алексей Михайлов Дьокуускайдааҕы баһаарына баһаарынай сулууспа эппиэттээх үлэһитэ Саха Республикатын спордун маастара уонна Леонид Стрекаловский быыһыыр сулууспа. Хапсыаны кайда күөх муннуктан Николай Михайлов үөһэ Бүлүү улууһа. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Петр Докуев Үөһэ Бүлүү, Дмитрий Сидоров Университет, Александр Гермогенов, Анатолий Голиков бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ киирэллэр Хахер спортун маастара Анатолий Сивцев Чурапчы, Россия Хахер спортун маастара Көстөкүүн Куласов Мегаалас. Бэлэмнэнэллэр Андрей Хлопков, Василий Кириллин. Анатолий Сивцев бу түһүлгэ биир аҕыс киһиттэн өлүм көмүс медали кэппитэ уонна турнир бастыҥ хапсаҕайдьыта диэн анал бириис хаһаайына буолла. Геннадий Попов бирииһин призера, Халтыйан бирииһин чөмпүйүөнэ, Николай Тамынов бирииһин чөмпүйүөнэ, Чакыр таас хапсаҕайын өлүм көмүс призера, ааспыт нэдиэлэҕэ Бочугурас бирииһин өлүм көмүс призера Анатолий Сивцев, Утарсааччыта Көстөкүүн Куласов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын биһиэхэ киинтэн чөмпүйүөнэ, Күннэй сыллаах Сентон киинтэн чөмпүйүөнэ, Кубок 10 сыллаах Чурапчыттан үрдүк таһымнаах Николаевна хаһаайына, Манчаары Баһылай сүүрбэ Өрөспүүбүлүкэ сүүрбэ кыаллаах дьон киинтэн чөмпүйүөнэ, Хапсаҕай өрөспүүбүлүкэтээҕи Тоҕуон килэлээх толуу уолаттар, ытыктабыллаах ветераннар үһүс эргиирдэрэ, иккис эргиирдэрэ буола турар. Алексей Михайлов уонна Леонид Стрекаловскай хапсыһыылара. Отон ханатан аһарабын ытыктабыллаах ветераннар үстүү мүнүүтэ тусталлар. Василий Афанасьев, Валерий Тихонов. Үстүү мүнүүтэ тусталлар, оттон номнуо икки мүнүүтэлэрин туста оҕустулар. Тобо Алексей Михайлов уруккаттан баар Саха Республикатын успуордун маастара, бэйэтэ Тоһунтаартан тардыылаах, билигин Дьокуускайга баһаары утары охсуһар улууспа эппиэттээх үлэһитэ. Онуттан кинини утары эдэркээн ветеран Леонид Стрекаловскай быыһыыр улууспа. Оо, дьэ да манна хапсаҕайы оттон баһылаабыт Саха Республикатын успуордун маастара Алексей Михайлов хапсаһыыны кыайда уонна салгыы үһүс эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо. Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона, үс төгүллээх призера Алексей Михайлов ис дьыала министиэристибэтин төгүллээх призера. Аграрлаллар ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар Василий Афанасьев, Ньурба, Валерий Тихонов Сунта, Баана Харана байыастара Дмитрий Арахалеев Бэргэнгэ ынньанар. Ол кэмҥэ хапсыһыыны кыайда Россия спордун маастара Көстөкүүн Баласов Бегаланас улууһа. Аграрлаллар Андрей Хлопков, Нам, Баһылай Кириллин Бегаланас улууһа. Дьэ да, күндү көрөөччүлэр, эһиги иннигитигэр. 90 килэни аһары үктүүр ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар хапсыһа таҕыстылар. Иккис эргииргэ үһүөлэр Кыһыл муннуктан Василий Афанасьев, Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа спорт маастара уонна Валерий Тихонов, Сунтаардааҕы баһаарынай сулууспа. Дмитрий Рахлеев Таататааҕы баһаарынай сулууспа бу эргииргэ аһынньанар. Бу кэмэргэ кыһыл муннуктан Василий Афанасьев сүүрбэ сыллаах турнир 11, үттэн кыһыллаах турнир 10 киһиттэн икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, 21 сыллаах 12, 21 сыллаах 11 киһиттэн Бу икки хапсыһыы төгүллээх кэнниттэн көмүс призера. биэһэн сэттэ киилэ ыйааһыннаах нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр эппиэттээх үлэһиттэрэ хамсыга тахсыахтара биэһэн сэттэ киилэлэр. Онтон билиҥҥи туругунан ыарахан ыйааһыннаах ветераннар хамсыы сылдьаллар. Василий Афанасьев норуокка биллэринэн оттон дядя Вася диэн элбэх киһи билэр. Кини оттон бииргэ төрөөбүт бырааттаах Трофим Афанасьев диэн эмиэ оттон Саха Республикатын успуордун маастара. Бу уопсайынан Күөх Ньурба уолаттара Афанасьевтар сүрдээх спортивнай сыдьааннар. Убайдара, бырааттара бары спортсменнар, хаптаҕай буоллун, мас тардыһыыта буоллун уонна араас даҕаны спорт көрүҥнэринэн баһылаабыт, көҕүлээбит дьиэ кэргэн Афанасьевтар. Барыта республика 10 медалин кавалера Василий Афанасьев. Бэлэмнэнэллэр биһан киилэлээхтэр бука берге. Ростислав Степанов Авиалия Сахарана, Дмитрий Новиков Баһаҕа сулуспа. Туманна иһин трибунаны көрдөххө, көрөөччүлэр иһин тоҕуоруһа мустубуттар. Тобу бастакы күн предварительнай хапсыһыылар хастыҥы күҥҥэ оттоно механыахпар иһин балайда дьон элбиирэ буолуо. Тоҕо диэтэргин хассын финальнай хапсыһыыларбыт ийэм барыта хассын буолаллар. Амма бөҕөһө Петр Васильев Секретариатка кэлэ кэлэ хапсыыны кыайда Үөһэ Бүлүүттэн Петр Токуев 75 кило ыйаҕын. Аҕырыллаллар Александр Гермогенов Муома Гаврил Лебедев Василий Шалугин Дьэ да манна сэттэ күннэ хаалла биир нуол ахсаанынан Василий Афанасьев хапсыһыыны кыайда диэн этиэххэ наада. Уонна оттон Дмитрий Рахлеев этэн аһарбытым курдук быргииргэ анньанна. Оннуттан бу ытыктабыллаах ветераннар хорох хорох ыйааһыннарыгар олох аҕыйах буолан хаҕалаабыттара. Ол иһин оттон номнуо финалистар да быһаарыллан хаалбыт буолуохтарын сөп. Ньурба баһаарынай улууспата уонна Дмитрий Анахлеевы кытта Дьэрэ, билигин бу көбүөргэ 57 кило ыйааһыннаах нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолтун хааччыйар тэрилтэ. Спортсменнара таҕыстылар 57 килэлээхтэрэ. Балар буоллаҕына 11 буолан хаҕалаабыттарыттан 9 буолан хаалан сылдьаллар. Икки эрэ киһи туораабыт, оттон билиҥҥи туругунан Ростислав Степанов авиалесоохрана, Дмитрий Новиков Государственная противопожарная служба. Тобо кыһыл муннуктан тустар авиалесоохрана хапсаҕачыта. Бэйэтэ Горнайдааҕы отделение үлэһитэ буолар. Бэйэтэ үөһээ дьааҥыттан тардыылаах. Степанов авиалесоохрана кыһыл Уонна Дмитрий Новиков баһаана сулуспа. Вася, кимнээҕий? Ростислав Степанов, Авелиса охрана, Дмитрий Новиков, Государственная противопожарная служба. Ол кэмҥэ манна өскөбүөргэ холбуурбут эбитэ буоллар бile кыракый кыракый экран экран в экране диэн манна Даниил Иванов уонна Балдан Тыжипов хапсыһа таҕыстылар. Күндү көрөөччүлэр, билиҥҥи экран экраннарга таллара түтүгэр ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр хапсыһа таҕыстылар. Даниил Ефимов Балдан Тыжипов хапсыһаллар. Бу бөҕөстөр Хаҥаласка көстүбүттэрэ дуу, уһуоҕа дуу диэн толкуйдуубун. Икки өттүнэ биһи да уолбута уҥуоҕунан тэбистэн курдуктар. Дьэрэ Данил Оймонов Хаҥалас, Балдан Сышипов Бурятия хабалаах хапсыһыылара. Ыскаверга бараабыра. Дьэ, дыло манна киһи долгуйан даҕаны хаҥарбат буолан хаалла. Балдан Сыжипов Даниил Иванов. Онтон билигин эһигин нигитигэр балтараа мүнүүтэ ааһа оҕустан омно. Оксе, манна атахтаан баран хаалан хаалаары хаалан хаалар кутталлаах турар Даниил Иванов Манчаары ньууларын хүббэ биһыллааҕы Аар Дархана Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа. Балдан биир миэтэрэ 89 сантиметр үрдүктээх Данил Ойбонов метр 93 сантиметр үрдүктээх. Дьэ да, уолаттарбыт араа-бараа эбиттэр. Балдан Сыжипов метр 19 сантиметр диэтилэр. Даниил Иванов метр 93 сантиметр диэтилэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Роман, Роман Сыпанин түһүлгэтин кыайыылааҕа Үөһэ Дьааҥыттан тардыылаах авиалеса охрана, авиалеса охрана байыаһа Степанов Ростислав кыайыыны ситистэ. Степан Александров, Росгвардия, Семен Христофоров, авиалеса охрана, Петр Хлопков, Валерий Антонов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, манна хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Ростислав Степанов уонна Дмитрий Новиков хапсыһыларыгар бэрт түргэнник атахтаан баран посадкалыы охсубут эбит. Икки геройдаах Балаҕаччы нэһилиэгэ бырааттара Сергей уонна Василий эмиэ Саха спортун маастардара. Тэрээһиҥин кыһыл муннуктан Степан Александров Саха Республикатааҕы Росгвардия управлениетын эппиэттээх үлэһитэ, Саха Республикатын успуордун маастара уонна кинини утары Сэмэн Христофоров авиалесоохрана байыаһа. Степан Александров бэйэтиттэн тустар сылларыгар үрдээх таһаарыылаахтык киирсэрэтэ 55 кило ыйааһыннаахтарга оттон эмиэ бэккэ киирсэрэтэ. Бэйэтиттэн Бүлүүттэн Бүлүүттэн сылдьар бөҕөс буолар. Александровтар диэн оттон Бүлүүгэ хастар даҕаны Баһылай Александров, Сергей Александров диэн бырааттара буолуон сөп, сыспат буоллахпына, иккиэн эмиэ Саха Республикатын спордун маастардара. Онон Александровтар Бүлүүттэн Александровтар үс спордун спорт маастара бааллар. Үһүөн биэһин сэттэ киилэ тусталлар этэ уонна. Богдан Сысипов Бурятия. Эдуард Максимов былырыҥҥы абсолютнай сынньана олорор. Хаҥалас хапсаҕайа быйылгы быйылгы түһүлгэҕэ үөрэххэ ыйааһыҥҥа Данил Хабаров бастаабыта, Эдуард Максимов иккис, Данил Уйгунов үһүс миэстэни ылбыттара. Оттон Богдан Сысипов түөртэники киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Ыйааһын кыайыылаахтарыгар 34 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 20 тыһыынча, икки үһүс миэстэҕэ 15 тыһыынча хоккуобай туттарыллыа мэдээллэрин таһынан. Даниил Егоров Дьэрэ манна 15 секунда хаалан турар Балдан Сажипов биир-биир ахсаанынан кыайан иһэр. Даниил Иванов. Иркутскайга уонна Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Гаврил Лебедев абыйыллыга. Дьулустаан Николаев Чурапчы, Уйбай Иванов Үөһээ Бүлүү, Түргэн спортивнай кулууппаларынан. Оо, манна көбүөр таһыгар тахсыылар буоллулар. Дьарыттан билигин Балдан Сыжипов сөбүлэспэппин диэн көрдөрөр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны Степан Александров кыайыыны иһитистэ уонна салгыы төрдүс эргииргэ кыайыы кынаттаах таҕыста. Степан Александров кыайда. Петр Охлопков, Баана Сулуспа Дьокуускай, Валерий Антонов авиалиэс охрана ыҥырыллаллар. Айхал Слепцов, Валерий Рожин бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда кыһыл мундуктаны Дьулустаан Николаев Чурапчы, Эддон Бескилэ ыйан. Александр Сыромятников Томпо, Алексей Дьяконов Кэбээйи ыҥырыллаллар. Уйбаан Собакин, Эрсан Николаев бэлэмнэнэллэр. Дьэ, манна хатылааһыны көрөбүт. Өссө биирдэ, өссө биирдэ холбоон көрөрбүт эбит буоллар ити хатылааһыны. Дьэ көрүөххэ эрэ бу Даниил Иванов түстэ, балдаан көмүскэннэ. Уонна тахайалара бастакы тахсыбытын эмиэ билин. Тэбис тэҥҥэ үктэммит курдуктар эмиэ даҕаны. Көбүөр оруобуна кытыытыгар толору атах таҕыстаҕына дьиҥинэн туох диэн Данил Иванов аһа кыайан кыайбыт эбит. Атын баһаарын этэр эбит буоллаххына атаҕын аҥара көбүөр таһыгар үктэннэҕинэ баал буолбатах, толору атах үктэниллиэхтээх, оччоҕуна биирдэ баал бэриллэр. Итиннэ көрдүгүт Даниил Иванов аҥар эрэ атаҕын аҥара эрэ тахсан турбута, онтон толору атах үктээһининэн Балдан Сышипов толору үктээбитинэн сибээстээн биир баалы Даниил Ивановка биэрдилэр уонна кыайыыны иҥэрдилэр. Туох даҕаны балыыры көрбөтүм, барыта чиэһинэй курдук ааста. Дьара уоннаттан халгыы, алгыы Петр Охлопков, Дьокуускайдааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа уонна Валерий Антонов, авиалесоохрана байыаһа. Валерий Антонов күөх мунтан тустар. Хаҥалас сапсаҕайын чөмпүйүөнэ, призера Российскай Федерация көҥүл тустууга 65 киллээхтэргэ боруонса призера Айхан Антонов, хаан уруу быраата Валерий Антонов. Валерий Антонов эмиэ хапсаҕайга ситиһиилэрэ элбэх. Гран-при Алроса түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Бүлүүгэ ыытыллар Баһылай Румянцев түһүлгэтин кыайыылааҕа, Быыбар Бакалыров түһүлгэтин кыайыылааҕа, Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин призера Валерий Антонов, авиалесоохрана эппиэттээх үлэһитэ. Петр Холоков Дьокуускай Бэрт кыраһыабай кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Гран-при Алроса түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, призера, Мучугурас түһүлгэтин призера, Баһылай Румянцев түһүлгэтин призера Валерий Антонов, Ньурба Ньургуна, Лесоохрана байыаһа. Эттим. Айхал Слепцов авиалесохрана Валерий Рожин Дьокуускай ыҥырыллаллар. Николай Стручков бэрдииргэ ынньанар. Дьэ, оттон бу авиалесоохрана биһиэхэ бу нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал уоппутун хааччыйар үлэһиттэр быыстар кэккэлэригэр өтө былырыыҥҥаттан киирбиттэрэ специально заявкалааннар уоннаттан пояснениелаан биһиги эмиэ оттон эһигини кытары тэҥҥэ баһаар умулларыытыгар эмиэ үлэлэһэбит диэн холобура онно эмиэ оттон тэрийэр комитет рассмотрениетын кэнниттэн оттон бары киллэрэбит диэн быһаарыныы ыланнар балаһыанньаҕа икки сылларын оттон номнуо билигин тэбис-тэҥэ киирсэллэр. Дьэ эрэ, эһиннигитигэр Айхал Слепцов кыһыл муннук авиалесоохрана байыаһа уонна Валерий Рожин. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ Дьокуускай. 57 киилэ ыйааһыннаах уолаттар үһүс эргиир нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр эппиэттээх үлэһиттэрэ. Николай Астерентьев бу түһүлгэ ааспыт сыллааҕы Кэттон килэҕэр уһанта киэттэн боруонса призера, Бөҕө Тараҕай призера, Хаҥалас хапсаҕайын үс төгүллээх призера, Элекэйгэ халдыйан билиһин чөмпүйүөнэ. Кэбээйигэ Михаил Леонидович республика турнирын 15 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Уонна Иван Бахтасытов Таатталыга. Аакыбыга хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан Евгений Докторов Бүлүү Эттон Бэскилэ ыйаһын. Хапсыаны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, республика икки үс сыллаах чөмпүйүөнэ, былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера Николай Астрелгин Хаҥалас улууһа. Аакыбыга кыраллар 95 килэлээхтэри Алексей Шаверин Чурапчы, Александр Винокуров Мегаполос, Николай Константинов, Ариан Гоголев бэлэмнэнэллэр. Оксэ, дьара манна атахтааһын буолла. Валерий Рожин утарсааччытын кутталаах балаһыанньа тутан турар. Тугу оҥорор эбитий билигин бириэмэ билигин даҕаны баһаам. Икки мүнүүтэ эрэ тустан баран дьаллар. Билигин оттон ис өттүттэн ити хаҥас илиитинэн олуйбута эбитэ буоллар, баҕардар охторуу табыллыа эбитэ дуу. Оксэ, посадка диэн ол баһан оҥорон, ыраас кыайыыны иһитистэ. Валерий Рожин ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ. Бу, бу ыйааһына түмүктээтилэр. Билигин 65 килэ ыйааһыннаах ОБЖ сотрудниктарын тахсыһа тахсыахтара. Саргылаах Бөтүүнэп Таатта Баатаһы улууспата успуорт маастара Александр Захаров Дьокуускай МЧС Айаал Сивцев Алексей Рожин бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ, 65 килэ ыйааһыннаах нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр сотрудниктара тахсан хапсыһаллар. Ол курдук Кыһыл муннуктан Саха Республикатын успуордун маастара Тааттатааҕы баһаарынай улууспа эппиэттээх үлэһитэ Саргылаан Бөтүүнэп уонна кэнни утары күөх муннуктан Александр Захаров ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин байыһа. Ис дьыала министрин 15 сыллаах 38 киһиттэн боруонса призера хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктаны Алексей Шадрин Чурапчы 95 килэ ыйаан. Николай Константинов Чурапчы Арыйаан Гоголев Нам успуорт маастара ыҥырыллаллар. Николай Николаев Айсен Килибеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыры кыайда Ыскаберга Таатта Баайаҕатыттан Саха спортун маастара Хахайын төгүлэ чемпиона республика 19 сыллаах первый нүөмэрдээх спортсмена Николай Иванов. Ааҕыллаллар Россия спордун норуоттарыгар кылаастаах маастара, Хахайын спортун маастара Александр Петревич Михайлов, Россия Хахайын спортун маастара Аян Павлов Чурапчы, Николай Николаев Бүлүү Бэргиргэ ыйдана. Бэлэмнэнэллэр Ыскабергэ Александр Урумин, Нам, Кирилл Максимов Халлах. Бары практически барбыттар дими мана халыым эрэ. Тааттаттан Николай Иванов боруонса мэдээли кэлбитэ. Александр Птицын Саха Республикатын үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера. Ийэбититтэн, кэлэппититтэн, ийэбититтэн, ийэппититтэн, бүтүмүөххэ күнүүтүктэн күлүмнээн, мичээрдэн сир олоҕун сырдатан, тохтол сүрэхпэр улатта, улатта. Хапсыһыны кыайда бу көбүөргэ 65 килэлээхтэргэ күөх муннуктан тустубут Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ Александр Захаров. Айаал Сивцев Нам ис дьыалаҕа отделын сотруднига Алексей Рожин Уус Алдан баһаатай улууспата Ньургун Уйбанов, Максим Заморщиков бэлэмнэнэллэр. Дьаттан салгыы баран иһэбит. Билигин ата хапсыһа таҕыстылар. Айаал Сивцев Намнааҕы ис дьыала министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ уонна Алексей Рожин Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Николай Николаев Бүлүү Чурапчытааҕы физкультурнай институт Айсен Еремеев Таатта Агрономнар Дьулустаан Карачев Денис Максимов бэлэмнэнэллэр. Үс көмүөттүөр Харыйаантай ветераннар Кыргызстанскайдар Александр Уровин успуорт бочуоттаах маастара Нам улууһа Тимир Максимов Хаҥалас ыҥырыллаллар. Ыстапаан Хабырылыйап Баһылай Винокуров бэлэмнэнэллэр. Николай Николаев Айсен Килбиэн иккиэн Саха Республикатын абсолютнай чемпионнара Николай Николаев муҥутуур ыарахан ыйааһын абсолютнай чемпион Айсен Килибеев үрдүк кыаллаах 75 килэҕэ диэри абсолютнай чемпион. Иккиэн Саха маастардара. Николай Николаев аҕыйах хонуктааҕыта Уучурас бирииһигэр төрдүс төгүлүн чемпионнаата. Дьароттана күндү күөх экранын көрөөччүлэр көрүҥ оттон бу кыракий оҕолор кытта кэлэннэр биһиэхэ манна хапсаҕай бырааһынньыгар кыттыыны ыла сылдьаллар. Кэлэннэр бу төрөппүттэрин кытары аймахтарыгар буоллун, бырааттарыгар буоллун кэлэннэр ити ыалдьа олороллор. Ону таһынан өссө манна Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕадьыта Балатыан Хаабынап төрөппүт уола Хайдын Хаабынап кэлэн эмиэ аҕатын кытары тэҥҥэ разминкалаһан, хапсыһа тахсары тэҥҥэ хаһыытаһан. Манна эмиэ оттон кыттыыны ыла сылдьар, ол эмиэ оттон ити көстөн ааста. Киирэн иһэллэр этэ, ыал, ыаллар, кыра оҕолорун эмиэ илдьэ кэлэллэр. Маннык буолуохтаах оттон пропаганда диэн ити кыра оҕолоруҥ билигин күрэхтэһиини көрөннөр өйдөрүгэр-санааларыгар иһин биир туох эмит хаалар. Онон инникитин даҕаны спортсмен оҕолор үүнэн, сайдан, хапсаҕай өрүү оттон инники күөҥҥэ илдьэ сырыттахтарына, хапсаҕайбыт оттон үрдүктэн үрдүк таһымҥа тахса туруоҕа. Кэмилигэр кыайан таххыбыт Александр Улуумин кэнниттэн Манчаары Баһылай сүүрбэ матырыйаалыгар иккис миэстэни ылбыт Ыстапаан Хабырылыйап кыһыл муннук, боруонса медаллар наҕарааламмыт Василий Винокуров Үөһээ Халыма күөх муннук түһүлгэҕэ күөн көрсө тураллар. Ыстапаан Хабырылыйап бу түһүлгэ былырыыҥҥы Ыарахан ыйааһыннай ветераннарга 11 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Саха Республикатын түөрт төгүлээх призера Николай Табылов бирииһин абсолютнай чемпиона хапсыһыны кыайда. Күөх муннуктаны Алексей Рожин Уус Алдан баһаарынай олуспата. Хапсыһыны кыайда. Аҕааты бырдоҕоһо Николай Николаев. Дьэ бу үчүгэй бэйэлэрин булан көрөннөр хорох үөрэр, хорох кыбыстар. Күндү көрөөччүлэрбит манна кэлэн көрө олороллоруттан биһи эмиэ олуһун диэн үөрэбит. Спорт бырааһынньыгын дьоҥҥо бэлэхтииртэн ордук ама туох баар буолуой диэн ыйытык туран турар. Дьэ уоннаттан салҕыы бардыбыт. Ньургун Иванов Ис дьыала министерствота Саха Республикатын спордун маастара уонна Максим Заморщуков Российская Федерация спордун маастара, Судаарыстыбаннай противопожарнай служба административно-управленческай персоналын үлэһитэ. Россия спордун маастара Максим Заморщуков баһаарынай сулууспа Евгений Сынкалаев, Юрий Теодоров бэлэмнэнэллэр. Максим Заморщуков оттон тустуун таптааччылар билэҕит. Бу уолаттан Россия уолаттарын кыайыылааҕа буолан, аан дойду уолаттарын боруонса призера көҥүл тустууга Российскай Федерация сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар көҥүл тустууга Давид Баев, Разамбек Жамалов курдук оттон билиҥҥи туругунан лидердары кытары тэҥҥэ сылдьыбыттара. Абалгаджи Магомедов эҥин буоланнар бары бииргэ сборданан бииргэ күрэхтэспит уолаттар буолаллар. Онон бэйэтин аатын тустуу историятыгар киллэрбит уол буолар, оттон Максим Заморщиков көҥүл тустуу историятыгар Саха сирин көҥүл тустуутун историятыгар Россия уолаттарын чөмпүйүөнэ, аан дойду уолаттарын боруонса призера. Уонна Ньургун Иванов, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Бу Ньургун Иванов эрдэ 57 киилэҕэ тустар буоллаата билигин кыратык бутуната буһан сиһин этэ ситэн 65-кэ тахсыбыт. Бу Максим Зорчиков эмиэ кыра ыйааһыҥҥа тустар этэ. Олорнуттан бу түһүлгэҕэ кинилэр 65 киилэ ыйааһыҥҥа тахсаннар хапсыһа дьаллар. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары өрүҥ көмүс призера, былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйүөнэ Ыстаппаан Хабырылыйа Аҥырыллаллар 65 килэлээхтэр үс көбөлгө Валентин Бурнашов Амма, Петр Васильев Амма, Тимур Васильев Аскалон Федотов бэлэмнэнэллэр. Махтал. Дьара Ньургун Иванову кытары Максим Заморщиков кытаанах хапсыһыылара салҕанар. Түөттүү мүнүүтэ тусталлар уолаттар. Номнуо мүнүүтэ 30 хаалан турар. 1-0 ахсаанынан Ньургун Иванов баһыйа, көһүйэ тутан иһэр. Өссө төгүл санатан аһарабын. Бүгүн хассын кытаанах хапсыһыылар буолаллар. 343 кыттааччы, олор истэригэр 136 нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буотун хааччыйар тэрилтэлэр сотрудниктара 136 уонна 207 гражданскай сирэйдэр бааллар. Бу 343 участниктар кыттыылаахтар 65 Саха Республикатын спордун маастара баар. Ол иһигэр биир Саха Республикатын бочуоттаах спордун маастара Александр Ромин баар. Инник курдук кыракый характеристика баар, характеристика соревнований диэн. Бэһис төгүлүн ыытыллар түһүлгэ буолар. Этэн аһарбытым курдук хүрбэ сылтан тэриллэр, хүрбэ сылга первенство. Васильев, стоп! Хүрбэ сыллаахха быһыыр улууспа уонна баһаарынай сулууспалар икки ардытыгар бэйэ бэйэ икки ардынан күрэхтэһиилэрэ буолбута. Ол кэнниттэн Төһүрбэ бииргэ республика категориялаах судьуйа буолан республика категориялаах турнир буолан күн бэҕэһээҥҥи дылы ыытыллан бараннар ото бүгүн гран-при статуска таххан Хапсыаны кыайда. Каһыл муннуктан Аха Республикатын спортун маастара Манна уолаттар дэлби саайтылаһан кэбистилэр. Ис дьыала министиэристибэтэ. Того манна мин кыракый кругозорум арый туох оҕус бу маҕан футболкалаах кыыс буоллаҕына ким Долаан Эртине диэн Тыва Республикатыттан биһи ыалдьыттаахпыт дии. Кини буоллаҕына то Чурапчы, Чурапчыга олорор. Бу кини төрөппүт кыыһа олорор. Алдынай Ертинеевна диэн. Геннадий Сергеев бэлэмнэнэллэр. Онон аҕатыгар кэлэн ыалдьа олорор буолуохтаах. Мин билэрбинэн. Дьэ манна бэт түргэн киирдэ киирээт оло быһа ооксе туох дьаххайа көтөҕөн таһаарыыта буоллай. Бэрэ оксе оксе аны манна түктээһин буолла. Олуйсуу буолан эрэр. Дьэрэ адьахай тирэхтээҕин көрдөрдө кыһыл муннуктан тустар Томпо Боотура авиалесоохрана эппиэттээх үлэһитэ Евгений Сынгалаев. Дьэ маннаттан хаһыы-ыһыы иһин дорҕоонноох курдук. Буучугунас бирииһэни Өрүҥ көмүс призера кыайыыга дьулунда Дьулустаан Калачев Хаҥалас хапсаҕай чемпиона призера республика 25 сыллаах улахан дьоҥҥо призера Чурапчы чулуута Дьулустаан Калачев Аҕырыллаллар алтыа километраннар үс мүнүүтэлээх тустууга. Ньургун үс мүнүүтэ ветераннар. Күрэхтэһии бүгүҥҥү күнэ сөптөөх оҕустук бүтэрэ буолуо аҕаска дылыттан мин хабаҕалааһыммынан бары ыйааһыннарга үстү-түөттү эргиир оҥорон түмүктүүллэрэ буолуо. Оттон этэн аһарбытым курдук хаамыы элбэх кыттааччылаах 75 килэ ыйааһыҥҥа 83 буолан хаҕылаабыттара. Оннуттан баҕардар элбэх эргиир оҥоруохтара. Манна кыайбыттар А, кыайтарбыттар Б бөлөхтөрө диэн арахсыбаттар. Иккитэ хотторуохха дылы киирсэ-киирсэ сылдьаҕын. Оо, дьэ манна бэт кыраһыабай кылбар кыайыыны иһитистэ. Күөх муннуктан тустубут Юрий Диодоров, Чурапчытааҕы баһаарынай сулууспа этэрээтэ. Агроталлар быыһы сулууспаттан Саха Республикатын маастара Максим Колесов, Геннадий Сергеев, Уус Алдан баһаарынай сулууспата, Семен Громов, Петр Степанов бэлэмнэнэллэр. Маннык кыргыттар үчүгэй баайдык үөрэ-көтө приветтэһэн кэбистилэр. Кыратык кыбысталлар, көрүнэллэр даҕаны быһыылаах. Дьэ, манна бу дьоннор бээлэр. Эй, кырыйыл кыракий оҕо, үчүгэй баайдык үөрэ-көтө олорор. Кинини экранынан көрдөрбүттэригэр. Кини аҕа дьоллоох кини, киһи хоох. Дьэ, оттон билигин 15 буолан хааллылар бэһис эргииргэ, түөрт дэһэттэ киһиттэн. 65 килийааһыннаах. Эр дьоннор хапсыһа ОБЖ сотрудниктара. Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү, Аскалон Федотов Максим Колесов, Быһыыр Улууспа, Саха Республикатын успуордун маастара уонна Геннадий Сергеев, Уус Алданнааҕы баһаарынай улууспа байыаһа. Максим Колесов бэйэтин киэнэ обоюдный захваттан олох үчүгэйдик тустааччы. Хапсыыны кыайда Аха Республикатын икки төгүллээх чемпиона. Хамлах хапсаҕай быйылгы түөлбэтин боруонса призера Владимир Степанов үөһэ билим булуһа. Быйылгы Бучугурас бирииһин боруонса призера. Дьара 1-0 ахсаанынан Геннадий Васильев, Геннадий Сергеев бырастыгынан 1-0 ахсаанынан киһиди баһыйа тутан иһэр. Үһүс эргиир. Бу бөҕөстөр үрбэ түөт буолан хаҕалаабыттарыттан билиҥҥи туругунан 18 буолан хаалан тураллар. Итин аһарбытым курдук биир даҕаны кыайтарыылаах эн бу түһүлгэ чемпионун үрдүк аатын сөгүөххүн сөп. Тоҕо дьэтэргэ оттон манна А, Б диэн һуох. Холобура хотторбут уолуҥ эрдэ туораан хааллаҕына иһин биир шанстаах буолаҕын. Уонна кэлбит дойдулааҕа Виталий Гаврильев Хаҥалас. Дьэрэ, манна тахтааһын буолла. Геннадий Сергеев Дьэрэ Геннадий Сергеев Уус Алдан билиҥҥи Торонто 1-0 ахсаанынан Саха Республикатын спордун маастарын быыһыыр улууспа эппиэттээх үлэһитин Максим Колесовы кыайан иһэр. Бириэмэ билигин даҕаны өссө элбэх. Оо! Максим Колесов оттон опыттаах маастар. Кини муннугар отто көрөргө курдук кини доҕоро атаһа Асан Попов олорор Россияҕа иһэр маастара. Уонна оттон хладнокровно соҕустук киирсэн биир оттон кыайа кыайа ылыахтааҕын ылан кыайыны итистэ Максим Колесов быһыр улууспа. Хатылааһыны көрөбүт. Шөй байтык оттоте Геннадий Сергеев киирбитин туора хадьайан илиититтэн олуйан охторон кыайыны итистэ. Саха Республикатын спордун маастарын онтон мээнэ киһи биир буолбат. Максим Колесов үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолаҕа бэйэтин эмиэ олоҕор улахан аҥарын анаабыт киһи буолар көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга уруккаттан киирсэр сотору бэрт сотору отон ытыктабыллаах ветераннар да кэккэлэригэр тахсар кэмэ чугаһатар чугаһаан иһэр. Дьэрэ икки Авелис охрана тэрилтэтин уолаттара тахсан хапсыһаллар. Кыһыл муннуктан Сэмэн Громов, күөх муннуктан Петр Степанов. Бу уолаттар төрөөбүт дойдуларын туһунан кэпсиир Эпулаха кыһыл муннуктан Сэмэн Громов Уус Алдан Тандатыттан төрүттээх уол. Онтон күөх муннуктан тустар Петр Степанов Кэбээйи Мукучутун уола. Онон Сэмэн Громов оттон бэйэтэ уруу-туруккаттан көҥүл тустуунан дьарыктанар Россия студеннара эриин элбэхтэ киирсибит бөҕөс буолар. Ягысха үөрэҕин бүтэрбитэ. Уонна тонна көҥүл тустууга тустар сылларыгар Саха Республикатын эдэрдэргэ сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ этэ. Араас таһымнаах республика иһинээҕи көҥүл тустуу түһүлгэлэрин кыайыылааҕа-хотуулааҕа. Онута билигин авиалесохрана тэрилтэтигэр эппиэттээх үлэһитинэн менеджер Сэмэн Громов уонна кэнни утары Петр Степанов этэн аһарбытым курдуктун Саха сиригэр хапсаҕай оскуолата хаамай хайдыбыт сирдэриттэн биирдэстэрэ Кэбээйиттэн сылдьар уол. Онута билигин үлэлиир тэрилтэтин аатыттан авиалесохрана аатыттан тахсан хапсаҕай сылдьар Петр Степанов. Михаил Васильевич Иванов Саха Республикатын бочуоттаах тренерэ, иитиллээччитэ Петр Степанов. Дьэ уолаттар сонномно хапсыспыттара мүнүүтэ үрбэ буолан эрэр. Оксе! Сэмэн Громов ынырык ыраастык атахха киирдэ уонна тоти иккис атаҕар көһөрөн охторон кыайыыны ситистэ уонна салгыы төрдүс эргииргэ тахсар быраабы ылла Сэмэн Громов авиалес охрана. Энергетик Бережнев Уусаттан Альтын Тохтоков Хаҥалас баһаарынай сулууспатын байыастара. Ол кэмҥэ үс кэлиэккэ 65 диэри аһардаахтарга хапсыыны кыайда. Үчүгэй баайтака иһиттэн отрывтаан баран дьолоҕостанан кэбистэ уонна кыайыыны ситистэ. Уйгурас билигин өлүк көмүстүрү Аҕырылаллары Ах Элбисботун маастара Юрий Сергеевич Топпо, Россия Ах Элбисботун маастара Виталий Хаҥалас үс көмүөккэ, Азамат Егоров, Айхан Бабиков бэлэмнэнэллэр. Дьэ, оттон манна тугу кэтэһэ тураллар эбитэ буоллар, дьиҥинэн оттон тахсыахтаах уолаттар биллэллэр. Иннокентий Бережнов, Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа уонна Альберт Пастухов, Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа байыастара. Кыһыл муннуктан тахсыбыт бөҕөһү көрөн кэбиһин, Иннокентий Бережнов бу бөҕөс ааспыт сыл күрэхтэһиитигэр Кыайыыга дьулуурун иһин диэн наҕарааданы ылбыта, анал ааты ол түһүлгэҕэ оттон кини омуннаабакка эттэххэ, сэттэ дуо аҕыс дуо эргиири тустубута. Онута хас биирдии хапсыһыыта барыта валидольнай уоннаттан олох бүтэһигэр дылы тустан кыайтылаан ити анал ааты анал аат хаһаайынын ылбыта. Кыайыыга дьулуур иһин диэн. Быйыл даҕаны ол анал ааттарбыт эмиэ бааллар, ити оттон биһи сыллата инник инник сертификаттары туттартыыбыт эмиэ. Ол эбэтэр кыайыыга дьулуур иһин диэн биир анал аат баар буолар. Икки бастыҥ быраҕыы иһин анал аат баар буолар. Түһүлгэ бастыҥ хапсаҕайдьыта диэн анал аат уонна бастыҥ худьуйа диэн эмиэ анал аатынан сертификатынан хаччынан хаччылаах сертификаттар туттарыллыахтара. Топпо бэркиргэ кыттарга. Агырыллартан ақ кинеле ветерандар ақ берді. Ақ спортун маастардара Руслан Николаев Япон Сатака Амма Эмиэ. Бас Парашка Уйбаппа Төрөтө мантан көрдөххө Иннокентий ханнын өлөрбүт тухайдах ту Ти олох эрэнэ эрэ эрийэ тардан биспитэ ким эрэ диэн бэйэтэ туһунан эластичнай ханныга кэтиллэр Хомойуох иһин аатын билбэппин. Дьара, тон үс көбүөрүнэн хапсыһыыларбыт барыта буола тураллар. Ол курдук А көбүөргэ 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһаллар, үһүс эргииргэ гражданскайдар бөлөхтөрө бу билиҥҥи туругунан Б көбүөргэ 65 килийааһыннаах ОБЖ сотрудниктара хапсыһаллар, үһүс эргииргэ уонна Ыс көбүөргэ 65 киилэлээх гражданскайдар бөлөхтөрүн эр дьоно хапсыһыадьаллар. Эспек Виталий уонна Юрий Сыромятников хапсыһаллар. Оксе, Эспек Виталий, буоларын курдук ото кини сыл аайы быраҕыылара кылбартар кылбар буолан иһэллэр. Оннуттан заявка за лучший бросок заявка иһин биирэ Эспек Виталий биэрэ сылдьар. Сахалыыта оттон кинилэр араспаанньалара Өспөх диэн Дьэһиэй сахалара, Улаата Красноярскай сахалара. Үс көбүөргэ Азамат Егоров Горнай Айхал Дьэ, кыра-кыралаан спортсменнарбыт аҕыйаан иһэллэр. Оттон балтараа чаас курдук хаалла. Күрэхтэһиибитин сырдатарбыт. Хэттэ чааскарла күрэхтэһии тохтолоһуоҕа бара туруоҕа. Ол кэмҥэ Ыскэбэргэ бэт түргэн кыайыыны ситистэ Иннокентий Щелканов. Мэҥэ Хаҥалас улууһун отон биир эмиэ инники кэскилэ, инники эрэлэ диэххэ наада. Манна челлендж кэлэн түспүт. Андрей Васильев, Уйбаакин бэлэмнэнэллэр. Дьэ, тобу уолаттар толору тустаары гыннылар. Түөрт мүнүүтэ толору тустар диэн эмиэттэн биир ыарахан туох буолар? Ахсаан биир-бииргэ. Иннокентий Бережнов, Альберт Петухов, Пастухов. Биэс секунда хаалла. Иннокентий Бережнов түһэтэлиир. Дьэ оттон уолаттар этэргэ дылы манна стабильность стабильно сылдьар хапсаҕа дьиэ олох ахсааннаах. Аҕыйах эрэ киһиттэн стабильно сылдьар быһыылаах диэн көрдүм. Альберт Пастухов. Альберт Пастухов. Эскэбэргэттэн манна хатылааһыны көрөн бараннар Щелканов уонна Парников хапсыһыыларыгар Щелканов төбөтө эрдэ тайанарынан хибээстээн Айхан Парников кыайыыны ситистэ. Дьэр оттон билигин эһиги иннигитигэр бу иннинэ хапсыһыыга Альберт Пастухов хапсыһыыны кыайда. Билигин эһи иннитигэр кыһыл муннуктан Юрий Уваров, ис дьыала министерствотын сотруднига уонна күөх мунтан Анатолий Григорьев, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Бу бөҕөстөр эмиэ ааттаах-суоллаах бөҕөстөр. Кыһыл муннуктан тустар Юрий Уваров ис дьыала министерствотын үлэһитэ, республика үрүҥ көмүс призера уонна тона атын даҕаны республика турнирдарын уолаттарга кыайыылааҕа-хотуулааҕа эр дьоннорго таххамматтана кыралаан ситиһиилэрдээх. Ол гынан баран саамай сүрүнэ буолар оттон республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера. Онно ол түһүлгэҕэ икки эдэркээн уолаттар финалга тахсан соһуччу элбэх спорт фанатын соһуппуттара. Айсен Поскачины кытары иккиэн олох эдэр хаастарыгар республика чемпионатын финалын үллэстибиттэрэ. Айсен Поскачин чемпион, Юрий Варов үрүҥ көмүс призер буолбута. Уоннаттан күөх муннуктан Анатолий Григорьев тобу уол эмиэ Олимпийскай эрэллэри балимнир училищеҕа үөрэммитэ, бэйэтин үөрэнэр сылларыгар көҥүл тустуунан, хапсаҕайынан тустар этэ. Сүрдээх үчүгэйдик умса тардар идэлээх Анатолий Григорьев бэйэтэ оттон үөһээ үлтэн тардыылаах. Ариан Тютрин Ин буоланнар оттон бииргэ үөрэммит уолаттар ити бары биир үөлээннээхтэр. Оксе! Ол эрэн оттон республика үрүҥ көмүс призерун отунан маһын оҥорбоккун Юрий Уваров бэрт кылбар кыайыыны ситиһэн, салгыы төрдүс эргииргэ кыайыы кынаттаах тахсар быраабылла. Дьэ оннуттан билигин бу көбүөргэ 65 киилэлээх ОБЖ сотрудниктарын 65 килэ ыйааһыныгар үһүс эргииргэ бүтэһик паара Афанасий Слепцов, Авиалеса охрана уонна Дьулустан Федотов Дьокуускайдааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа. Дьэ да, манна олох сэргэхсийии буолар буолла, билигин хатылааһыны көрдүгүт. Олох уолаттар атахтаан бараннар халгыҥҥа күөрэс гына түһүөхтэрэ олох көтөҕөллөр эбит. Дьэ манна эмиэ оттон күндү көрөөччүлэрбитин көрдөрөбүт. Хаакымыкка Михаил Дедюкин бэлэмнэнэллэр диэн сиртэ килэлээх эр дьоннор Максим Новиков, Эльдар Дьэ да, олох бу эмиэ биир үчүгэй хапсыһыы хаҕаланна диэххэ наада. Кыһыл муннуктан республика үрбү үстэригэр диэри эдэрдэрин боруонса призера Виктор Рожин түһүлгэтин кыайыылааҕа Мерхаян бэрдэ авиалесохрана үлэһитэ Афанасий Слепцов хапсыһар. Тобуол эмиэ төкэннии кэмҥэ бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттатыһаччы Оксе! Манна тохатлааһына хайаан да көрүөххэ наада буолла. Афанасий Слепцов бу эдэркээн уол өссө даҕаны бэйэтин аатын өссө дорҕоонноохтук ааттата дьаһаныыбын. Мусанан үөһээ дьааҥыттан Егор Находкины кытары иккиэн эрийсэ буруйса сылдьаннарыттан маннык шөй байтака доҕордоһуу диэн хайдаан көрдөрө таарыйаллар. Күрэхтэһиилэргэ өрүү ситиһиилээхтик кытталлар буолаттар. Дьэрэ, Оксе! Бу маннык албаһы Петр Сипсев оҥорооччу нам, нам Шөй бааты кэрийэ тарта. Олох. Дьулустан Федотов өйдөөбөккө да хааллабылаах. Маны өссө биирдэ хатылаатахпытына табыллар. Тоҕо дьэтэргэнтэн бу мээнэ киһи оҥорбот приемнарын оҥордо. Дьэ, өссө биирдэ көрүөххэйиҥ. Бу онтон маннык маннык кыайыылары хотуулары киһи хаста да көрө-көрө олоруон баҕарар, өссө биирдэ көрөбүт. Илиитин уурбутугар эрийэ тарта ити. Астык, хапсаҕай, кылбар хамнаныытын көрдөрдө. Дьэ эрэ, 75 килэ ыйааһыннаах уолаттар таҕыстылар. Дьэ эрэ, билигин эһиги иннигитигэр 75 килэ ыйааһыннаах нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэ үлэһиттэрэ тахсыһа дьаллар үһүс эргииргэ. Ол курдук Владимир Афанасьев, Чурапчытааҕы баһаарынай сулууспа Хапсыһыыны көрдө, Томпо кыайыыга дьулуурдаах Дьулус Нестеров, Эҥсиэли хапсаҕайын сүүрбэ сыллаах чөмпүйүөнэ, Чакыр таас хапсаҕай Лүкүтүгүннээх Өлөөн көмүс призера. Чурапчытааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа, Саха Республикатын успуордун маастара, Саха Арена тоҕус түһүлгэтин команданан киирсиигэ боруонса призера Владимир Афанасьев, Владимир Андросов түһүлгэтин квадроциклын хаһаайына уонна Вадим Чердонов, Өлүөхүмэтээҕи Ис дьыала министерствотын сотруднига хапсыһаллар. Владимир Афанасьев утары Өлүөхүмэттэн Ис дьыала отделын сотруднига Вадим Чердонов киирсэр. Леон Слепцов, Яков Семенов Оксэ, бэт кыраһыабай умса тардыыннан кыайыыны ситистэ. Саха Республикатын спордун маастара Тааттаҕа Владимир Андросов түһүлгэтин Аар Дархан аатын ылан квадроцикл хаһаайына Саха Арена быйылгы тохсус түһүлгэтин команданан боруонса призера Владимир Афанасьев Чурапчы. Яков Семенов Росгвардия наградалары. Дмитрий Эстин Руслан Намгородов бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан Леон Слепцов, Авиалеса охрана Эдмон Безгилья, күөх муннуктан спорт маастара Яков Семенов Росгвардия. Дьэрэ, эһигин дигитигэр Леон Слепцов, авиалесоохрана байыаһа уонна Яков Семенов, Росгвардия управлениетын эппиэттээх үлэһитэ. Тобу мин билэрбинэн Яков Семенов спорт маастарын толорон баран сылдьар уол буолуохтаах, бэйэтэ 96-97 сыллаах төрүөх Олимпийскай бэлэмниир училище выпускнига. Бэйэтэ Ньурбаттан тардыылаах. Онтон Яков Семенов кыайбыт-хоппут түһүлгэлэрэ олус элбэх. Бырааттын аҕа быһыннар түһүлгэлэрин кыайыылааҕа, Бучугурас Бычырдаан түһүлгэтин кыайыылааҕа призера. Онотон республика чемпионаттары эмиэ мэлдьи таһаарылаахтык тустааччы Яков Хэмэнэп. Сыыспат буоллахпына, Ньурба эбэтэр Хунтаар ити икки улуустартан хайатыттан эрэ силис тардыылаах. Оксэ, көрөн кэбиһиҥ, бэккэ киирдэ уонна тилэҕин үөһэ хостоон таһааран кыайан иһитистэ. Саха Республикатын Росгвардия управлениетын үлэһитэ Яков Семенов. Инньэ буоллаҕына туох диэн этиилээх? Хапсыһыны кыайда, Саха Республикатын спордун маастара бу түһүлгэ сүүрбэт кыһыллаах үһүс турнирын 75 килэҕэ 95 киһиттэн боруонса призера Дмитрий Эспек. Бырааттыы аҕабыһыннар Юрий Васильев республикатааҕы турнирдарын абсолютнай чемпиона. Агырыллаллар бу көбүөргэ Көстөкүүн Ыскырбыкин Авиалия Сахарана уонна Саха Республикатын спордун маастара Уйбаһменов Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ Станислав Дьячковскай, Максим Власов бэлэмнэнэллэр. Каһал муннуктан киирдэ Көстөкүүнүс Кырыбыкин Авиалия Сагаранов уонна күөх муннуктан спорт маастара былырыыҥҥы түһүлгэ хеттон 5 килэҕэ 97 киһиттэн чемпионнаан турнир бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбыт Уйбаан Семенов. Уйбаан Семенов Бу түһүлгэ Үйбек кыһыллаах Үйбэбиир киһиттэн абсолютнай чемпиона. Чебоксары куоракка аан дойду бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона Уйбаа Хименов. О кэмҥэ хапсыһыыны кыайда. Каһыл муннуктан Таатта талыыта Көстөкүүн Ефимов 85 килэ ыйааһын. Юрий Васильев Таатта, Александр Васильев Уус Алтан киирэллэр. Уйбаан Старостин, Николай Михайлов бэлэмнэнэллэр. Бары ыйааһыннарга эт-таҥаарга диэри хапсыһыылар тохтоло суох ыытыллаллар. Ким даҕаны ханна да барбат. Олох үчүгэй кыайыыны түстэ көттүгүт, хапсаҕай хатыламмат албаһын оҥотто, былырыыҥҥы түһүлгэ 65 киилэҕэ 107 киһитэ чемпиона, быйылгы Мусик Россияттан биирис турнирын чемпиона Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү улууһа. Бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда күөх муннуктаны бу түһүлгэ абсолютнай чемпиона, былырыыҥҥы бастыҥ хапсаҕайдьыта Уйбаа Хэмиэлэп, Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Владимир Петров, Бүлүү, Дьулустаан Иванов, Мэҥэ Хаҥалас, Быйан Быйаман, Христофор Потапов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ киирэллэр 75 килэлээхтэри Станислав Дьячковскай, Мэҥэ-Хаҥалас быыһыыр сулууспа, Максим Власов ис дьыала министиэристибэтэ, Сергей Семенов, Эрэл Семенов бэлэмнэнэллэр. Күндү доҕоттор, күрэхтэһиибит салгыы бара турар. Манаттан микрофоҥҥа мин кэллим, куоласпыттан баҕар билбиккэ буолуо Александр Посельскай. Оттон билигин манна мин аттыбар кэлэн олордо Вадим Алексеевич Шадрин, быһыы улууспа Начальнигын холбуйааччы. Начальнигын холбуйааччыта Вадим оттон үтүө киһэнэн буолла. Быйылгы оттон бэһис күрэхтэһии буолар хапсаҕайга. Таһыма үрдээтэ үрдээн диэн көрөбүт. Тэрээһин үлэтэ хайдаҕый? Быйыл оттон туох саҥа сүрээннэр киирдилэрий? Тэрээһин үлэтэ түбүктээх бэйэ буолла дии. Биһиэхэ бу сүрүн үлэбит быыһыгар бэһис сылбытын хапсаҕайга турнир тэрийэбит. 5 сыл анараа өттүттэн бастакы турнирбытын первенство диэн ыыппыппыт. Бу быыһыыр улууспа үлэһиттэригэр уонна баһаарынай улууспа үлэһиттэригэр диэн ыыппыппыт. Эһиилги сылыгар буллаҕына аһаҕас республикатааҕы хапсаҕай турнира диэн оҥорбуппут. Онно дьэ урут МВД турнира диэн баара дьэ. Бүтэһигин төбөнү тоҕус сылланар буолбута. Оннук форматтаах курдук да? Ол кинилэр систиэмэлэрин үтүгүннэрэммит бу бастакы группаҕа бөлөххө быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ, баһаарынайдар, МЧС үлэһиттэрэ, авиалесохрана үлэһиттэрэ синник сылын ахсын син кэҥээн иһэр уонна бу силовой органнар МВД, Росгвардия үлэһиттэрэ диэн киирэн хапсаҕайдыыллар. Иккис бөлөххө булаанатта бу идэтийбит хапсаҕайдьыттар. Гражданскайдар диибит. Гражданскайдар диэн этэбит, аха, киирэн тусталлар. Онтон үһүс сылбытыгар буллаҕына, дьэ бу федерацияны кытары тыһылын ахсын ыкса үлэлэһэбит, хапсаҕай федерациятын кытары. Таһыммытын төссө да диэн А категориялаах оҥордубут. Ол эбэтэр өттө билэргэ курдук били маастар норматын толорууга бааллаллар дии. Инньэ гынан эмиэ үрдүк таһымнаах буолбута. Онтон Холобур, бастаан первенство, онтон аһаҕас турнир, онтон дьэ А категория. Календарынан балаҥҥа киирэн. Оннук оҥордубут, аха. Онтон былырыын буллаҕына диаспоралартан ыҥыраммыт өссө туһуннарбыппыт дии. Ону сэргэхсийии бар этэ. Аха, холоро бу таджиктар диаспоралара, кыргызтар диаспоралара, армяннар да бааллара, туйуннар бааллара дии холуура киирэн хапсаҕайдаабыттара. Быйыл буллаҕына таһыммытын өссө үрдэтэммит Гран-при диэн оҥордубут. Гран-при, Гран-прига ирдэбилэ диэн бирииһин кээмэйэ мөлүйүөнтэн кырата суох буолуохтаах диэн. Биһиэнэ уопсайа билигин мөлүйүөн 180 тыһыынча буолла. Уонна булаттан маастардар кыттыылара эмиэ биэһинтэн аҕайаҕа суох буолуохтаах диэн 65 маастар биһи күрэхпитигэр хоруйтаран бу билигин киирэн туста сылдьаллар. Биир бочуоттаах маастар барысы Александр Румин. Ол иһин буллаҕына бара түтүнэн эппиэтэһэр буоламмыт бу дьэ Гран-при таһымыгар таһаардыбыт. Уонна ыалдьыттаахпыт өссө манна ким кэлэ сылдьар Балдан Сыжипов ти. Кэлэн күрэхтэһэ сылдьар, эмиэ күрэхтэһиини киэргэтэр. Иннигэн оттон биһи үөрэбит. Хылын ахсын отто бу турнирбытын хайыннаран иһэммит онно бу Гран-прига үһүс Гран-при буоллубут. Гран-при икки баара дии. Гран-при Алроса уонна Хаҥалас Хапсаҕайа. Биһиэнэ билигин дьэ бу Гран-при Министерства по делам гражданской обороны и обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия диэн. Аты Михаил Вадим Алексеевич утары ыйытылаахпын. Тоҕо хапсаҕайы таллыгыт Саха сириттэн элбэх спорт көрүҥэ сайдар. Онтон эһи хапсаҕайы туох диэн сылтан талбыккытый? Аха. Таманна кыдьык көрүҥ элбэх дии. Интэриэһинэй көрүҥнэр да бааллар. Онотон биһи кэккэбитигэр бу быыһыыр сулууспаҕа буоллун, баһаарынайдарга буоллун, МЧС үлэһиттэрэ буоллуннар, элбэх баар спортсменнар бааллар, хапсаҕайдьыттар бааллар, тустууктар бааллар диэн уонна буоллаҕына оттон бастатан туран бу саха омугун төрүт көрүҥэ хапсаҕай биһиги үлэбитигэр үрдээҕин көмөлөһөр диэн уосанан түмүккэ кэллибит. Манна буллаҕына хапсаҕай оттон киһини булугас өйдөөх буолуоххун наада, сымса буолуоххун наада. Бэҕэн эрэ көнөр буолбакка, толкуй эмиэ киирэр Оннук оннук буллаа Манна былчыҥ эрэ буолбакка төбө эмиэ үлэлиэн наада. Оннуттан бу түргэн хамнаныылары оҥорон, сөптөөх хамнаныылары оҥорон диэн. Уонна улаана хапсаҕайга холура биир сыыһан оҥордоххуна эн хоттороххун сөп буоллаа дии. Биир биир хамнаны биир сыыһан оҥордон эн хоттороҕун. Ыксаллаах быһыыга-майгыга буоллаҕына эмиэ холура биир сыыһа хамнаныыттан киһи олоҕо тутулуктаах буолуон сөп дии. Уоннаттан бу уолаттарбыт, биһи үлэһиттэрбит эт-хаан өттүтүнэн бэйэлэрин оттон көрүнэ уонна тоҕуоса формаларын тута сылдьалларын курдук гына диэммит сылын ахсын ыытабыт дии. Быйыл бэһис төгүлүн ыытабыт. Ону сүрдээҕин биһирииллэр. Улуустарга командировкаҕа айан тиийдэхпитинэ бастатан туран хайа быйыл хасаҕайбыт буолар дуо диэн уолаттар ыйыталлар. Онон үлэһиттэрбитин көҕүлээн уоса хаха бу төрүт көрүҥүн сайыннарар сыалтан онно бэйэбит үлэһиттэрбитигэр эмиэ эт-хаан өттүтүнэн хайда турдуннар диэммит бу сылын ахсын ыытабыт. Наһаа үчүгэй. Призовой фоҥҥа киирдэххэ чемпионнар хастыыны ылалларын иккис миэстэлэр, үһүс миэстэлэр уоннаттан хасын аардахан атын былдьаһыы буолуоҕа, ону эмиэ кырдьык сырдатар. Оттон Аар Дархан 75 киилэҕэ дылы, уонна 75-тэн үөһэ диэн ыытабыт. Уоссанан Хапсаҕай Федерациятын быраабылатынан ыытар булахпыт дии. Бэйэбит манна тугу даҕаны эппэппит. Сүүстүү тыһыынча диэн Аар Дархаҥҥа 75 киилэҕэ дылы диэн, уонна 75-тэн үөһэ сүүстүү тыһыынчаны биэрэбит. Икки бөлөҕүнэн тустал тусталларын быһыытынан үһүс миэстэлээх икки буолар. А группаттан, Б группаттан диэн. 15 тыһыынча биэрэбит үһүс миэстэлээхтэргэ. Иккис миэстэлээхтэргэ 120 тыһыынча, уонна бастаабыттарга 30 тыһыынча диэн. Ону таһынан оттон бириистэр бааллар. Анал бириистэр бааллар бытта. Уонна анал бириистэр бааллар, аха. Бастыҥ быраҕыы. Бастыҥ быраҕыы, бастыҥ хапсаҕайдьыт, бастыҥ көбүөр салайааччыта диэн анал бириистэр бааллар. Онон бу айар кинигэ кыһата биһиэхэ эмиэ сылын ахсын спонсор буолар. Кинилэртэн эмиэ кинигэлэр бириискэ бааллар, аардарханнарга чорооннор бааллар. Онно быйыл туох биэриэхтээхпит? Манна көмүс баһаарынай сүгэлэрэ бааллар. Бастаабыттарга көмүс сүгэ биэрэбит, баһаарынай сүгэтин. Дьэ, ити саҥа интэриэһинэй эбит. Асын харахтаан көрбүт киһи баар эйиэхэ. Онно көрдөрүөхпүт, асын. Онон дьоҥҥо өйдөбүл буоллун диэн бу хапсаҕай кыайыылааҕар диэн сүр баһыруктаах көмүс сүгэлэри биэрдилэр, баһаарынайдар сүгэлэри. Чэ, оннук. Призовой фондаттан үчүгэй эбит. Манатон спонсордар көмөлөрүнэн буолуда хайдах дуу? Биһэттэн бу күрэхпитин уосанан бюджеттен үбүлээһинэ хоһуйдабыт. Холура бюджекка ин туохта хаччы көрүллүбэт. Манна бардын дьэ бу биһигини өйүүр оттон үлэлэһэр тэрилтэлэр бааллар. Кинилэр сылын ахсын спонсордааннар көмө оҥороннор бу күрэхпитин ыытабыт. Манна генеральный спонсорбыт Сангарский угольный разрез буолар. Ону таһынан сылын ахсын көмөлөһөр тэрилтэлэр элбэхтэр. Туймаада нефть буоллун, саха айар кинигэ кыһата буоллун, полярные велини элбэхтэр. Ону та кинилэр бу көмөлөһөр буоланнар сылын ахсын хапсаҕайбытын ыыталлар. Это бэйин битер Петр Сивцев нам баһарнай час нам намтан сылдьар утарсааччыта Сима Яковлев. Онон бу уолаттар биристээх миэстэҕэ тиксэннэр дьиэлэрэр үлэлэрэр этиидэхтэринэ кинилэри метан честь бочуот курдук буолар буолла да. Оннук буолла дии. Бу Петр Сивцев бүгүн наар ситиһиилээхтик кыттааччы Игорь Софронеев намнартан манна үчүгэй маастар уолаттар элбэхтэр. Да. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ икки Мэҥэ Хаҥалас күүстээх бөҕөстөрө Константин Власов уонна Василий Кириллин кытаанах хапсыһыыларыгар Власов кыайыыны тистэ. Бүгүн оттон барыллааһын киирсиилэр буолуохтара. Хасын финаллар уонна аардар ханаатын былдьаһыылар буолуохтара. Саҥа холбоммут көрөөччүлэргэ оттон манна иһитиннэри хөп. Балдан Сыжыбап диэн бүрээт бухатыыра Хаҥалас хапсайын Аар Дархана иккис эргииргэ, үһүс эргииргэ Данил Ивановтан очконан 1-2 саанан сабырыйтарда. Онон оттон Балдан Сыжыбап сарсын Аар Дархаҥҥа аны суоттанара буолуо. Балдан оттон хайдах сөбүлэстэ иһи Балдан Сыжипов кыттарын билэҥҥит, баҕалааҕын билэҥҥит төһө сэҥээрдигит уонна хайдах көҥүллэнэр эбит оннук киллэрэр? Оттон турнирбыт аһаҕас буолар, һэ? Билигин ким баҕалаах кыттар диэн. Онтон балдаан кэлэ сылдьарын то биһи осана хапсаҕайы көрөр баппыт. Бэйэбит эмиэ интэриэһиргиибит, бу Хаҥаласка да киирсибитин, Бужураска да киирсибитин билэбит, көрбүппүт. Ол иһин оттон интервью ылатаарыйа диэбиккэ дылы пресс-секретардарбыт иин тахан кэпсэппиттэрэ, оннуттан кини былаанын билбиппит буоллаа дии. Туоластахтара диэбитэ. Туолаһан аа дьэ бу кырдьык кыттабын диэбитэ. Та биһиэхэ үчүгэй, эмиэ маннык ааттаах уоллаах дьоннор кэлэн тусталлара күрэхтэһиини киэргэтэр буоллаа дии. Онно дьон интэриэһин тардар бай буолла. Дьон интэриэһин тардар. А то бу турнир сылтан сыл аайы сайдан иһэр эбит эһиилги эһиилги тугу толкуйдуу дьаргыт эһиил билэрби буолуо да хайдах то Атта манна хапсаҕайга таһым хаама үрдүгэтте гран-при диэн буоллаады. Тугу эрэ оттон толкуйдууру буолуо диэн хайда эрэ бүгэрэллээхпин саҥа сүүрээни. Баҕа ханаалар оттон тахтар холуура Россия таһымыгар тахсыахха сөп диэн холуура бу эбэтэр Сибиир, Дальнай Восток, оттон осанан бу национальнай тугунан тустуунан дьарыгырар омуктар элбэхтэр дии тувиннар да бааллар, буряттар да бааллар дии хакастар. Олор байыастарын аҕаламмыт да? Аа, олору иҥгитары диэн оннук токуйдар эмиэ бааллар. Кэмҥэ бу Петр Сивцев приемун бэйэтэ оҥорон иһэн дьэ бастакынан төбөрү таарыйда. Тохтомөттөрөөх Сима Яковлев баһыйа тутта. Ол кэмҥэ БС көбүөргэ дьэ икки саха бухатыырдара Данил Иванов уонна Эдуард Максимов хапсыһыыларыгар Данил Максимов Данил Иванов кыайда Хаҥалас хотойо уонна Данил дьэ финалга таҕыста. Ахсын финалга таҕыста гражданскайдар өттүлэртэн. Биһини битиэр авиалесоохрана байыһа Юрий Горохов Кыһыл Мунуктан уонна Ис дьыала министерствотын хамаандатыттан Виктор Иванов. Атыманнык бэлиэтээһиннэр бааллар дуу, холобур, биэс күрэхтэһии тухары үксүн гражданскайдар кыайаллар эбит дуу, эбэтэр сотрудниктар дуо? Сотрудниктар дьэ. Оттон маны таһын аҥар аҥарынан курдук тахар. Көрдөххө. Ото хин биир били идэтийэн тустар уолаттар кинилэр үксүн кыайаллар. Ити Петр Семенов да буоллун, Игорь Сафронев да буоллун, олора баһыныттан. Тимур Николаев олора эмиэ МЧС-ка үлэлиир. Ону даҕаны таһынан таһын биир көрдөххө наар идэтийбит уолаттар хапсаҕайдыттар кинилэр кыайаллар. Тимур Николаев диэбиккэ Тимур Николаев көбүөргэ тахсан тустан эрэр. Оттон төрдүс военный баһаарынай чааска Дьокуускай куоракка үһүс туох диэн этэй Караулга үлэлиир эбит. Бииргэ Уйбаан Сэмэнэби кытта караулууллар. Уолаттар 75 киилэҕэ иккиэн бааллар. Уйбаан Сэмэнэп үс кыайыылаах. Тимур Николаев иккитэ кыайбыта, бу үһүс хапсыһыыта бара турар икки утарсааччыта. Тимур Эдуард Николаев Таатта баарынай чааһын байыаһа. Онто бу баарнайга үлэлиир спортсменнарга Рита Багастах оҕоспутта. Манна тон туохтара. Онно кинилэр графиктара үчүгэй. Биир күн үлэлииллэр, сутка үлэлииллэр, уонна үс күн сынньаналлар курдук. Инньэ гынан спортсменнарга үрдээх табыгастаах. Ол иһин холоро бу баһарнай һулуспаҕа элбэх спортсмен уолаттар бааллар. Онтон эһиэхэ эмиэ үчүгэй буолар спортсмен кыахтаах уохтаах Оннук кыанар киһи кэлэрэ бытта дисциплиналаах режимы тутуһар. Оннук эт-хаан өттүнэн сайдыбыт, дисциплинаны тутуһар. Ол иһин оттон маннык уолаттар ыларбытын да үлэҕэ ыларбытын үөрэбит. Кинилэргэ даҕаны сөптөөх условия. Икки өттүттэн маннык утарыта барыы курдук баар эбит. Холура хапсаҕайга Юрий Протопопов биһиэхэ үлэлиир быһыы службаҕа. Эмиэ улахан маастарбыт. Бэҕэһээ Хаҥаласка буолбута дии. Масырдыыга бэтэрээннэргэ ыарахан иһээҥҥэ бастаан турар Юрий Протопопов. 85 килэлээхтэрэ Валентин Ноев Дьокуускай ис дьыала Роберт Сидоров Росгвардия Эдуард Николаев Таатта баһана улууспата уонна былырыыҥҥы түһүлгэ бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбыт Тимур Николаев быйылгы Мүнүүтэ төрдүн бэс хаалла. Тимур Николаев. Кыайан иһэр. Тимур Николаевыта кэлин хоттору диэни. Оу, манна даҕатахта киниэ таҕыста уонна Тимур кыайан иһитистэ. Олох таарылаахтык тутта сылдьар быһа саҥарбакка эттэххэ кэлиҥҥи күрэхтэри барытын кыайа сылдьар Хаҥалас хапсаҕайа буоллун. Ону таһынан Буучугурас күрэҕин, Николай Давыдов күрэҕин, бырааттын аҕабыына турнирдарын ыйааһыныгар Аар Дарханы эмиэ ылбыта. Олох билиҥҥи кэмҥэ бастыҥ бөҕөс. Бу көбүөргэ Диэххэ сөп. 65 килэлээхтэр Валентин Ноев, Дьокуускай естественнэ уонна Россия спортун маастара АХЛ төгүллээх чемпиона Роберт Сидоров Росгвардия. Павел Друзьянов Айаан Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Көрөөччүлэр Үс көбүөргэ тахталлар спорт маастара олороллор. спорт бочуоттаах маастара Александр Урунюннов Астын оттон көрөөччү өссө биири буолуо диэн сабаҕалыыбыт финаллары көрө кэлиэхтэрэ. Үгүс киһи күөх экранын көрө олорор буолуохтаах. Александр Рубин чемпион, Василий Винокуров боруонса призер буолбуттара. Бэлэмнэнэллэр үс 5 килэлээхтэри. Кирилл Павлов, Валентин Бурнашов. 15 килэлээх бөҕөстөр таҕыстылар. Күөх мунуттан дьэ бу Саха аатырбыт бөҕөһө Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх. Өктөөх Роберт Сидоров, утарсааччыта Валентин Ноев. Дьокуускай ис дьыала министерствотын үлэһитэ Роберт Сидоров Росгвардия. Роберт Сидоров оттон республика төрт төгүллээх чемпиона буолар. Урут оттон МВД турнира буолар этэ, эмиэ маннык курдук. Онно Аар Дархан аатын эмиэ алаһдьыбыттааҕа. Роберт атахтаата. Ону томаттан дьэ кини мүччү туппата буолуо. Опыта баайа бэт. А 15 килеҕэ өссө да элбэхтэр. Бу сотрудниктар өттүлэриттэн билигин даҕаны уонтан тахсалар. Олор быыстарыгар түөрт спорт маастара бар. Роберт Сидоров кыайбытын көрдүбүт. Билигин оттон Аян Петров Ньурба баарына чааһын байыаһа тахсан тустуоҕа. Күөх муннуктан өссө Александр Семичиков баар уонна Сергей Рожин ити барыта маастардар. Павел Друзьяновтан саха спортун кэтээн көрөөччү бары бэркэ билэр буолуохтааххыт. Дыгын оонньууларын хаста төгүллээх кыттыылааҕа былырыыҥҥы үллэрэ аһыллааҥҥы Чурапчыга ыытыллар саха многоборьетыгар Тоҕус томтор диэн эмиэ биир улахан күрэх муҥутуур кыайыылааҕа Байбал Туржанов, онтон Аян Петров республика призера буолар Хапсаҕайга спорт маастара эмиэттэн бу бэйэтин ыйааһыныгар 15-кэ биир күүстээхтэр истэригэр мэлдьи баар бириистээх миэстэттэн миэстэҕэ тиксибэтэҕэ ахсааннаах мэлдьи пьедесталга баар бөҕөс буолар. Онон дьон тренинг киси буола турар. 65 килэҕэ көнтөһүттэ булаһалаабыттарыгар 60 эргииргэ уон буолан хааллылар. Маастар Кирилл Павлов Сунтаар, Валентин Бурнашов Алдан хаһыылаллары. Тимур Васильев, Юрий Сыромятников бэлэмнэнэллэр. Ахсын күрэхтэһии 10 чаастан хаалланар. Күрэхтэһиибит Арсын 10 чаастан саҕаланна дииллэр. Онтон да дьэ кыттааччыбыт аҕайатар аҕайан иһэр, хас эргиир аайы. Онтон дьэ эбиэт саҕана финалларга тиийэрбит буолуо. Эбиэттэн киһи аардар ханаатын былдьаһыылар буолуохтара. Лавион Андреев Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэкки үрдэ үс сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын сүүр 66 киһиттэн абсолютнайга боруонса призера, бычыттаан билигин абсолютнай чемпиона. Манчаары спартакиадатын призера, республика призера уонна көҥүл тустууга Россия спордун маастара Игорь Сандулин табыллыһа. Аян Петров мүнүүтэ хүрбэ биэс хаалбытын иннинэ кыайан иһэр. Байбал Туржанов эмиэ төрдүс чаас байыһыбыт Дьокуускай куораттааҕы Оннуттан дьэ Тимур Николаев уонна Уйбаан Сэмэнэп эмиэ баар диэн этэн аһарбыппыт. Дьулустан Ноговицын хаас боотур эмиэ баарынай саас күллэрин билэбин бастакы нүөмэрдээх хабытта. 15 секунда хаалла. Аян Петров. Опа, дьэ Күбү ыттаһыар ыктарбыта буолан баран умса сардан бистэ. Инник албас эмиэ баар. Ону оһоботтон балытын саабынап сөбүлээн туттааччы. 85 килилээхтэр көрө олоробут. Билинде сотору аны Вильям Үчүгэев уонна Сергей Ларионов тахсыахтара. Үөһээ Халыматтан кытары кэлэллэр эбит. Сергей Ларионов оттон кини Үөһээ Бүлүү ГПХ ГПС Yeah. Акырырга кыайыы Александр Винокуров Өймөкөөн Түһүлгээн киирэллэр Эдуард Григорьев, Илья Шишкин. Сергей Ларионов оттон Үөһээ Халыматтан кэлбитэ буолуо дуо? Онтон орто сылдьар ыраахтан хотуттан хоруттан дьэ кэлбиттэр эмиэ Интэриэһинэй анаан-минээн Бастакы баалы арбитр кыһыл муннуктан тустар Вильям Үчүгэйэпкэ биэрдэ. Кыайыылаах баалы Үс көбүөргэ 6-15 килилээхтэр киирсэ сылдьаллар. А көбүөргэ 15 килилээхтэр туста сылдьаллар. Өс көбүөргэ кыайыы ситистэ Тимур Васильев, Үһээ Бүлүү. Түөлгэ киирэллэр. Дьэ уолаттар бу тутуһан маадьаллар. Онно холестите буолбут. Захват былдьаһыта. Бу күннэргэ оттон республика үрдүнэн араас таһымнаах күрэхтэр бөҕө ыытылла тураллар. Бороҕоҥҥо мини-футболга республика чемпионата бастакы лигаҕа буолан ааста. Дьокуускай куорат хамаандата бастаата, Уус Алданнар иккис, Мэҥэ Хаҥаластар үһүс буоллулар. Онтон Покровскайга дьэ күүстээх Дэһэкин аатынан эмиэ республика чемпионата хаһааҥҥытааҕар даҕаны буолбатах. Соһуччу түмүктэрдээх ыытылла турар. Аан дойду чемпионнара дьэ утуу-субуу бэһээ бүгүн иллэрээ күн дьэ хоттортоотулар, саҥа ааттар ааттаннылар. Ол кэмҥэ Виталий Спек Дабытайдаах хамсаныыга өс көбүөргэ Дьэ. Кини бу күүстээх доҕоһо Виталий Эстиэги кыайда. Аҕалалар Айкан Барбиков, Нам Анисхоный Томпо, Дьулус Нестроев, Николай Монастырев бэлэмнэнэллэр. Аха. Бу кимнээҕий? Алексей Ефимов. Кыайда Айхаан Парников, Эҥсиэли тупсаҕайын иккилэрдээх чөмпүйүөнэ Нам улууһа. Аҕаларга Дьулус Несторайа Томпо, Николай Мастерев Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ 85 киһи аһыллаахтар. Көстөкүүн Ефимов Таатта, Александр Васильев Усалданна. Хайа бу, хайдах-хайдах ыһа испиттэрий? Дьэр күндү күөх кырааннан көрөөччүлэр, хапсыһыыларбытыгар төннөбүт. Билиҥҥи туругунан тон эһигиннигитигэр Айсен Васильев уонна Иннокентий Никаноров иккиэн республикатааҕы Росгвардия управлениетын байыастара хапсыһа дьаллар. 85 киилэлээх ОБЖ сотрудниктарын үһүс эргиирэ буола турар 15 киилэлээх ыйааһыннаахтарга ол курдук кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн тардыылаах Айсен Васильев Лифу түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера 62 киилэ тустар эрдэҕинэ оттон соргулаахтык элбэх түһүлгэлэргэ кыайбыт-хоппут бөҕөс буолар Айсен Васильев уонна кинини кытары бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуола выпускнига Горнай Маҕараһыттан тардыылаах Иннокентий Никаноров. Бу Никаноровтар дьиэ кэргэн эмиэ сүрдээх спортивнай дьиэ кэргэттэр. Мин, мин лично билэр Никаноровтарбыттан элбэх киһи бары спордунан дьарыктаналлар. Никаноров Эрчим диэн баар, Никаноров Альберт, Никанорова Карина диэн балтылаахтар, Чэннига биирдиилээн аатаатахха дьиҥинэн элбэхтэр. Кавказ уйатыгар тиийэн тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэрин бэлэмниир Үрдүк үөрэхтэргэ студеннарын олимпиадата. Ол кэмҥэ бэрт түргэн кыайыыны ситистэ Росгвардия байыаһа Айсен Васильев. Хапсыаны кыайда Александр Нестороев Чурапчы. Аҕырыллаллары бу түһүлгэ бұрынғы түһүлгэлэри Эттон 5 километры абсолютнай чемпиона Кэбээйи Букатытын хапсаҕайга оскуолатын килээччитэ Айсен Паскачев Балыгын сүүрбалтакыттан абсолютнай үрдүк кыһынга үстэн бииргэ 65 килэҕэ тоҕус киһитэ буолан сабыллан кыайыыга дьулуһун иһин диэн анал бириис хаһаайына Айсен Паскачев Дьэ оттон салгыы баран иһэбит. Эһигиннигитигэр кыһыл муннуктан Намнааҕы ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын управлениетын иһинэн баар отдел тутаах үлэһитэ Сергей Гоголев уонна кинини утары эмиэ Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыы-майгы министерствотыттан Саха Республикатын спордун маастара, республика төрт төгүллээх призера Александр Семейщиков тахан хапсыһаллар. Бу хапсыһыы кэнниттэн Айсен Ефимов, Рожин Сергей хапсыһыахтара. Ол кэнниттэн тута баран иһэбит, сэттэ чааска дылы хапсыһыылар толору ыытыллыахтара. Бүгүн оттон сорох ыйааһыҥҥа бэһис эргииргэ тиийдибит. Хассын оттон күммүт эмиэ тоҕустан аҕаланыаҕа. Сарсыарда Ютубка, ол кэнниттэн ото эбиэттэн киэһэ Мааман каналга эмиэ оттон күрэхтэһиибитин сырдатыахпыт. Уонна оттон ыйааһыннарынан кыайыылаахтары быһааран баран Аар Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Өссө төгүл призовой призовойдары санатан аһарыахпын баҕарабын. Чөмпүйүөннэргэ отуттуу тыһыынча хоккобайдаах сертификат, үрүҥ көмүс призердарга хүрбэлии тыһыынча хоккобайдаах сертификат уонна боруонса призердарга 15 тыһыынча хоккобайдаах сертификат туттарыллыаҕа. Аар Дархан аатын сүкпүт бөҕөс 100 тыһыынча хоккобай сертификатынан наҕараадаланыаҕа. Ону таһынан анал ааттар бааллар, анал наҕараадалар. Ол курдук күрэхтэһии бастыҥ хапсаҕадьыта Бастыҥ быраҕыы диэн икки номинация, Бастыҥ судьуйа диэн биир номинация уонна Кыайыыга дьулуурун иһин диэн эмиэ биир номинация. Дьэрэ, ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыылаах быһаарылынна. Бу көбүөргэ кыайыыны ситистэ Александр Семещиков. Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ Айсен Ефимов Дьокуускай Алын 5 килэ бөҕөстөргө үһүс эргииргэ нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр үлэһиттэрин ыккардыларыгар үһүс эргиир. Бүтэһик паараннан Айсен Ефимов Кыһыл муннук Дьокуускай ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ уонна Сергей Рожин Саха Республикатын спордун маастара быыһыыр сулууспа тутаах үлэһитэ. Александр Васильевы кытта бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин Сорох ыйааһыннарга оттон сэттис эргиир протоколлара эмиэ тахсан кэлбиттэр. Уопсайа оттон өссө төгүл санатан аһарыахпын баҕарабын 343 кыттааччылаах бэһис төгүлүн ыытыллар Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин аһаҕас Гран-при түһүлгэтэ ыытылла турар. 343 кыттааччы, ол иһигэр 136 нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар тэрилтэлэр сотрудниктара уонна 207 гражданскай сирэйдэр. Ыйааһыннарынан кэпсиир эпоха 57 килэҕэ 39, 65 килэҕэ 71, 75 килэҕэ 13, 85 килэҕэ 47, 95 кэ 23, 95 килэни аһарык түрүйэһаннаах толуу уолаттарга 18, ытыктабыллаах ветераннарга 60 килэҕэ 12, 70 килэҕэ хүрбэ, 80 килэҕэ 11, 90 килэҕэ 10 уонна 90 килэни аһарык түрүйэһаннаах ытыктабыллаах ветераннарга 8 буоланнар киирсэ сылдьаллар. Билигин оттон 4 мүнүүтэлээх хапсыһыы номнуо 2 аҥаар мүнүүтэтэ ааһа оҕуста. Айсен Ефимов 1-0 ахсаанынан Сергей Рожины баһыйа тутан иһэр. Спорт маастара Кирилл Павлов Сунтаар, Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү кытыгыраллар. Валентин Бурнашов, Айхал Мандиков бэлэмнэнэллэр. Оксе, дьэрэ, Айсен Ефимов манна атахтаата. Сергей Рожин ыксаллаах балаһыанньаҕа үс оксе. Үрдээх үчүгэйдик тахсан баран атаҕын олуйан охторон кыайыыны иһитистэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин тутаах үлэһитэ Айсен Ефимов. Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ. Аҕыраллара 95 киилэлээхтэри Семен Аммосов Амма, Кусаин Музафаров Уус Алдан баһаарынай сулууспатын байыастара Александр Алексеев, Владимир Федоров бэлэмнэнэллэр. Дэрэ, эһигинниитигэр оттон 95 киилэлээх уолаттар тахсан хапсыһан эрэллэр. Бу оттон эмиэ сотрудниктар бөлөхтөрө Кыһыл муннуктан Сэмэн Аммосов Амматааҕы баһаарынай сулууспа тутаах үлэһитэ уонна Кусаин Музафаров Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа үлэһитэ 4 мүнүүтэлээх хапсыһыылара саҕаланна. Сэмэн Аммосов, Кусаин Музафаров. Бу кэмҥэ тыс көбүөргэ 65 килийааһыннаах бөҕөстөр номнуо сэттис эргииргэ түмүктэнэн эрэр. Төрдөн сэттэ буолан хаалаабыттарыттан сэттэ буолан хаалан сылдьалларыттан Томмостор иккис хапсыһыылар түмүктэннилэр. Аскалон Федотов Бүлүү уонна Дьулус Неустроев Бүлүү тахсан хапсыһыахтара билигин тобу Дьулус Неустроев бэйэтэ Томпоттон төрүттээх уол буолар. Томпо чиэһин элбэхтэ көмүскээбит бөҕөс. Онута билигин Бүлүүттэн хапсыһа сылдьар. Ол эрэн оттон биһиги иннибитигэр Бүгүн сэттэ чааска диэри тохтолоһуга ыытыллар. Бүгүн оттон ити Александр Васильевич көрдүгэн эппитин курдук күрэхтэһии сэттэ аҥаар чааска дылы тохтолоһуох ыытыллар. Хассын күрэхтэһии уонтан саҕаланар диэтилэр. Ол эрэн оттон саха көрдөрүү иһиннэрэ хампаанньа Мамонт ханаала син биир оттон уларытыыта суох икки чаастан уста кэлэллэр. Иккиттэн киэһээҥҥи ыллы уонна онно ирэ-хоро финальнай хапсыһыылары, полуфинальнай хапсыһыылары уонна Аар Дархан аатын былдьаһыыны толору көрдөрүөхпүт. Дьэ Сэмэн Аммосов манна шөй баада тахтаан ити 95 килияннаах уолтарга олох үчүгэй хамсаныыны оҥорон кыайыыны ситистэ. Амматааҕы баһаарынай сулууспа эппиэттээх үлэһитэ Сэмэн Аммосов. Үрдээх үчүгэй кырыһыабай киириини оҥордо уонна иккис атаҕар көһөрөн охторон кыайыыны ситистэ. Сэмэн Аммосов. Көрөн кэбиһин посадкалаан иһэрин ити үчүгэй баатык көһөрөн охторон туох да мөккүөр кыайыыны ситистэ Сэмэн Аммосов. Дьэ эрэ оттон манна эмиэ биир центральнай хапсыһыаҕаланна. Кыһыл муннуктан Александр Алексеев, Бүлүү баһаарынай сулууспа уонна Владимир Федоров, Саха Республикатын Росгвардия управлениетын эппиэттээх үлэһитэ Владимир Федоров. Алексей Шанин Чурапчы уонна спорт маастара Николай Николаев Бүлүү Чурапчытааҕы физкультура институт Николай Константинов Владимир Федоров оттон билбэт спорду таптааччы, спорду сэҥээрээччи суох буолуохтаах. Боттон дэгиттэр уол күөх Ньурбаттан сылдьар Ньурба Ньургуна бу бөҕөс оттон атах оонньуутугар мас тардыһыытыгар онтон национальнай многоборьеҕа хапсаҕайга спорт маастара Владимир Федоров оттон бу түһүлгэҕэ эмиэ соргулаахтык элбэхтэ киирсибитэ. Өрүү оттон пьедестал үрдүк эбэтэр призер буолара ситиһэ сылдьыбыта. Онтон бары билэҕит, Дыгын оонньуутун эмиэ биир күүстээх кыттааччыта Саха Республикатын биир тумус туттар дэгиттэр спортсмена Владимир Федоров. АЛРОСА компания Ньурбаҕыйбыт аан бастакы 19 сыллаах кубогын абсолютно чемпиона Владимир Федоров ааспыт сайын Өймөкөөн туттарыгар тыллыбыт Олоҥхо 16 республикатааҕы ыһыаҕын Бу Александр Алексеев этэн аарбыттарын курдук атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара. Онтон билигин хапсаҕайынан утумнаахтык дьарыктанан кэнники кэмнэргэ 95 киилээх оттона эмиэ биир лидердэр ахсааннары холбоһо дьорбоҕо Канада Көрдөҕүм аайы оттон эмиэ өрүү бу ыйааһын лидердарын кытары эрийсэн-буруйсан тэбис-тэҥҥэ хапсыһар бөҕөс Александр Алексеев. Оттон биир дойдулааҕа убайа Николай Николаев кэнниттэн оттон бүлүүлэргэ бу замена баар диэххэ наада. Бучугурас түһүлгэтин быһыллааҕы борон призера буоларын ситиспитэ. Баһылай Румянцев түһүлгэтин кыайыылааҕа Александр Алексеев. Боруонса медали кэтэччиэскэ тиксэн Александр Васильев Уус Эрикетте хатыйан билиһиннэриилара Көстөкүүн Булаасап быйыл Бэлэмнэнэллэр Арктикаҕа туох килэлээх ветераннары Петр Хлопков, Владимир Степанов. Дьэ, оттон бөҕөстөр хапсыспыттара номнуо икки аҥаар мүнүүтэ буола оҕуста. Хорох ыйааһыннарга оттон этэн аһарбытым курдук номнуо хэттэлии эргиир буола буолла. Тыманна финалга тахсар иҥин хапсыһыылар номнуо буолан эрэллэр. Ол аатыттан хабаҕалаан көрдөххө хаһысын уонтан хаҕалаатахпытына арыый эрдэ даҕаны бүтэриэх курдук буолан таххара эбиппит. Дьара, онтон иһиттигит, көрдүгүт, бэйэҕит то баҕардар истибиккит буолуо, 75 кэлэ яһаннаахтарга гражданскай бөлөх хапсыһыыларыгар уже номнуо биир финалист быһаарылынна. Республика сэттэ төгүллээх чемпиона Мэҥэ Хаҥаластар тумус туттар уоллара Көстөкүүн Власов финалга таҕыста. Боруонса медали Уус Алдаҥҥа Александр Васильев, Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин боруонса призера кэтэр чиэскэ тигистэ диэн биллэрдилэр. Онтон билиҥҥи туругунан бу Б көбүөргэ 95 киллээх Сотрудниктар бөлөхтөрө хапсыһа дьаллар. Ол курдук Игорь Ефимов, Томпотооҕу государственная противопожарная служба уонна Александр Троев Саха Республикатын быыһыыр сулууспата хапсыһаллар. А көбүөргэ 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһа дьаллар, С көбүөргэ 65 киилэлээх гражданскайдар бөлөхтөрүн эр дьоно хапсыһаллар. Петр Хомокко Каһаммондоктомпо А көбүөр. О кэмгэ бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда Каһаммондоктон Томпо Боотура Игорь Ефимов. Оо, дьэрэ, манна С көбүөргэ Эмиэ биир сенсационнай кыайыы буолла диэххэ наада. Чурапчы чулуута Бөҕө Тараҕай түһүлгэтин призера Николай Монастырев Валентин Бурнашову кылбар кыайыыны ситистэ. Уонна аныгыскы эргииргэ Дьулус Неустроевы кытары хапсыһыаҕа. Агрономнар Хаҥалас хапсаҕайдьыттара маастар Афанасий Тимофеев кыһаммыттык Юрий Кольбин Хаҥалас Төхтүрэ Дархан Акимов ханньанар бэлэмнэнэллэр Амур Килэлэ ветераннары аакыбырга Руслан Николаев Уйбаан Ким Дьэ, оттон биһиги Көбүөрбүтүн манна сона номну Иван Аммосов уонна Андриан Матвеев хапсыһа тахсыбыттар. Амматааҕы уонна Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа байыастара хапсыһа дьаллар. Улахан аҥара ыйааһыннарга оттон номнуо полуфиналистар, финалистар быһаарылыннылар. Билигин оттон бу 85 килэ ыйааһыннаах сотрудниктар бөлөхтөрүгэр бүтэһик паараннан Иван Аммосов уонна Андриан Матвеев хапсыһыыларыгар Иван Аммосов Амматааҕы баһаарынай сулууспа эппиэттээх үлэһитэ кыайыыны ситистэ. Аакырыга хапсыаны кыайда, кыһыл муннуктан успуорт маастара Афанасий Тимофеев хамнас улууһа. Аакырыга кыргызтары Руслан Николаев успуорт маастара Амон Килев, Уйбаан Ким Чурапчы, Василий Ефимов, Амма, пожарнай сулууспа уонна Арсен Тимофеев Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа бөҕөстөрө хапсыһаллар. 95 киилэни аһарык сүрүйээһиннээх сотрудниктар бөлөхтөрүн бөҕөстөрө. Дьарыктана бөҕөстөрбүт аҕыйаатар, аҕыйаан иһэллэр. Александр Захаров, Дьокуускай, Алексей Соловьев Максим Соколов, Максим Борисов Дьарыттана Василий Ефимов уонна Арсен Тимофеев хапсыһыылара халҕанан бара турар. Уолаттар икки мүнүүтэ кэриҥэ номнуо хапсыстылар. Иккиэн баһаарынай улууспа эппиэттээх үлэһиттэрэ биирэ оттон кыһыл муннуктан Амма, күөх муннуктан Уус Алдан. Бу бөҕөстөр оттон бэйэлэрэ алта буолан, аҕыс буолан хаалбыттар. 11 буолан хаҕалаабыттарыттан вот этэн аһарбытым курдук манна А, Б бөлөх диэн суох. Икки хотуруга дылы хапсыһыылар халҕанан бара тураллар. Дьэ ол кэмҥэ оттон манна бөҕөстөрбүт сылайбыттар даҕаны быһыылаах. Сарсыарда тоҕустан онтон бу номнуо алта-сэттэ чааска дылы хапсыһыылар тохтоло суох бардылар. Хассын сарсыардаттан хаҕылаан оттоно полуфинальнай, финальнай хапсыһыылар уоннаттан эбиэттэн киэһэ Аар Дархан аатын былдьаһыы буолара буолуо диэн сабаҕалыыбын. Оттон хайа баҕар түгэҥҥэ иһин биир оттон барыта хассын көстүөҕэ, хассын биллиэҕэ. Уонна бары эмиэ күөх экранынан көрөөччүлэр, тустууну таптааччылар, спорду сэҥээрээччилэр бары тэбис-тэҥҥэ толороммут эмиэ хапсыһыыларбытын көрүөхпүт. Василий Ефимов уонна Арсен Тимофеев хапсыһыыларыттан Василий Ефимов 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, билигин А көбүөргэ көһүөхпүт. 57 кило ыйааһыннаах эр дьоннор, гражданскайдар бөлөхтөрүгэр Кирбэҕэс буолан хаҕылаабыттарыттан уон буолан хаалан олороллор. То билигин бу ытыктабыллаах ветераннар түөрт буолан хаалбыттарыттан Марк Барашков, Нам уонна Михаил Дедюкин Таатта хапсыһа сылдьаллар билиҥҥи туругунан бу хапсыһыы кэнниттэн онтон уонна ити Каракыя Агнога. 65 килийааһыннаах сотрудниктар хапсыһыыларын көрөҕүт. Максим Заморщиков уонна Максим Колесов. Икки Максимнар хапсыһа дьаллар. Ыарахан ыйааһыннаах оҕучу бөҕөстөрө 65, 95 уонна 95 тэбиэһэ ыйааһыннаахтар хас да тустуохтаахтар. Силовой структура ыарахан ыйааһыннаахтара. Ытыктабыллаах ветераннар төрдүс эргиирдэрэ эмиэ хассын буолуоҕа. Максим Заморщиков, Максим Колесов. Юрий Федоров, Семен Карабах бэлэмнэнэллэр. Марк уонна Михаил Дедюкин спорт маастардара Дьэ, Марк Барашков Нам уонна Михаил Дедюкин Таатта хапсыһыылар оттон номнуо түмүктэнэрэ чугаһаата. Бу ытыктабыллаах 80 киилэлээх ветераннар, гражданскайдар бөлөхтөрө хапсыһа дьаллар. Биир-биир ахсаанынан оттон Марк Барашков билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Билин Михаил Дедюкин кимэн киирэн тугу эрэ толкуйдуон наада. Оо, бириэмэ түмүктэннэ. Марк Барашков Эҥсиэли хочотун ытыктабыллаах аҕа уһун киэллээх бэтэрээнэ кыайыыны ситистэ. Дьэ, оттон уонна билигин сэргэхсийии диэххэ наада, кыра ыйааһыннаах уолаттар этэн аһарбытым курдук 28 буолан хаҕалаабыттара бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр. Онно 10 буолан хаалан сылдьаллар. Ол эрэн 57 киилэҕэ 39 киһи туһунна уопсайа. Гаврил Федоров, Мегаполис, Дьокуускайдааҕы колледж, Эльдар Егоров, Дьокуускай, Максим Новиков, Пантелеймон Николаев. Дьэ, манна түргэн-тарҕан туттуулаах уолаттар хапсыһыыларын көрүөхпүт билигин. Өссө төгүл этэбин, 57 киилэлээх гражданскайдар бөлөхтөрүн хапсаҕайдьыттара Гаврил Федоров Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж уонна Эльдар Иванов, Дьокуускай куорат. Ыстапаан Томонов былырыыҥҥы түһүлгэ үөрэххэ ыйааһыҥҥа 16 киһиттэн өрүү көмүс призера Дьоттон хассын хаамай тыҥааһыннар хатта хассын буолуохтара күндү көрөөччүлэр. Оннуттан эмиэ информация туох эрэ уларыйыы халбаҥнааһын баар буоллаҕына тутатына барытын социальнай ситим нөҥүө тарҕатыахпыт, биллэриэхпит. Онон кэтээрин ол эрэн оттон хассын күрэхтэһии 10 чаастан хааланыаҕа. Маннаттан илэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Киирии көҥүл. Төһө баарар туманна кэлэҥҥит илэ хараххытынан хапсыһыылары үс көбүөрүнэн тутан олорон көрүөххүтүн сөп буолар. Гаврил Федоров. Бүтэһик төгүлүн Гаврил Федоров биһан сэттэ киилэҕэ таах көбүөргэ хоһооннордор бараллар. Дьарыктаманна киһитэ кэлбэтэҕинэн Эльдар Иванов баһы кыайыыны ситистэ. Гаврил Федоровыттан күрэхтэһииттэн туораата быһыылаах. Дьэ, салгыы Максим Новиков Мэҥэ Хаҥалас, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү. Дьэ, манна Онтон тыырыллан-тыырыллан хаамай оттон тулуурдаахтар онно дьулуурдаахтар хаалалар диэххэ наада. Максим Новиков, Пантелеймон Николаев хапсыһаллар. Бу кэнниттэн Михаил Осипов, Дьулустаан Иванов. Христофор Потапов, Валерий Андросов, Егор Находкин, Олимпий Васильев таххан хапсыһыахтара. Оттон биэс паара таххан хапсыһар бу биэһин сэттэ килийаһыннаахтарга. Тунуонна күрэхтэһиибит түмүктэнэрэ да кэллэ. Бу көбүөргөттөн пока хапсыһыыны барытын толору көрүөххэйиҥ. Бу күөх муннуктан тустар уолу көрөн кэбиһиҥ. Былырыыҥҥы 65 килэҕэ дылы түһүлгэ 107 киһиттэн чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыт Пантелеймон Николаев уочараттаах кыайыытын ситиһэн алтыс эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо. Дьэрэ ыҥырыллаллар Михаил Осипов Ньурба, Дьулустаан Иванов Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Христофор Потапов Таатта, Валерий Андросов Уус Алдан. Дьэрэ, оттон манна түргэн үлүгэрдик баһарсаллар уолаттар. Уһуннук киэҥник тутуһа эрисиһэ турбаттар. Төбөлөрө даҕаны һылайбыттара буолуо баҕардар. Ыс көбүөргэ 65-тэр, бу көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаахтар хапсыһаллар. Хапсыһыҥҥайда былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Ыстаппа Томолов Абыйа Иеса Аҕараана байыһа. Тимур Васильев Ньурба Дьэрэ А көбүөргэ Михаил Осипов Ньурба, Дьулустаан Иванов Мэҥэ Хаҥалас этэн аһарбытын курдук кыһыл муннуктан тустара Михаил Осипов, Петр Осипов диэн Саха Республикатын спордун маастарын төрөппүт уола. Петр Осипов бэйэтэ оттон үөһэ бүлтэн тардыылаах диэн баарын этэн аһарбытым. Ол иһин оттон бу уолугар эмиэ этигэр-хааныгар Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдьыттарын хамсаныылара этигэр-хааныгар баар буолуохтаах син биир. Тимур Васильев Ньурба Баада улууспата тыа кыайыыны этиһэр Аркадий Тимур Васильев тыа кыайыы Аҕырыллаллар Дьулус Нестероев Томпо Кирилл Павлов Сунтар 65 килияһын Бэлэмнэнэллэр 75 килэлээхтэр Андрей Сапронов, Леон Слепцов. Кирилл Наумов, Сунтар, Вячеслав Баишев, Амма. Күрэхтэһии тэтимэ олох анырык түргэнник ааһа турар буолан олох киһи ханнык ыйаа ханнык ыйааһын ханна туста сылдьарын кытта буккутар буолбут оттон манна буккуллуу син биир баар буолар тоҕо диэтэргин 11 ыйааһын ол 11 ыйааһыҥҥар өссө иккилии группалааххын ол иһин оттон хүрбэкки хүрбэкки араас кумааҕыны маны барытын тыыра олорон көрөр эмиэ кыра уустуктардаах буолар ол иһин оттон ити кыратык чуумпуруу ин түгэнэ буолан ылар ону бакалаһалта күндүгүрээччилэр өйдүүргүтүгэр дьэр оттон билигин Михаил Осиповы кытары Дьулустаан Иванов хапсыһыылара хытырхайдар хытырхайан иһэр Уолаттар бириэмэлэрэ баар эрэр оттон номнуо быһаарса сатыы дьаллар. Андрей Сапронов, Леон Слепцов. Манна таҥкыра эчэйии буолла быһалаах Дьулустаан Ивановка. Дьэ, уолаттар балтараа мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ Дьулустаан Иванов билиҥҥи туругунан биир нуулга кыайан иһэр уонна оттон иһин биир кимэн киирэ турар. Манна то дьиҥинэн Михаил Осипов үлэлээн баалын ыла сатыахтаах этэ. Өссө төгүл 57 килийааһыннаахтарга гражданскайдар бөлөхтөрүгэр бэһис эргиир. Михаил Осипов, Дьулустаан Иванов сүрбэ аҕыс буолан аҕалаабыттарыттан уон буолан хаалбыттарыгар үһүс үһүс паараннан хапсыһа сылдьар бөҕөстөр. Дьэрэ, Тёрдон хөкүндэ хаалла. Михаил Осипов билигин үлэлиэн наада. Ок манна атахтатан кэбистэ. Дьэрэ, бу хатыла, маны хатылыахха наада буолла быһыылаах, маны хайаан даҕаны көрүөххэ наада. Оттон улахан заявка буолла диэм этэ. Күрэхтэһии бастыҥ быраҕыыта диэн анал аакка Эдэркээн Дьулустаан Иванов Мэҥэ Хаҥалас уола оттон бэрт кылбар быраҕыыны оҥордо. Маны хатылааһын көрдөхпүтүнэ табыллар. Олох кылбар кыайыы буолбут Дьулустаан Иванов үсэ төгүл көрөбүт. Инниттэн передний прогиб оҥорон ыраастык түһэрэн кыайыыны иһитистэ. Дьэрэ салгыы Христофор Потапов Таатта, Валерий Андросов Уус Алдан хапсыһа дьаллар. Бу уолаттартан көҥүл тустууга элбэҕи билбит-көрбүт ааспыт бөҕөстөр буолаллар. Кыһыл муннуктан тустар Христофор Потапов бу түһүлгэҕиттэн түөрт кыайыылаах, ыйааһын биир лидера. Көҥүл тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕайга оттон дьиҥинэн урукку быраабыланан эбитэ буоллар эмиэ спорт маастарын нуорматын толорон баран илдьиэтэ. Таманна Христофор Потапов бэйэтэ Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх, билигин оттон Тааттаҕа үлэлиир-хамныыр буолан Таатта улууһун чиэһин көмүскээбитэ иһин балай да буолла. Оннуттан утарсааччыта Валерий Андросов Үөһээ Дьааҥы шортигын кэтэ сылдьар. Валерий Андросов Россия уолаттарын кыайыылааҕа, аан дойду түһүлгэтин боруонса призера. Эмиэ оттон улахан ааттаах-суоллаах бөҕөс Христофор Потапов Азия оҕолоро бэһис спортивнай оонньуу хапсаҕайга чөмпүйүөнэ, көҥүл тустууга боруонса призера, Али Алиев уолаттарга түһүлгэтин кыайыылааҕа, Медвежонок түһүлгэтин кыайыылааҕа. Оо, манна дьэ бэрт түргэн уонна ыраас кыайыыны иһитистэ. Российскай Федерация спордун маастара Владимир Андросов түһүлгэтин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Хаҥалас хапсаҕайын уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох суотун хааччыйар министиэристибэ түһүлгэтин боруонса призердара Христофор Потапов. Биэс кыайыыланан ыйааһын лидердэригэр холбоһо түстэ. Оннуттан хассын салгыы алтыс эргииртэн хаҕалаан тустуохтара. Андриан. Дьэрэ, бүтэһик паараннан хапсыһа таҕыстылар. Егор Находкин, Кыһыл Муннук, Үөһээ Дьааҥы аграрно-технологическай университет уонна Олимпий Васильев, Үөһээ Бүлүү. Дьэ, оттон бу эмиэ икки ыйааһын лидердара хапсыһа таҕыстылар. Егор Находкины бары бэккэ билэҕит. Верхоянские авиалинии диэн оттон эмиэ туспа ааттаабыттара бу уолу тоҕо диэтэргин кылбар кыайыылара ынырык элбэх, барыта үрдүттэн бырахсыылара эҥин үрдээх элбэх. Бэйэтэ оттон эмиэ Уус Алдаҥҥа Мындаабаҕа үөрэммитэ, көҥүл тустууну утумнаахтык эрчиллибитэ. Татарстан Саха сирин кытары матчевай көрсүһүүгэ курдаһан тустууга Саха сирин хамаандатыгар киирэн эмиэ хапсайа сылдьыбыта. Бырааттыы Наҕабыһыннар түһүлгэлэрин икки төгүллээх призера республика Бырааттыы Наҕабыһыннар түһүлгэлэрин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Юрий Васильев түһүлгэтин чөмпүйүөнэ республика боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера Егор Находкин. Эмиэ оттон спорт маастарын нуорматын толорон баран сылдьар бөҕөс. Уонна кинини утары Олимпий Васильев. Кэбээйи уонна Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Мирнэйгэ ыытыллыбыт Гран-при Алроса түһүлгэтин кыайыылааҕа, Быыбар бакалыыра түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Баһылар Румянцев түһүлгэтин чөмпүйүөнэ уонна да оттон араас атын үрдүк таһымнаах турнирдар кыайыылааҕа, хотуулааҕа Олимпий Васильев күөх муннук хапсыһаллар. Бу кэмҥэ хапсыаны кыайда Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Николай Олесов Росгвардия. Аҕалалар Иван Стручков, Таатта, Николай Алексеенко Уолаттар оттон эмиэ эрдэ хаста да киирсэ сылдьыбыт буолуохтаахтар, бэйэ-бэйэлэрин бэккэ диэн билсэллэр. Ол иһин оттон кэтэсиһэ, манасыһа дьаллар ким сыыһа, сыыһа туттан хаптан ошибка оҥорбут киһини оттон ол киһи ол ошибкатыгар түбэһиннэрэн тугу эрэ оҥорорго бэлэм сылдьаллар. Ростислав Степанов бэлэмнэниҥ. Василий Сивцев, Петр Барашков аакыберкабелемнэрин. Василий Сивцев ис дьыаланы естественно, Петр Барашков Мегаполос баһаарынай сулууспата Хассын күрэхтэһии уонтан хаҕаланыа диэн буолла. Оннотон көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Мааман ханаалыгар Хассын эмиэ уон чаастан быһа эпиири быһа эпииргэ холбонооруҥ. Оннотон эмиэ финальнай хасыһыылары уонна аардар ханаатын былдьаһыылары көрдөрүөхпүт. Онно сүрүнэ наҕараадалааһыны эмиэ көрдөрүөхпүт. Туох быйыл наҕараадаҕа туох баарый, туох киирбитий оннуттан быйыл уопсайынан бэлэмнэнии үлэтэ күүстээхтик ыытылынна. Икки балтараа ый баарын оттон номнуо бэлэмнэнэн саҕалаан Бу маннык улахан оттон таһымнаах күрэхтэһии ыыта сылдьабыт. 343 кыттааччылар Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин түһүлгэтэ. Маҥнайгы күнэ тон түмүктэнэрэ. Чугаһаатар чугаһаан иһэр, тас эргиир ахсын уолаттар аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Оттон кыахтаахтан кыахтаах, тулуурдаахтан тулуурдаах эрэ хаалар. Билигин оттон төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис эргиирдэр сорох ыйааһыннарга эмиэ буоллулар, быһаарылыннылар. Ата манна кыра уларыйыы баар буолла. Күндү көрөөччүлэр, хассын быһа эпиир Мааман каналга 11 чаастан хаалыныаҕа. Оксе! Ол кэмҥэ манна бэт кылбар кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Гран-при Алроса түһүлгэтин кыайыылааҕа, Быыбар Быкылыырап түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Олимпий Васильев уонна оттон ыйааһын лидердарыгар холбосто. Мин көрдөхпүнэ хассын алтыс эргииргэ манна өссө даҕаны иһин элбэхтэр. Бу бэһис эргииргэ уон эбит буоллахтарына, хатылааһыны көрөн кэбиһиэххэйин күндү доҕоттор. Оксе, шөй баайтык абый бааска приемунан олуйа тардан. Кыайда уу сахалыы прием буолар бу дьэ. Обоюдный захвакка киирэн баран өттүгү кытары майгынныыр абый, абыйдааһын диэн прием оҥорон кыайын ситистэ. Дьэрэ, ытыктабыллаах, 80 кииллээх бэтэрээннэр туста таҕыстылар. Эһигин иитиэр Аакабүөргэ. Хапсыыны кыайда кыһыл мундуктан Абия Леса Охрана байыаһа Леон Слепцов. Агрономнары Россия Хабиспотун маастар Владимир Афанасьев Чурапчы, Баамай улууспата Яков Семенов Урал Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Эспек, Уйбаан Семенов. 65 киилэҕэ эр дьоннорго финалга тахсыһан хапсыһыы А көмөккө ыытыллыаҕа. Николай Монастырев, Кирилл Павлов икки хапсыһыы кэнниттэн А көмөккө бэлэмнэниҥ. Николай Монастырев, Кирилл Павлов икки хапсыһыы кэнниттэн А көмөккө бэлэмнэниҥ. Финалга тахсыһан хапсыһыыга. Аан кабинетка 80 килэлээх тоҥкуолаттарын Василий Сивцев ис дьыаланы истиэстибэтэ Петр Парашков Беҕаммас Баана Усманов Байыһан Ака Бөргеттона. Василий Сивцев, Ис дьыала министерствета, Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа байыаһа хапсыһаллар, Андрей Халгаев быргиргэ сынньана олорор. Оттон манна кыра буккур тэккир бөтө буола турар. Күндү көрөөччүлэр, букабаалыска өйдүүргүтүгэр манна кыратык протоколга киһи мунан ылар. Этэн аһарбытым курдук 11 ыйааһын, ол 11 ыйааһынтан ыйааһын аайы иккилии бөлөх. Онно маннаттан киһи олорон кыратык мух-мах баран ылар түгэннэр эмиэ бааллар. Олорон билигин билиҥҥи түгэнинэн кэпсэтиэххэйиҥ. А көбүөргэтэ билигин бу Петр Барашковы кытары Василий Сивцев хапсыһыыларыгар кыайыыны иһитистэ. Күөх муннуктан тустубут Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай сулууспа этэрээдин тутаах үлэһитэ Петр Барашков. Петр Барашков оттон мин санаабар финалга таҕыста быһылаах. Былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйүөнэ, ол иннинэ оттон иккитэ икки төгүл призердуу сылдьыбыта. Дьэ, оттон манна биир центральнай Василий Афанасьев Ньурба бааннай сулууспата иккиэн спорт маастардара кыайбыт бөлөҕөр бастыыр финалга тахсар, хотторбут бөлөҕө иккис миэстэни ылан боруонса медали кэтиэҕэ. Маннаттан 65 киилэлэр Николай Монастырев финалга тахсар диэн өйдөөбүтүм даҕаны, билигин такара уларыйыы эмиэ баар буолла быһылаах. Ол кэмҥэттэн бу көбүөргэ 57 киилэлээх силовиктар бөлөхтөрө хапсыһа дьаллар, оттон манна эмиэ аҕыйах хапсыһыы хаалла. Ыс көбүөргэ 75 килийааһыннаах ОБЖ бөлөх хапсаҕайдьыттара хапсыһаллар. Ростислав Степанов авиалесоохрана, Николай Стручков авиалесоохрана хапсыһаллар. Кыһыл Э, онньаттын бырастыы гыныҥ, бу Б көбүөргэ Ростислав Степанов бу иннинэ хапсыһыыны кыайан тахсыбыт эбит. Билигин Александров Степан, Росгвардия Кыһыл муннук уонна Валерий Антонов, авиалесоохрана Күөх муннук хапсыһаллар. Валерий Рожин ыксаллаах быһыы-майгы министерствота бэргиргэ ханньанар. Тобу бөҕөстөр эмиэ 11 буолан хаалаабыттарыттан 5 буолан хаалан олороллор. Ол курдук Степан Александров. О, ол кэмҥэ А көбүөргэ Василий Афанасьев, норуокка биллэринэн дядя Вася, ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга финалга таҕыста. Уонна Дмитрий Рахлеев Тааттаттан противопожарный служба начальнига боруонса медали кытар чиэскэ тигистэ. Манна баһаалыста көрдөһүөм этэ, А көбүөргэ көһөрөбүт дуо? Тоҕо диэтэргин то манна 65 кило ыйааһыннаах гражданскайдар бөлөхтөрүн финалга тахсар иһин хапсыһыыта хаҕаланан эрэр. Бу бөҕөстөрүттэн номнуо кэннилэригэр 19 эргиири хаалларан бараннар тахсан көрсөн эрэллэр. Онус эргииргэ кыһыл муннуктан Николай Монастырев Чурапчы, күөх муннуктан Кирилл Павлов Сунтаар хапсыһа таҕыстылар. Дьэ да, оттон манна миэхэ эрэ буолбатаҕа буолуо, тустуун таптааччылар бары көрөн билэр уолаттаргыт дьиҥинэн 65-кэ Мин диэбит уолаттар элбэх этэ, ол эрэн оттон манна барыларын кэннигэр хаалларан кыһыл муннуктан Николай Монастырев финалга тахсар иһин хапсыһыыга киирсэ сылдьар. Онно кинини утары Саха Республикатын успуордун маастара Кирилл Павлов. Кирилл Павлов эмиэ оттон бэрт кылбар хамсаныылардаах бөҕөс буолар. Бэйэтэ то эмиэ күннээн көҥүл тустуунан тустар этэ. Уонна оттон билигин хапсаҕайга кэлэн эмиэ 65-кэ биир тарбахха баттанар лидер Кирилл Павлов Сунтаар бөҕөһө. Уонна тобу Николай Монастырев. Николай Монастырев оттон мин табаарыһым, доҕорум атаһым. Онутан манна финалга тахсар иһин хапсыһыыга тиийбитин көрөн бараммын дэлби соһуйдум. Оннуттан үөрэ санаатым. Ол аата уол эбиллибит, оннуттан салгыы 65-тэргэ билигин даҕаны лидердарга киирсиэн сөптөөҕүн дакаастаата. Дэрэ биир кыайбыт 71 киһиттэн уопсайа 71 бөҕөс туһунна 65 киилэҕэ балар буоллаҕына төрдөн сэттэ буолан хаалаабыттарыттан бу төрдөн бэһин кэннигэр хаалларан финалга тахсар иһин хапсыһыыга кисиллэр. Кыайбыт финаллыыр, хотторбут боруонса медалынан наҕараадаланар. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Росгвардия байыаһа Саха Республикатын спордун маастара Ыстаппаана Александров. Валерий Рожин Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ мунньаҕа. Дьэ манна тыҥааһын үрдээн хаалла. Миэхэ эрэ эбитэ дуу, дьоҥҥо барытыгар эбитэ дуу. Хайдах эрэ оттон финалга тахсар хапсыһыы диэн оттон финалга тахсар хапсыһыы иһин биир тыҥааһыннаах буолар. Билигин оттон 71 65 килэҕэ 71 буолан хаҕалаабыттарыттан биирэ финаллыыр, биирэ боруонса мэдээлинэн наҕараадаланар. Дьэ оттон болҕойон, өрөйөн-чөрөйөн көрүөххэйиҥ. Өссө төгүл хатылаан ханатыахпын баҕарабын. Баҕардар ким эрэ истибэккэ хаалбыта буолуо. Табааҕыт эмиэ доҕотторгутугар, атастаргытыгар, аймах-билэ дьонноргутугар тириэрдээриҥ. Бука баһаалыста күндү көрөөччүлэрбит. Хассын күрэхтэһии 10 чаастан саҕаланар. Быһа эпиир Мааман каналга 11 чаастан саҕаланыаҕа. Онон сарсыардаттан тураҥҥыт бэлэмнэнэҥҥит финальнай хапсыһыылары көрөргө бэлэмнэнэн көрөөрүҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Дьэ, оттон манна бириэмэ олох биллибэккэ ааһан эрэр, балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 1-0 ахсаанынан Николай Монастырев хапсыһыыны кыайан иһэр. Алексей Михайлов Гаврил Ушницкай бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ хапсыһыыны кыайда Мэҥэ Хаҥаластаны быыһыыр сулууспа байыаһа Станислав Дьячковскай. Максим Власов исчеловый следствиеда Ок, жара. О, манна. Дьэ да, олох манна икки тэбис-тэҥ баайылаах уолаттар кыһычаллар эбит. Хайалара да иннин биэриэн баҕарбат. То Николай Монастырев кэккэ ситиһиилэрдээх бөҕөс буолар, оттон бэйэтэ даҕаны иһин биир университекка үөрэнэр сылларыгар университекка лидер үрдүк аатын сүгээччи 65 62 килэ ыйааһыннаахтарга бэйэтэ 1998 сыллаах төрүөх буолар. Чурапчытааҕы спортшкола-интернат выпускнига Оксе! Оу! Манна эмиэ тоно бука баһаалыста хатылааһыны хайаан даҕаны холбуохпут. Оттон көҥүл тустуу терминынан кэпсиир эбит буоллахха, түөрт бааллаах бросок Кирилл Павлов оҥордо. Этэн аһарбытым курдук, Кирилл Павлов спорт маастара финалга таҕыста, уола эҕэрдэлээн биэрэххэйиҥ. Оннуттан хассын финальнай чааска чемпион үрдүк аатын былдьаһыаҕа. Николай Монастырев оттон Улахан ситиһиитэ буолла диэххэ наада. Бу түһүлгэҕэ боруонса мэдээлинэн наҕараадаланан. Оо! Олох оттон кэннигэр киллэттэрэн туран прием ыраастык оҥордо олох. Бу маннык прием олох оҥорорго ыарахаттардаах буолар. Ону оттон ону ол диэбэккэ ыраас кыайыыны ситистэ Кирилл Павлов. Дьэ да оттон бииртэн биир кылбар кыайыылар олох бара тураллар. Дьэ эрэ, эһигин оттон билигин ытыктабыллаах ветераннар тахсан хапсыһа дьыллар Аркадий Потапов уонна Егор Рожин. Ака бөргөттөн билиҥҥи туругунан пока тохтобул биллэриллэн турар. Дьэ, Егор Рожин уочараттаах кыайыытын ситистэ. Оттон ол эрэн бу түһүлгэҕэ оттон биирдэ хотторбутун өйдөөн көрбүтүм. Билигин хапсыһа тахсыахтара Алексей Михайлов, Дьокуускай, Баһаарынай служба уонна Гаврил Ушницкай эмиэ Государственная противопожарная служба административно-управленческай персоналын бөҕөһө тахсан хапсыһыаҕа. Ыскэбиэргэ 75 кииллээх эр дьоннор хапсыһаллар. ОБЖ сотрудниктара Максим Власов, Ис дьыала министиэристибэтэ уонна Петр Сивцев Намнааҕы противопожарнай сулууспа эппиэттээх үлэһитэ. Дьэ, биһиги иннибитигэр билигин ытыктабыллаах ветераннар хапсыһа дьаллар 90 киллээх ОБЖ сотрудниктара Алексей Михайлов уонна Гаврил Лушницкай иккиэн судаарыстыбаннай противопожарнай сулууспа эппиэттээх үлэһиттэрэ. Дьэрэ, 1-0 Гаврил Лушницкай Сыһыны. Биир-биир буола түстэ. Дьэрэ, Алексей Михайлов билигин чорбойон таҕыста. Гаврил Ушницкай билигин дьэ оҥоро охсуон наада. Дьэрэ, биир мүнүүтэ хаалла. Гаврил Ушницкай өттө билигин тугу эрэ гынан хамнатан албыннаан оҥоруон наада. Осенан хапсаҕай диэн албас харата буоллаҕа киһини равновесиетыттан таһааран дуу эбэтэр хайдары гынан сымсатык туттан-хаптан охторортон этэн аһарбытым курдук хапсаҕай философията олус дириҥ. Онуттан өйдүөххэ наада. Икки атахха кыра. Оксе! Дьэрэ! Бэккэ. Маны эмиэ хатылааһыны холбуохпут этэ, көрүөхпүт. Кылбар кыайын ситистэ Гаврил Ушницкай. Ото биир биир бииргэ хотторон испитэ оннуттан ити рискуйдаан кэбиһэн тон этэргэ дылы рискуйдаабатаҕа буоллар итиннэ хаалыахха да сөп этэ. Ол эрэн оттон кини рискуйдаан кылбар кыайыны ситистэ. Оо, олох ытыктабыллаах ветераннар диэтэххэ олох үчүгэй өттүк көрдөрдө. Гаврил Ушницкай. Дьэр оттон билиҥҥи туругунан күндү көрөөччүлэр ыс көбүөргэ Көһө оҕустубут, тоҕо этэргин билигин А уонна Б көбүөргэ тохтобул биллэриллэн турар. Уонна бары хапсыһыылар түмүктэннилэр быһыылаах диэн. Дьэ, бу эмиэ бүтэһик пааралар. Юрий Горохов номнуо холбонооппутун кытары Тааттаттан Государственная противопожарная служба тутаах үлэһитин кыайда Авелиса охрана байыаһа. Уонна дьаттан билигин бүтэһик паараннан хапсыһа тахсыахтара 75 килийааннаахтарга Сима Яковлев, Горнай, Баһаарынай сулууспа уонна Тимур Николаев ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын эппиэттээх үлэһитэ. Дьэ, оттон бу уолаттар эмиэ бэйэ-бэйэлэрин олус үчүгэйдик билсэллэр. Сима Яковлев эмиэ оттон бэйэтэ оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар Бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолаҕа үөрэммитэ. Онон көҥүл көҥүл тустууну утумнаахтык дьарыктаммыта. Билигин оттон төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар, Горнай улууһугар үлэлиир-хамныыр. Онуттан кинини утары Тимур Николаев. Быйылгы оттон хапсаҕайга хаамай оттон аата хуола дорҕоонноохтук ааттана сылдьар хапсаҕа дьиэттэтэхпинэ сыыспаппын, хайдах да сыыспаппын, тоҕо диэтэргин аан маҥнайгы бүтүн Россиятааҕы хаҥал хапсаҕын түһүлгэтин 75 килэҕэ диэри аар дархана Оннуттан хаамай хүрүнэ Бурят Европа үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, кумахха тустууга Россия чөмпүйүөнэ Сангади Ульзитуевы охторон Саха сирин чиэһин соргулаахтык көмүскээбит Тимур Николаев. Тимур Николаев ааспыт нэдиэлэ Буучугурас түһүлгэтин Аар Дархан үрдүк аатын сүкпүтэ. Ол иннин оттон былырыын кыһын сезон оттон хабыллыытын саҕана бырааттыы аҕа быһыннар түһүлгэлэригэр чөмпүйүөннүүр. Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтигэр чөмпүйүөннүүр, оннуттан наҕа быһыннар түһүлгэлэрин Аар Дархан аатын сүкпүтэ. Онон Тимур Николаев оттон аһаҕастык эттик 75 киилэҕэ олох оттон кыратык кыра түһэриилэри түһэрэр буолуохтаах, оттон мин билэрбинэн ол эрэн оттон 75 киилэҕэ этэ-сиинэ улахан, ол иһин оттон хамнатарга кинини кыра уустуктардаах. Оксе көрөн биһиҥ олох. Чувствуйдаан кэбиспит диэхэ Тимур Николаев. Оттон бэйэтэ дьиҥинэн көҥүл тустуук Российскай Федерация спордун маастара. Онутан билигин хапсаҕайга бэрт таһаарыылаахтык хапсыһа сылдьар Тимур Николаев кыайыыны ситистэ. Министиэстибэ хассын 10 чааска көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор. Тамана Тимур Николаев үчүгэй баайтыгыча олуйбутун тардан ылан баран хоннох анныттан саайан кыайыыны ситистэ. Дьэттана күндү көрөөччүлэр, билигин оттон эһиги көрөн олороҕут үс көбүөр пустой хапсыһыылар оттон барылаан хапсыһыылар түмүктэннилэр. Салгыы Оттон күрэхтэһиибит оттон икки күннээх 304 үс кыттааччы тоҕуоруһа мустан бүгүн кытаанах хапсыһыылары көрдөрдүлэр. Сорох ыйааһыннарга оттон уоннуу эргииргэ тиийдилэр. Манна тана бу бүгүҥҥү күн кылбар быраҕыыларын эһигиннигитигэр көрдөрөбүт. Ити ити хамсаныыны мин олус баарын сөбүлээбитим. Афанасий Слепцов хамсаныытын олох уу сахалыы, хапсаҕайдыы албас, албас оҥорон кыайыыны ситиспитэ. То бүгүн бу уопсайынан кылбар быраҕыылар олус элбэхтэр этэ. Ханатан аһарабын, оттон биһиги түһүлгэбитигэр сыллата Түһүлгэ бастыҥ быраҕыыта диэн икки номинациялар бааллар. Онно эмиэ туспа ыйааһыҥҥа миэстэлэспиттэрин таһынан кылбар быраҕыы иһин диэн икки номинация баар. Ытыктабыллаах ветераннар ахсааннарыгар уонна эр дьоннорго. Онно эмиэ тона манна эмиэ көрөллөрө буолуо. Ким хайа үчүгэй быраҕыылары оҥортообутун ити курдук олох бэтэрээннэрдиин, эр дьоннуун бары сүрдээх кыраһыабай хамнаныылары бүгүн оҥортоотулар. Дьэр оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, спорду таптааччылар, хапсаҕай хайҕааччылар, тустууну таптааччылар Бүгүҥҥү оттон күммүт түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Ол эрэн оттон хассын, этэн аһарбытым курдук, быһа эпиир иһин биир баар буолуоҕа сарсыардаттан маны оттон өссө эбии чуолкайдаан бараммыт биллэриэхпит. Билиҥҥи туругунан оттон 11-тэн диэн турар. Онтон өссө баҕардар халбаҥнааһын буолан хаалыан сөп. Хассын оттон финальнай хапсыһыылары бары эмиэ ытыс үрдүгэр тутаммыт көрөн олоруохпут. Уонна оттон хаамай сүрүнэ Аар Дархан аатын былдьаһыы. Онон күндү көрөөччүлэр, сарсын оттон бу Маман каналлары буолбакка YouTube канал нөҥүө эмиэ быһа эпиири көрүөххүт. Онон хассыҥҥа дылы диэн этиэхпин баҕарабын. Биһигини кытта бүгүн бииргэ буолбуккутугар ис сүрэхтэн барыгытыгар махтал. Көрсүөххэ диэри. Бу кимий? Айтой! Ура! Ойуурустун хамсаллар мэник-мэник дьэннэр Ырэ-тойу кыһаллар кыра-кыра дьаннар Айан тутан эрдэллэр сэргэх-сэргэх дьэннэр Көрүн-нары тардаллар эһэ-эһэ дьэннэр Эһэ-эһэ дьэннэр. Тунал! Туналы! Чан! Бу мин, Киэсэбин! Киэсэ, туох буоллун? О, дорообо Тунал, сору көрдүм, олох сатаан утуйбаппын, уум кэлбэт. Уун кэлбэт дуо? Олус эрдэ Киэсэ, утуйа түһэн баран күнүс кэлээр, онно быһаарыахпыт тоҕо сатаан утуйбаккын. Хайдах утуйуохпунуй? Уум олох кэлбэт буоллаҕына. Оннук, сөпкө эттин. Сөп, толкуйдаан көрүөххэйин. Тоҕо эн утуйар уун көтөн хаалбытын, бэҕэһээҥҥи күнүн хайдах ааспытын кэпсээ. Бэҕэһээҥҥи күн хайдах ааспытай? Оо, Аһаа, тугу да гыммакка олорон тахсыбытын дуо? Аһаа, олорон эрэ тахсыбытым. Таах мээнэ буолбатах, таах мээнэ, ол эрэ мээнэ буотах. Чэ, оннук курдук. Чэ сөп, уун көтөн хааларыттан биир ньыма баар. Арааһа бу мастар оннуларыгар хаалларбыппын. Көрдөһөҕүн дуо? Ээ, начаас буоллаҕа. Хайа, ханнаный ол ньыман? Уу көтөрүттэн. Дьэдьик тиэбит, манна суох дии. Тохтоо эрэ, хойуу от быыһыгар түспүтэ дуу? Сөп, миэхэ от охсор наада. Мотора суох от охсор дии. Чэ буоллун, былыргылыы да охсуом. Хайдах умнубуппунуй? Мас олордор кэммэр ол утутар ньымам буорга түһэн хаалбыта буолуо. Көмөлөһүөҥ? Тоҕо эрэ тунал ханна да суох диэки утуйбат буолуттан көмөлөһөр ньымаан. Үчүгэйдик да сүтэрбиккин. Олуһун сылайдым. Наада кэллэ. Утуйа түһүөм уонна сарсыардаттан эмиэ уол ньымаҕын көрдүөхпүт. Көрдүүр наадата суох. Күнүс үлэлээтэххэ, түүнүн олус кытаанахтык утуйаҕын. Сөпсөбүөн. Син биир көрдүөхпүт, турдахпына. Айырыстан хамсаллар мэник-мэник дьэннэр Ырэ тойу кыһаллар кыра-кыра дьаннар Айан тутан эрдэллэр сэргэх-сэргэх дьэннэр Көрүн-нары тардаллар эһэ-эһэ. Ыксаабакка эрэ тулуурдаахтык кичэллэн оҥоруох тустаах. Өссө биирдэ! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Ой, билигин! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Үс, түөрт, биэс, Өссө биирдэ! Түөрт. Доҕоттоор, бу оонньуурбут оннугар ытынан оҥоробут да? Ээ, чэппит эрэ! Тугуй ол? Биир мэйиҥ суоҕа дуо? Уол, тунал тиийэн эрэр! Тунал, хайдаххыный? Ой, тохтоон! Кыра хаалла, пахай! Фу, сэниэм бүттэ. Тохтоон, тугу эрэ толкуйдаатым. Маны тутун, мин таҕыстым. Тунал, көмөлөс эрэ, кыайан тиийимээри гынным. Чэрэ, кыра хаалла. Салчаат, көмөлөс эрэ. Кыра хаалла, кып-кыра. Өссө кыратык. Кирилиэһи үчүгэйдик тутун эрэ. Хамсыыр. Доҕоттоор, Кирилиэһи тутааччы кимий? Бары манна баарбыт быһыылаах. Дии. Бай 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 бай. Бай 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 бай. Бай бай бай. Аа, мин биллим быһыылаах тугу гынарбытын. Атыны ыҥырабыт. Суох, тыал үрэ түһүөн наада. Бары тэҥҥэ үрүөҕүҥ. Фу! Дьэ! Кытаа бэртэ! Бар этэ! Доҕоттоор, этэбин? Этимэ, суох, маһынан барахпат эбиппит. Оонньуурбутун алдьатан кэбиһиэхпит, тугу эрэ биллим. Эһиэхэ анаан саҥа оҥорбут тэрилбин көрдөрдөҕүм буолуохтун. Кутукку пуй! Кутук, доҕор, эмиэхэ наадаҕын манан туттар олус судургу. Маны баттыыбыт, таппатыбыт, өссө кыҥыыбыт, ыттыбыт. Бүттэ. Көрбүккэ курдук күҥҥэ баччатар ытыахтаахпыт. Доо, кутукку пуй, алдьанна. Доҕоттоор, өссө биэрэтин оонньуур оҥорбоппут дуо? Кырдьык, инньэ гыныаххайыҥ. Маладьыас, Алчан! Бэккэ толкуйдаатын! Тоҕо үчүгэйэй! Аны мин тутуохпун сөп? Чэ, тут, ол эрэн сэрэн, тыалга көтүтэн, ай, бай, көттүм! Эмиэ түстэ! Эмиэ тугуй, саҥаны оҥоробут дуо? Бүтүн эрэ, ылыахпыт суоҕа дии саныыгыт да? Уолаттар! Айырыстан хамсаллар мэник-мэник дьэннэр Ырэ тойу кыһаллар кыра-кыра дьаннар Айан тутан эрдэллэр сэргэх-сэргэх дьэннэр Көрүн-нары тардаллар эһэ-эһэ дьэннэр Эһэ-эһэ дьэннэр Хоту дойдуга айан. Бу үчүгэйин! Дьэ диэмэ! Куйааһын! Фух! Наһаа астык дии! Астык-астык! Фух! Итиитин! итии дии. Тунал, хайаатын? Куйаас буолумуна, сайын оройо дии. Оттон биһиэхэ хоту кыһын диэн баар. Сөрүүнэ, тулаҥ барыта хаар, муус оҥоһуу. Тунал, оччоҕо хата бара сылдьыыһыккын дуу? Кырдьык даҕаны, хоту айаҥҥа турунуоххайыҥ. Хоту дуо? Наараах дии, хайдах эрэ бэлэмэ суох курдукпун. Долгуйума, бэлэмниэхпит. Билэҕин дуо, Тунал? Хотуга билигин өссө тымныы, өссө тыйыс айылҕалаах, өссө тыаллаах, өссө кутталлаах буолбут. Эн хайаан да аһылыктаах, сылаас таҥастаах, хаатыҥкалаах, хайаардаах айанныыгын. Дьэ, хоту диэн хоту буоллаҕа дии, доҕоччуок. Киэсэ, хоту барбаппыт ордук ээ. Долгуйума, Тунал, миигин хайаатар да бэлэмнэн ыытыаҕым. Дьэрэх, доҕоттор, мин билигин эһиэхэ хотой анныахпыт иннинэ бэлэмнэнэр, дьарыктанар сири көрдөрүөм. Айабын! Мин барыахпын отой баҕарбаппын. Хайа, бэлэмҥит? Саҕалаатыбыт! Отоку буолла! Тоҥмуппут! Оттон бу тугуй? Билбэтим, хоту туох баҕар баар буолуон сөп. Хоту диэн Хоту хайата! Киэсэ, мин хайдах эрэ хоту отой айанныахпын баҕарбаппын. Истэҕин? Куттаныма, доҕоччук. Билигин баҕас эн хоту айанныырга толору бэлэм буоллуҥ. Оччоҕо барабын дуо? Баран, этэҥҥэ айаннаар. Оччоҕо көрсүөххэ диэри. Быраай, Тунал, суруйар. Тунал, барыма, хаалыый. Хаалыахпын сөп дуо? Хаалан бөҕө буо. Ол хоту бар, биһиэхэ манна да баар буоллаҕа дии. Ол тоҥмут муус, хаар, хайа, пингвин да барыта биһиэхэ баар курдук. Баар буоллаҕа. Тоҕо бара сатаатыҥ? Мин барыахпын баҕарбатаҕым ээ. Ура! Тунал барбат буолла! Ол аата биһиги хоту курдук дойдулаах эбиппит. Бэл, пингвиннаах эбиппит. Киэсэ, хоту дойдуга пингвиннэр суохтар ээ.